Ua seugata ti'a o le taeao, aua o lea sa momoe nei i ulupaga ma ua tulili le tai oo ina ua tu le aau i le vasa. Ua maalo le iuofe e pei o le upu i le aiga tautai. Ua matie foi le laumea ina ua lupepe le taumanuula, faigata le paia o lenei aso ma le tala e lelei, pei ona fofogaina i so o se fata tapuai. Ua lagona ai foi le malosi faaleagaga ma le faafouina o le soifua faale-faatuatua. O le ala foi lea o le sii o lou vaa e ala, ae fou foi le vaa o Toilolo, aua e leai se tautai e atoa atu i lona sa. A faifaiva sulusulu foi se tasi, a le asa le faiva, e tuia le lima, aua o upu a Samoa o le fue lavelave. Ae alo mai ia paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, o le tatou polokalame o la outou tapuaiga e iu manuia ai lenei aso. Le Aso Sa lona lua o Mati, 12, 2023. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani. Tuusao atu i Beretitenti Lisini Ausetalia. Vaalua ma le K4 94.3 88.0 le ataatanoa a le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai si o tatou tofia Samoa e te maimoa mai tala o mea o tutupu, o le a tupu tautupu mai Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono Lupeselaai Dr. Sailele Malielegaoi. Le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni o le Digicel, auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero a le polokalame, le afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata Nu.3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualuga loa i le tala fou moni mai faamaoni mai le ataatanoa a le Tesa. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi. A o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makusi, Hazelman, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Taitai i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Le faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Susuga Reverend Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau Afioga ia, aemaise foi o tausi Matagaluega o le Ekalesia Metotisi, ia, ma le paia o le Ekalesia Metotisi. Le susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi. Reverend Faaumoomo Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Faatalofa i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua i le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Sagele Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekani ma le faletua ia Susana. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliagaavi i Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso Gata ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, faafeiloai i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo. Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma. Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto. Tina malolo manumalo ia Bevi Tautua maua i se aso Faumui, Logo Taeao Mulipola, Fale o Manu Savainaea, aemaise foi Kasalautele, faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. Faatalofa foi i le aosinasina o si o tatou atunuu, malo lava le soifua manuia, malo le tapuai ia te outou matua matutua, o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, agalelei le Atua maua pea le malosi faafouina, faasolosolo atu i lea aso ma lea aso. Lea foi musika lenei ala ata o se faafiafia loto mo outou uma, maua ai le fiafia ma ese ai nisi tiga o le tino. Si o tatou atunuu pele o Samoa, o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma Tama, le mamalu o le Faafaleupoluga ia Soogapule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui o Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Tatou polokalame o Oe ma le Tulafono i le Afioga i le Sao, Leota Suatele Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Tufele. Faatalofa i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i polokalame nei. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faatatau Faletauloa Manu Vutalele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Fetalaiga ia Alofipopa Olepa Tuu ma le faletua ia Viena. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta. Maasili i Fiti Fulisia i Nuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Moli. Talofa Moli. Lemalu, le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa. Telesia Sekolatika, malo le tapuai ia te oe le tina matua Telesia, Ailini Tipa Ropeti, Miti Edwards, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, Julia Moli, Paula Banks, pea foi Sina Burton, Selina Nahia, aemaise foi ia Maria Akiau, Elisabeta Maslin, faatalofa atu. Fetalaiga ia Gafapula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le ma le faletua ia Moananu, Lilofo Tuamanu ma le faletua ia Baby Freten, Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa Talofa Pepa, pea foi Papalii Tele Moagu Tiapunaolo Tago ma le aiga, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii, Felise Senio Tautolo, faletua ma le nofo a alo, pea foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, malo lava le soifua manuia. Fetalaiga ia Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Faletagoai Farani Swan, Feao ma le, fale, ma le tausi ia Feao. Puipuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Tama matua ia Seiuli Lagolago, Finau Moni, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le, ma le tausi ia Marina. Le afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Tuaupepe Iosefa Sietema ma le faletua ia Koleti, Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Mati Malagaoma, Solomona Solomona, Talofa Sione Haitang ma le faletua ia Eloisa Samoa, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Tooa Mataio, Onosai Taafaanatu, a Onosai Tufaanatu, pea foi i le Tina Ulavale lava lea ia Eti Maualalo. Talofa Eti, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Sitivi Iupati, faapea foi Mose ma Maria Ulai, Afioga ia Lolomataua ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafasefulu, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Pepe Siitia Epa Tuala Maria Blakelaw, Saipele Kome Saipele ma le faletua ia Anofale, Olomanu Usini ma le faletua, Paepae Lelei a le Malietoa Tolu Esera ma le faletua ia Trish Muaulu Lelei Leota, Tuifaasisina Laulu nai le Vaotele Uepi, Tama Matua ia Pitone, Talofa Pitone, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Tatiitimoki Siota, pea foi Faiva Aiga Leana, aemaise le afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hiro, Namolauulu Esera ma le tausi, Faatili Tamausu Patolo ma le tausi a Matalena, Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Lofi Posi a Moape lua ma le tausi ia Rosita, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma le faletua ia Faaumu, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa ma le aiga, Ulugia Vaeluaga Seupule, pea foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga le Falefitu Lio Volitufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Ia malo foi le soifua lau afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Ia ma le tatou faatalofa faapitoa i le tatou sui tauva e le i faia sana faatosina tasi pe afa, ia le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi aemaise le aigaalii. Malo lava le soifua manuia i lenei itula o le afiafi. Talitonu foi ia sa outou maua se aso sa fiafia i lenei aso e ala foi i le upu folafolaina i totonu o tatou o falesa taitasi ma tatou Ekalesia, paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua o lo o maimoa mai, le o taua outou suafa, ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou. Tai foi fiafia e fai nei polokalame ma outou ata faasolo, tai tou tapuaiga. Luga o le matou api o foliga ma le au tusitusi i lenei aso, ia malo le tusitusi. Pe na tou o i ni lotu, talofa e ia te outou. Ia, faafetai o lea foi ua tatou toe feiloai i le amataga o le vaiaso, ia po o le Aso Sa paia o le Atua o lenei aso. Faamalo le tusitusi mai, faamalo foi le tapuai ia te outou uma. Ia, ia Sianava, Tevita, Kioa Sianava, Blue Heart-e-tele e lagolagoina le tatou HRPP faapea foi Metusula Glory White, viia le Atua. Venisa Arieta, faafetai faapea foi Buffalo Poe, talofa mai Buffalo, faapea foi Sioni Seloti Ese, Tala Smith, faafetai tele. Soifuaina Tuilagi, faafetai. Sam Sela Mulitalo, ia viia le Atua. Isaia Aiono, ia faatalofa, leva foi e le i toe feiloai, ia po o afea foi a toe malaga mai ai nei, malo faatasi mai. Nonu Pusaloa, faafetai tele lava. Venisa Arieta, Tamapua Faaita, ia Ana Afoa Pesamino, faafetai tele lava. Faagasolo Tavita, faafetai tele. Ropati Piilua, viia le Atua. Lalimila, Laimila, ia faafetai. Ese le ie Ataua, faafetai. Tai foi lagolagoina o le tatou HRPP, ia faatoa ou toe vaai atu lea ia Fuga Jesus. Ia malo lava Fuga Jesus, faapea foi Safe and Coleti and Coleti Changi. Ia faafetai tele lava. Joe Lui, Solosului, Afalino, faafetai tele lava. And my best, Josia Leau, faafetai. Laimaila, Laimila, viia le Atua. Afalino, faafetai tele. Faaumu, Elive, faafetai ia te oe le faletua, faapea foi Ata, Talamatavao, Patiole Star, ui, faafetai o lo o mafuta mai Ata, ia ai sa pisi lava Ata. Paulo Ioane, faafetai, faapea foi Mafa Anau, faafetai tele le tinā matua, ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, ia faafetai tele lava. Muimoana, Taamili, Masi o Asomua, faafetai tele lava. Buffalo Poe, viia le Atua, ia faapea foi Siaki Uelese, matou au mafuta mai lea i luga o le matou api o foliga. Ia, o tau faafetai tele lava le mafuta mai ma tusitusi faaaloalo mai, tau amataina o le tatou pokalame i lenei foi aso. Ia, o le agaga faaaloalo, o lea foi ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina, pea foi Retta Scanlan Nansen, faafetai tele. Ia, i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga foi o le Aiga Sa Tunumafono, lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutio nei. Malo le soifua manuia Toleafoa. Talofa Timu Auvaa Tito. E, malo foi soifua ma le lagi manuia i lenei itula o le afiafi, ia, o lenei foi aso, le aso foi e fai tapuaiga i le toatele o atunuu, a o nisi foi, ia, o taeao. O le agaga maualuga lava i nuu mo foi le tatou mafutaga i lenei finale mafutaga faatalitali ai foi ia nisi foi o tatou malo faaaloalogia e i ai le afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia faatasi foi ma le tatou Hero ia Lealailepule. O le taimi nei o le faagasologa, o le aso foi nei e manaia foi lava upu lauga foi a le afioga ia Patele i lenei aso i nuu. Ioe. E i ai foi le faasiligamalosi, o i e ese le taua. Moi lava o tusi foi na tatou te faitau ai ma faitau ai le toatele o tatou, e i ai lava faaliuga ma le musumusuga o le Agaga Paia o lo o aumai ia i tatou. Ia i tatou. Pei la o le aso nei, ia pei o le autu o le aso, o le vai, o le uiga foi lea, ia ua tele vai tatou te inu ai, ae fai mai, inu ia se vai fou. Le vai fou la lea lea e i ai tatou uma lava, ae maua loa le Agaga Paia pe musumusu ia te oe, la ua pai ia te oe le vai fou. E ui lava ina e inu i aso uma, o le a lava ituaiga mea e te inu ai, ia ae i ai lava le taimi e pai atu ai le Agaga o le Atua ia te oe. E pei la o le finauga lea lea na fai e lenei tina ma Iesu i luga o le vaieli, e le feaveaia ia mea a Samaria ma Isaraelu, lea na fai ai loa Iesu, o le vai e te, lona uiga, e te pai mai loa le Agaga Paia ia te oe, o le vai lena. Ia pei e manaia ia foi le faauigaga foi le Afioga ia Patele Makusi, faigofie i le gagana faapalagi ma le gagana faa-Samoa ainuu, lea foi ua ou sau ai o faapea, ia lea foi ua pai mai le Agaga Paia ia tatou uma lava. Ioe, i lenei aso. Ioe, tatou uma lava i lenei aso. O se faamanatu ma se feau e faapena ona auala mai faamanuiaga a le Atua ia i tatou uma lava. Ia, pei o le agaga lena e faatalofa atu ai le Matasega i nuu manu maua lou avanoa. Ia Siani Seloti Ese faatasi mai Revelation 14, faatalofa atu le Tapau Fasiga Toleafoa, tausala ia Ainuu, malo le soifua, malo foi le lagi manuia Revelation, faatalofa foi ia Doctor Tuilaepa, faapea foi le HRPP Paula Banks, faatalofa atu foi lau Afioga Toleafoa le Tapau Fasina, aemaise foi le tausala ia Ainuu, manuia lava le tatou polokalame i lenei aso. Julia Moli, faatalofa atu i le tatou polokalame masani, Toleafoa ma Ainuu, faapena foi Paula Banks fai mai e faatalofa atu foi le Afioga ia Tatanoa Tesa. Ia, Emily George, manuia le Aso Sa paia o le Alii, manuia le polokalame matagofie i lua Afioga Toleafoa ma le tausala o le Maota o Viiga o le Atua. Faafetai tele lava Emily, tou vaai atu lava lea i le matou sui lea, faafetai tele lava lagolago mai sis i le tatou polokalame. Ia faapea foi le taupou o le tatou polokalame ia Miti Edwards, faatalofa fine lenei aso, ia manuia le Aso Sapati, Toleafoa ma Ainuu. I le Afioga i le Faletua ia Palasi Mauala, faatalofa atu i lau Afioga i le ata tanoa le Tesa. Faafetai tele lava faapena foi paga uma le tatou polokalame, ia aemaise lava lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia faapea foi lau Afioga Toleafoa. Ia o le matou vasega lena Ainuu, faatasi mai foi i le matou au tusitusi e talitali ai le afio mai o le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o ni foi o taua la ina po o fesili, a o lea ou te vaai atu i le pito, o le a ea le gavai lanu samasama ea na e pei e faasoesa atu i lou tilotilo atu i le isi pito, po o se a, po o se orange juice po o le a le, le a lena vai Ainuu, lau Afioga Tama, po o se vai lena o lo o tapai mai ia tatou i lenei aso pei o le lauga patele pe leai. Ioe, e te silafia foi Toleafoa. Ia o lea sa fesiligia foi e le Afioga ia Patele ia alo foi ma fanau a si a tatou Ekalesia. Ia po o le a le vai e sili na lelei, po o le vai, le vai paipa, ia po o le po o le Coca-Cola. Faaigoa faalau uma loa le tele o faguinu. Ia, lea la na tali tamaiti manaia le vai, le vai. Ia, fesili loa lea o Patele po o le a le mea, ia, o le tele o tali tamaiti, maua ai soifua maloloina, tulaga faapena. Ia, e faapena la le vai lea, aua leaga lea ua e, ua e fai mai nei le vai. Ia, o le vai o le soifua. O le vai o le soifua maloloina. Toleafoa. E tai tutusa la ma le vaiauli. Na ou manatuaina lava le isi le isi aoga Tusi Paia foi na ou alu ou faalogologo ai Toleafoa. E leai se se a foi, e leai se tagata foi se e leai se Malo faaaloalogia faapea o ia lea e o le Malo faaaloalogia mo le Tusi Paia. I, autu i ai le. Autu i ai le aoga. Ae pei o se fetufatufaga foi e se fetufagaiga a a tagata lava e fiafia i le mea tau o le Bible study a i le aoga Tusi Paia, ia suesueina o le Tusi Paia. Na ou alu loa lea faalogologo ai. Ia, o le mea la ua tupu Toleafoa, aua o lea ou te fai atu, e leai se tagata foi lea, se Malo faaaloalogia o ia pe o ia o le faiaoga. Tusa le se polofesa. E tusa na o. La la no fai atu le se polofesa. Ina ua sau le isi matou tafao mai si tama matua na a. Matou atu foi faamatala atu le lauga a le matou faifeau a. Alu alu fai mai tala toeaina. O ai la le polofesa lena a. Lona uiga, e i ai le tagata i luga atu. Ia faaauau le saunoaga Ainuu. Lea, ua talanoa nei la ia Nikotemo. Ua aumai loa Nikotemo e fai ai le matou aoga Tusi Paia lenei. Tu ae loa lea o lea toeaina faamatala lona iloa ia Nikotemo. Tu ae foi, ia, o le faamatala la toeaina, ia ua ta faalogo faafia foi i ai auauna totofi a le Atua i le faamatalaina o Nikotemo lenei. Faapena le isi toeaina, faapena le isi loomatua, alu ai lava o tamaitai, faalogologo, fai si toatele o le aoga. Tu ae loa le isi sui na toeaina foi, fai mai loa lea o lana faamatalaga, e finau lava i le mea lea e faapea mai ai ia Nikotemo, E faafefea ona ou toe ofi i le manava o lou tinā e fanau mai ai, a? Ia, o le a la e finau i le mea lena, a? Ia, o le a la e fai mai isi? E faigofie, na ona papatiso lava o oe i le vai, a, papatiso lava oe i le vai. Ia, o le papatiso la lea i le vai, fai mai, aua o le talitonuga o isi Ekalesia, e ave foi lele faatofu, a, taele atoa le tino atoa, papatiso lena, o le finauga lena a le isi Ekalesia e lavea ai foi ma si a matou Ekalesia. O lenei la ua feteenai, a, ae fai mai le tala a le tamaloa lea Toleafoa, lea lava e tetee lava i tala ia e te faalogo soo i ai, lea failauga ma lea aposetolo ma lea aposetolo. Fai mai le tala a le toeaina Toleafoa, e manaia foi ia o manatu o toeaiina. Fai mai le tala a le toeaina, o a sauni ia le tinā e fanau sana tama, a, tulou faafofoga mai le mamalu o le atunuu, e muamua pa le vai. A, fatu. E le o le vai la lea na talanoa ai tatou nei. Toleafoa, ua iloa foi la ua ta maataata. E muamua pa le vai. Ia, ona fanau mai ai loa laia lea o le pepe. A, faapea loa lea lea sii i luga le lima o le isi toeaina. E faafefea la pei o le fesili a Nikotemo. Na toe alu Nikotemo e toe faapa mai le vai. Toleafoa, e oo mai lava i le aso lenei, ou te le iloa po o le, e alu pea i ai lou mafaufau a. Ou te le iloa po o le a le uiga o le tala a le, a le, a le, a le, ua fai atu foi leaga e leai se polofesa, e leai se faiaoga foi lea, ua tatala lava le finagalo o le tagata ia e tusa ma Afioga Paia a le Atua i le faitau i ai. A, talosia ae le o faapena. Faapena lenei aso. Atonu foi tatou talitonu ia outou maua uma se meaai faaleagaga, i se taumafataga faaleagaga o lenei aso, e ala i le folafolaina o le tala e lelei i totonu o so o se fatafaitaulaga. Ia viia le Atua, leai se tatou malu taeao i lenei taeao, ua tau masuasua le fagaina foi o le olaga faaleagaga ia i lenei aso Toleafoa. Ae ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua. I, e le i tali lava lau fesili. Aua o lea ua e talanoa i le paga o le vai lea na pa mai ai toe fanau mai ai a Nikodemo. A o le vai lea, aua o le taua ia te au, o le upu vai nei. A o lea ou te vaai atu i le vai nei, pei se vai ola. Lona uiga, o le ala lena ou te fai atu i le vai lena, e faaletele ni tagata manuoso pa foi i lenei aso. Ua ona fai atu e avatu ai le vai lena e aoga ai ia latou. Ia, vaai Toleafoa, ou te le manao e tau le vai. Ina ne i te i ua alu se isi faataitai le vai ae avea ma mea e faaletonu ai. Ona faapea loa lea i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ioe, lona uiga la se isi upu, e ke, e ke, e ke, e ke ai u e kufa le vai a, ia, lelei, tatou o se tatou pese. Ia, le faafetai foi ia Faasolopili lea ua mafuta mai, faapea foi ia Rayana Avita Tolovaa, faafetai. Larry Perry, Ariel, ia faafetai. Ana Afoa Pesamino, ia pea foi ia le mafuta mai foi i le mamalu o le atunuu ia Lele Tulua, faafetai tele Lele. Nina Oscar, faafetai tele. Angela Masoe, ia aemaise foi Felila Faasavalu lea ua mafuta mai i luga o le tatou ala atu. Ia o Buffalo, mai Buffalo o ia lea la lotu i le Ekalesia Aso Fitu i le vaiaso fou Buffalo. O le a lava le Ekalesia, pau lava le mea e taua, o la e tapuai le Atua. Ae a tapuai se isi mea ese, leai Buffalo ua ou leai atu. Ia ae Mike, ia aemaise viiga o le Atua tatou te felosipi faatasi ai ma le mamalu o le atunuu. Ia, faatai atu foi lea o le tatou laina i Samoa, ia pe maua le tatou malo faaaloalogia. Thank you. 4 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese EFKS mai Fugalei pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia e leai lava se isi o tatou e le fia faafetai. Faafetai ma faafetai po o le a le tele o lou faafetai ma lau faafetai, e le mafai ai ona lanu le alofa pe faatusatusalia le agalelei o le Atua mo oe ma au, aemaise nai o tatou aiga taitasi. E ui lava foi i le tele o taimi tatou te le tonu ai i le silafaga a le Atua i o tatou tagata, ia ae faafetai lenei aufaipese e tusa ma le viiga o le Atua, ia e faafetaia pea ma faamanu le alofa o le Atua ona o Lona agalelei faifaipea mo tatou o Lana fanau. A o faatali ai pea le tatou feiloaiga ma le Afioga i le Taitai Sili, valaau mai foi e le tatou tusitala po o le Afioga foi i le Alii Pule i le ataata noa o le sa, ia e avea foi lenei avanoa e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou, maua pea le malosi e finau ma faatuatua i le Atua. Na ou manatua lava le isi foi tala i le tasi foi o tama e toaga tele tama lea e alu i le lotu. Ia, ae paga lea, e faalefiafia le faletua o le tama e alu i le lotu. Ia, e fai lava ma avega mamafa i le tama, ia, ae tuu lava le faatuatua o le tama i le Atua, tele lava mea e faigofie. O mea e faigata i le tagata, a o mea na e sili ona faigofie i le Atua. Alu loa lea o le tama i le isi aso. Ia, o le galuega la a le tama, e alu loa ia le tina, e alu loa le tama i le lotu, alu loa le tama tina tapena le toonai, fai le kuka. Ia e oo la i le isi aso, alu atu loa lea o le tama faalogologo i le lauga, faapea mai loa lea o le faifeau, sii ou faafitauli i luma o le Atua. Aua e te vaivai e sii ou faafitauli i luma o le Atua, e tali mai le Atua. O le mea la na tupu, sau loa lea o le tamaloa i le fale, ia, sau loa ua tapena atu foi le toonai. Nana sau lava o le tama, sii loa i luga ma lona toalua, ua ke'i si loomatua ua masani vae ua sii ia i luga o le toeaina. Fai mai loa ma le tala a le tina, Ae, tuu au i lalo, o le a le mea ua tupu? Fai mai le tala a le tama, fai mai le lauga a le matou faifeau, a i ai ni ou faafitauli, sii i luma o le Atua. O le mea la lea ua ou siia ai oe i luma o le Atua, leaga o lou faafitauli o ta le, o lou le fiafia ta te o i le lotu. Ia leaga lea ua mafuta mai le ataata. O le mea lea ua maua, a fai atu e tatalo i le Atua ae nofo ma sii i luga. Talu ai lea ua mafuta mai le ataata noa le tesa lau Afioga Tapaau Faasisina. Ioe. Faatalofa atu i lau Afioga i le ataata noa le tesa. Ia, e faapena foi ona ou toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, le tauamataina foi o le polokalame, ia i lenei foi le afiafi o le Aso Sa. A faatalofa atu lau Afioga Toleafoa, ae le gata i lea lau Susuga ia Mauu, ia ma le Susuga ia Mike. Ia, viia le alofa o le Atua, lea ua tatou toe fetapai, ia, i lenei vaega o lenei afiafi o le Aso Sa. Ia, e talitonu, ia, sa faapena foi ona manuia ia faiga tapuaiga, ia, a lua susuga foi, ae le gata i lea o le tatou atunuu, i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o mafai ona maua mai ai ia tatou faasalalauga. Ia, e lenei foi aso, ia, e i ai lava sa fai lava ma mauluulu, fai foi ma timu. Ia, o lo o susu pea foi ia le eleele, ia, ona o timuga sa i ai, e le gata o le aso ananafi, aua o le mea lea o lo o i ai, e timu le taeao, ia ona tau tau feoloolo lea foi lele i le taimi o le aso, ae oo foi i le afiafi, ua faapena foi ona toe toulu malosi le timo. Sa faapena lava mo le 3 i le 4 aso na se i mavae atu nei. Ia, ae o le mea sili, ia faafetai o lea ua to'a mai ia lenei afiafi, ia lea ua ou taunuu mai i le maota foi o le Afioga i le Taitai, le Susuga ia Tuilaepa, ia, o le viiga lena i le Atua. Manuia foi tapuaiga o lenei aso sa laugaina ai le finagalo o le Atua, ia, i le tele o fatafaitaulaga, ia, i le i totonu o Samoa nei, faapena foi Ausetalia, ia ma nisi vaega o le lalolagi o lo o mafai ona maua mai ai le tatou polokalame. Ia, a o sina faafetai laitiiti lena mo lenei foi itula o le afiafi ua mafai foi ona tatou feiloai i le fiafia ma le manuia Toleafoa, ma ae masalo e le o toe mamao, ia ona sauni mai lea ona sauni mai foi lea o le Afioga i le Taitai Sili, ia aua foi le tatou polokalame mo lenei vaega o le afiafi Toleafoa. Malo, malo le saunoa, pena lea ataatanoa ia e le i afio mai foi le Afioga i le Taitai Sili e tusa ai foi ma tatou polokalame masani. Ia lea ua maimoa atu le atunuu i foliga o le ataatanoa le Tesa, ia po o le afioga foi o le alo o le Tesa ma le afioga o le Pea, ia o i e ese le tamitamita e e lagilagi le suafa o le ataatanoa le Tesa, ona ou te iloa e tatou uma lava na tatou le ulavale o le isi, ia pe i ai foi tagata amio pa'a ma fai ni tulaga faaletonu, ia o tatou iloa lelei lava, ioe, e i ai le upu foi lea, momoli mea matautu sa, ia a o lau Afioga, momoli mea i o le telesa, a. O le mea lea lena a matou vaavaai atu nei i luga o le televise pe a e appear mai luga o le televise, e sau ai i luga le, le mea lena tau o le faasinomaga lea a Tatanoa Tesa. Ae le gata foi i lea, o lou toaga ia, e leai se aso e matou te vili atu faapea e te le avanoa, e te i ai lava, o lena foi ua, mo mea o tagata e alu i le taimi. Ioe. Atanoa ua leva tele na e galue i lenei galuega faatusitala. Ia, a o lea ua matou matau atu, pei lava o lea ua e ofu lanu mumu mai lenei aso. Ioe. Ua lima te laia foi laei masani foi o Aso Sa. I. Faafetai Toleafoa. I. Ia, o le, o lea ua, ua, ua afio mai ia le, ia le susuga foi ia Tuilaepa, ia ou te manalo masalo ai na nai sekone ona amatalia loa lea o le tatou polokalame aloaia o lenei itula o le afiafi ia Toleafoa ma Aeonuu. I, ia ua lelei, na talitali atu. Ia, o lea ua, o lea ua, lea ua, lea ua taunuu mai, ia ou te masalo, ia lea o le a fai sina suiga laitiiti ia, ia ona outou maimoa mai loa lea, ia ma amataina ai loa le tatou polokalame, ia i lenei foi vaega o le afiafi Toleafoa ma Aeonuu. Ia lelei, o le a matou tapuai atu ae fai le suiga. Ia. Ia, malo le onosai mai le mamalu o si tatou atunuu. Ia, o lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aeono, Doctor Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Malo foi le tautua i le Atua e ala i lenei aso paia, lau Afioga Doctor. Afioga i le Taitai Sili. Tatou te tau fai fefaamagaloa'i i lenei itula afiafi o le aso o le Alii. Malie. O lea ua ou faaaogaina le upu o le aso o le Alii. Malie lava. Ou te le o faaaogaina le upu o le aso Sapati. Malie. Leaga le a foi, o le aso Sapati tonu lava o le aso Toonai. Malie. Lea la e mulimulitai ai lava ia Isaraelu. I. Ona sui loa lea e le au kerisiano, tama o le Ekalesia Aoao, mai le aso Toonai i le aso Sa, le aso na toe tu ai le tatou Alii. Malie lava. A o le faavae o le pule lea, o upu lava po o afioga a le tatou Alii. Lea na aumai ia Peteru. Malie lava. Ma le au aposetolo. Na ia fetalai ai, ua oi o Peteru oe. I. I luga o lenei papa, o le uiga lena o le igoa o Peteru i le faalatina. I. Petres. papa, papa. Rock. E i luga lenei papa e faatu ai lau ekalesia. Malie lava. Na o ki nei o le Malo o le lagi ua tuuina atu ia te oe. O mea e te tatalaina i lalo nei, tatala foi lea i le lagi. Malie lava. O mea e te taofiofi ma fusifusi, e faapena foi ona fusifusi taofiofi i le lagi. Moi lelei. O lea la, le pule lena na tō mai e le Alii. Lea foi na mafua ai ona aai loa ia le au aposetolo i meaai sa faaaoga mai i le feagaiga tuai. Ma o le tele lava o taiala, le osiga o le taulaga i totonu, i totonu o le fatafaitaulaga i le potu sa faaigoa le Holy of Holy, o paia o paia, lea ua suia atoa e le tatou Alii i le Paseka mulimuli na faia, na liliu ai le uaina e avea ma toto o le tatou Alii. Malie lava. Ia ma le aupito e sui ai le tino ua liliu o le tino o le tatou Alii. Malie lava. O lona uiga o le taimi uma e osi ai le taulaga ma fai le faamanatuga lea po o le komunio. Tusa o lea ua toe replay atoa ia le taulaga na osi i luga o Kolokota. Na maliu ai le tatou Alii. Pau le eseesega, e le o toe tafe se toto, o le uaina lea ua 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 foi ua taumafa. E le o le tino foi o le tamai mamoe, a o lea ua faaaoga le aleto. Le taimi tonu la lea, lea na sui atoa ai, e pei o le ona poloai lo tatou Alii i le Salamo. Le aso ua ou tofia ai lou atalii pele e avea ma ositaulaga sili e oo i le faavavau o le ituaiga o Metisateko. Malie lava. O Metisateko le ositaulaga lea na tau atu i ai Apelaamo, ona ia osia ai lea o le taulaga i le uaina ma le aleto, ona faatulaga mai ai loa lea i ina o le 10 aʻi. A maua mai la, lea la ua suia atoa ai le uiga lena o upu la i totonu o le Salamo. Ae manatua le Salamo, na fau le Salamo ae le i taitai fanau mai Iesu. O Iesu o le upu. A lea la e foi e taua ai le suiga lea. Aua lea ua sui mai ai le Sapati, ua faamamalu le aso o le Alii, le aso na toe tu ai. Aua ana le toe tu le Alii, e leai se ekalesia. Leai se isi e tautuaina ia le ekalesia a Iesu. Ia lea la ua amata ai le ta talanoaga i lenei Aso o le Alii. Le aso o le Alii. A o le faalupega lena i le Ekalesia Aoao. E le toe taua le Aso Sa o le Aso Sapati, leaga e a foi e le fetaui. Malie. A ua tau o le aso o le Alii. Malie lava. Ia, a o ta i ai. E i ai le itu taua na oso mai i lou mafaufau e tatau ona oo i ai sau upu. Malie. O le matautia o le mea lenei o le fai o se faamatalaga e le sao. O le fatu o le faamatalaga e faaleaga ai se isi. Malie lava. Moi lelei. ma le matautia o ni faamatalaga fatufatu e faaleaga ai se tagata po o se Vaega Faaupufai. Malie lava. Ma ua ou manatu e oo i ai sau tala. Faafetai lava. E le matautia o le mea lea. Matou fono sa faia i Lonetola, lau toe fono lava lea o Taitai o Malo o le Taupulega, na lagalaga ai le mataupu lenei o tala, o tala e fafau e tagata e faaaoga i ai le social media. Malie lava. Faaaoga i ai ia mea nei o upega tafailagi. E tagata e le o iloa po o ai tonu aua e sui igoa. Moi lelei. Na mafua ona fai le ia saunoaga ia a Taitai o Malo. O le mea lea na tupu i le faiga palota Amerika. Na faaaoga e Lusia ia fesootaiga e tau faavalea ai le toatele o tagata Amerika e auai le palota i le tina ia Vice President Clinton ae palota ia Trump. Ae faatonutonu mai o e Lusia. Moi lelei. Ma lea la e sa matou talanoa ai faalauaitele i le matautia o le mea lea o le talafatu. Lea la sa faaleaga ai le matou vaega, ae sa matou le popole tele i ai. Malie lava. A o le mea moni, o i ina tonu lea na tele le afaina o matou na maua ai. Amata mai e le vaega lea o le Sasaiaga. Moi lelei. Ia, ma le isi vaega foi lea o le Olati. Moi lelei. A o lona uiga, o le vaega la la ia a le FAST na alu atu ai mea na. Moi lelei. Lea la na iu ai na talitonu i ai o tatou tagata le faatau e matou ia fanua i Saina. E lea ua oo atu nei i tatou e leai lava se mea faapena na faia. Malie lava. Malie lava. O le tofi o lau fanau e a'u, a, e ave faamalosi galuega a le Malo, o mea pepelo uma nei mea. Ma le ave o au ma lau fanau i togafiti ua miliona ma miliona ma miliona. A. Malie lava. E le fou la ia te outou, lea ua faafogafoga mai, ua molia ia Laauli. Ona o lea ua maua tonu lava le tagata e sau ai le mea lea. Malie. E faigata ona su se isi, ae le maua le tagata e ana le upu. Moi lelei. Ae sau i mea pepelo. A lea la ua matua ou maua taitaia ia Laauli ana faasalalauga ma le TV ma le EFKS. Aua leaga e tatau ona avelua mea e faamaonia i luma o le court. Moi lelei. E leai e le o se mea taumate le mataupu lea. Moi lelei. E i ai le isi faasalalauga a Laauli na mafua ai ona ou talanoa i le afiafi lenei. O le faapea e agalelei lona tama, a, e faapea agalelei lona tama na mafua ai ona tofia. Malie E lava. tofilau. A lona uiga, e avea ma Minisita. O au ua ou ofo i le mea lea. O lea tatou te talanoa i se mataupu toeitiiti 40 tausaga talu ai. A ou te le iloa po o fea le a foi le aoga amata o la e aoga ai le alii lea. E le malamalama. Malie lava. Le aoga a tamaiti o la e aoga ai le alii lea. A ua tautala i mea e le malamalama i ai. Malie. Ia, afai o le 82, lea na ou i ai au. O le mea muamua, e le i tofia foi, e le i tofia se Polataivao i totonu o le Komiti, i totonu o le Kapeneta a Tofilau. O le o lona uso o ai foi o Schmidt, a, lea sa Komesina o Leoleo. O Unasa, Lavea Leo Schmidt. Lea sa tofia i totonu o le Kapeneta. Ma e na o e na o Palemia e faia le iuga. Ou te le iloa la po o fea e oso mai ai ma lana mea pepelo lea. Ina ua oo ina faamavae foi Tofilau, ona fono ai foi lea o le matou faafaletui. Tofi se isi e a foi e suia Tofilau. O le faipule muamua na lauga, o le Niu Avamagalo. Ia ona piko loa lea o Polataivao. E manatua la, i le 34 o matou ia na i ai, e leai ma se isi na au ese ai. Ou te le iloa la po o fea e oso mai ai ma le tala pepelo lea, ana le lona tama. E i ai lava ia nai tala a si ona tama e pei e tau faaata foi lele. Ae le i faapea e pepelo tele pei o le tama lea. O le pepelo le mafaufau. Pepelo le emoemo maka. O le toeaina o Polataivao, e faitala malie. E i ai lana tala na faamatala mai foi e le isi faipule. Sau foi Polataivao fai mai, o le lololo ia o lau lupe lea na ai nei. Ia fai atu lea o tamaiti, o fea na fana ai? Oe, ou te ala mai le taeao i lou fale lea i i fea foi I Alamagoto. I Alamagoto. A ou tilotilo atu i luga i le taeao sisee i le mauga i lona too. Sole o la e tu mai ai le lupe peki. O valaau atu loa i le aumai lava le putasi. A aumai lava le putasi, faga loa, pau. E faga atu ai i I Alamagoto. E faga atu ai i le mea lea e i ai lona fale i Kaufusi. I uta i le mauga la lea e tu mai i lona too. Ia uma loa fai atu loa ia Salemo, Salemo, oso le taavale ave ma le taifau lena. O e o loa e aumai le lupe le la. Ia e le i umi ana oka ma atu foi mai ma le lupe. E faapena ia uiga o le toeaina. E faitala malie. Ae e ese la le mea lea e alu ai le atalii. O le tulaga i le matou vaega, ma taumafaiga ia e taumafai nei. Aua o le mea moni lava lea e taumafai ai, ia aveese au ma le taitai. Talu lava ona ou tulai mai, e leai ma sou naunau taitai. Na o le pau lava le mea sa ia te au, o le faamaopoopoga o le vaega. Ma ou tautua i ou taitai. O Vaai ma le afioga ia Tofilau Eti Alesana. Ma ia sao i Faga ia fuafuaga lelei a le HRPP. Pau lava lena o le mea sa ia te au. Ona oo mai loa lea i le gasegase o Tofilau i le faaiuga i le 89, ma sii ai le toeaina i lona taotoga i le fatu. O lea la, vevesi ai loa le matou vaega. Ua amata ona manatunatu ia isi, e oti mai loa Tofilau, o ai lea o le a soo. E i ai la ia le tasi faipule lelei ia matou. O le tama lea o ai foi o Tuapepe. O Tuapepe Felix Wendt. Sa professor i le University i Alafua. Sa faauluulu i ai le Iunivesite. Tagata atamai. Ia e foi la lona naunautaiga e fia avea ma Palemia. Na lele ai atu au pepe i o i Niu Sila e fia maua mai. Po ua kai oki Tofilau. Ae fai loa lana tapenaga. Ia, ou te foi mai i le matou i le fonotaga sa ou alu ai, ua vevesi le matou vaega. Ah. O le vevesi lea e vevesi ai, o le taumafaiga ai se i aveese au ma le pati. Ah, o le mafuaaga, ua fefefe i le mea lea o le tauvaga lea e ono filifili au e nisi. Ah. E lena la na ou sau lava lea faatoatoa le fono. A o lea la e Taitaifono Patu Afa, Failautusi ia Tuapepe. O le foi mai o Tofilau ua oi, a, na manuia la le taotoga o Tofilau. O matou fono la lea na vevesi. Ou te foi mai lou ofisa i le po ta le 7. O lea tapena le budget a le Palemene. Ae tu Fiame. Sau loa Fiame tagi i ou luma. Ma fai mai ia te au, e faafetai mai, o le vaega ua malepe. A o le malosi o upu ia na fai, ua faamataga ai isi faipule ia, o lea ua toe maopoopo ai le vaega. E i ai le tagata o matou na nofo ma ave uma ia Tofilau la e mai ia mea ia na fai. Ou te le i avea se mataupu e faamamafa i le toeaina la e 5 bypass, oi e 4 by, e 5 bypass o le fatu. Ua ou tea i le telefoni mai o Tofilau ona iloa uma mea ia e tupu. Foi mai loa Tofilau, a valaau mai loa ia te au. Ua tatau ia ona tofi se Sui Taitai. Ia aua ne i toe tupu mea ia na tutupu. Ia, lena la na fai ai le matou palota. Na o le toatolu lava tagata na faatu, o au, Polataivao ma Pule Lameko. Na alu loa lea o le faiga palota, uma pau lea, alu pau lea, 3 faiga palota. Sau loa, ua maoae le toatele o le vaega e palota ia te au. Lea la na ou Sui Taitai ai loa. A o lona uiga o le faamatalaga, i totonu lava o le vaega, sa i ai lava auala o mea e fofo ai ia tulaga ia. Ona sau ai lea faapena, oo loa ina tuumalo le toeaina, toe fono foi lea o le vaega, ona sau atoa ai lava lea o le lagolago, e leai ma se isi na faasalaese, o au e taitai. A o le matou vaega la, e faalua ona tupu le mea lea. E a foi, a uma loa le faiga palota, ona toe foi mai loa lea, toe fili le taitai e tauavea le vaega mo le 5 tausaga. Na sau lava la ua ou pau ai i ina, ua ou pau ai lava i ina. Moe lelei. Ae te i ua sau ou sao. Ia. A uma loa ua la agai i le faiga palota, toe fai le isi filifiliga. Ae a sau ua toe ua pau, ua pau, ia ona ou malolo loa lea, ae sau le isi e tauave le pati i le campaign. O lona uiga, afai e nei tausaga e tele o ou tauavea le, afai 40 ona ou avea au ma taitai, po o le 49 po o le 48. Lona uiga, e 46 ona filifili le vaega e ono aveese ai au, ae toe omai lava le vaega e latou te lagolagoa. A o le tele lava o nei mea, e leai lava ma se isi e auese. A tele o taimi i le vevesi, a o le i oti Tofilau, sa omai ai faipule. Fai mai ia te au o oe, aemaise la le ia Luagalau. A masani ona sau talanoa mai ia te au, ua tatau ona e finau mo le taitai pe a faapea e malolo Tofilau. A ou fai atu e leai, o la e i ai toeaiina matutua. Ua tatau ona aua te nofo, fai atu e leai. O le mataupu lena, o le Atua na te faia tofiga. Malie lava. Ou te le i finau lava la i lenei mea. Ae tuu lava i le Atua o ia na te filifilia, ou te talitonu tele i le mea lena. Malie lava. I le tausaga e 98 lea na faamavae ai le toeaina, ma talanoa ai a ou te le i alu. Ou te i ai fai mai o le toeaina ia te au, e nofo lava i luga o lona nofoa, Tuilaepa vave mai. Ou te le i iloa foi la i le taimi lena le uiga o lana faamatalaga. E uma lau fono i le po i o i Petasauma, o le a ou lele mai loa i Amerika e faatino isi fonotaga. Ae tatagi loa le telefoni o Fiame. Fai mai loa lea o Fiame ia te au, Tuilaepa, o lea ua aumai le lipoti mai le falemai. O le tulaga moni lava lea i Tofilau e terminal. E cancer lea i ai. Faatoa oo mai gasuupu ia te au faapea. Talofa e. O le kanesa lea ua aafia ai ia ia Tofilau. E le toe mafai ona ona foa. Sau ai loa ma lana lana saunoaga, ou te matua fautuaina oe, tatau ona toe taliu mai. Ua amata ona alu campaign a isi tatou faipule. Na faafetai mai lava lea ia Fiame. Fai loa lea Fiame, Vae, ou te i ina i le po taeao, o le a ou foi atu. Ou alu ane loa fai lou maua vaalele lele sao mai lava i o, ou taunuu i le Faleolo, sau oso mai i Ame i Tutuila, oi Hauai'i. Taunuu i Faleolo o faatali atu au i le matou aiga ma lou atalii, Oscar. Pe a tatou o sao lava i o te fia vaai ia Tofilau. Matou te o la ua coma le toeaina. Ia, oo loa i le taeao, ua ala mai loa ou alu atu ma feiloai, fai atu o le a ave loa oe i o i Niu Sila o au na faia le iuga as acting PM. O le a ave oe e togafiti i Niu Sila. E alu ese lau vaalele i le ta 10. O le taimi tonu lena lea e alu ese ai le vaa masani foi lea a le Samoa Airways. Le vaatele. Tasi le vaiaso, ae telefoni mai loa ia Poloma Komiti. O lea ua maua le tala mai le fomai. E tailo pe toe atoa se 3 masina o le soifua o le toeaina ae maliu loa. Fai atu loa lea, ua iloa e Tofilau, leai, alu e talanoa ia Tofilau. E a foi, e tatau ona aami le fomai e saunoa sao ia Tofilau. A uma loa, na e telefoni mai loa lea se i ou talanoa atu i le toeaina. A ua uma lava ona talanoa, telefoni mai loa lea, fai atu, alu e ave le telefoni ia Tofilau. Tofi, o a mai oe? E le i taua mai e Tofi le mea lea. Mai Tofi, te iloa o lea ua manuia. Aua loa lau foi atu. Ua lelei. Lau foi atu. Ae a ou alu atu loa, lau alu i Savaii ou te nofo ai. A lea ua iloa le, e foi mai le toeaina, e aumai o la e coma. ave sao lava i lona i lona moega. 3 lelei aso e le o iloa se isi. O i ina la lea na ala ai loa ona ou valaauina loa le matou fono a le faafaletui, tatau loa ona fai se iuga i i. A, faa leoleo. Ua ala ona ou taua atua mea ia, e leai ma se isi na ou fai i ai. A fai le filifiliga palota mai ia te au. Malie lava. A o lou nofo sauni lava, e sau loa le iuga a le faafaletui ou alu ese loa. Ou te fia malolo foi au. Moi lelei. Ma afai e i ai se isi e na te iloa lelei le taimi e tatau ona malolo ai ua le toe gafatia se mea, o au. Ae afai o lea ou te malosi, ou te talia le mea e fai mai ai le Vaega Faaupufai. Moi lelei. Ua ala ona ou taua le mea lea, leaga e i ai le mea na tele na tupu. Savali tele lava lea na fai e tetee ai i le aumai o taavale i totonu o le atunuu. E ma tu ai le latou taitai ma sau news ua tatau ona e faamavae nei ua le toe moomia oe e le atunuu. Fai loa lea o lau tali. E lea ou te vaai e naunau ia si toeaina lea ia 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 sui le taitai. O le mea lena e pule ai le Atua. Malie lava. Malie lava. Lea la ua vaai atu, ua pei ua fia faia le galuega e fai e le Atua. Ae lelei lona faamoemoe, la e aumai lona loto i le atunuu. E leai se mea e popole ai. E 34 le aofai o le matou vaega. Ma o le taimi lava ou te alu ese ai, o le 34 lea e totoe, o tagata e agavaa uma e avea ma Palemia. O i'a uma o le loko. Malie lava. E leai la se mea e popole ai. Afai o le finagalo lea o le Atua, e faigofie lava ona ou alu ese. E le fitia pei o i'a o le papau. Malie. O i'a foi e tulou a, e malo le muaulu, kopekope le gutu, o le avaava, e fitia a o le latou galuega faamama le matafaga e ua ia Ua ou toe fai atua upu ia, ia manatua ai pea tagata. O au nei, ou te le finau lava i se taitai. Malie lava. Ke le a o le finagalo lea o le Vaega Faaupufai. A fai mai lava le vaega ou te nofo taeao, ou nofo taeao. Ae talitonuina tele au e le Vaega Faaupufai. Lele ua i ai ia nai a matou sui ia ua i ai nei. Ua lava foi, ua lava tapena e le Afioga ia Lauofo, le fetalaiga ia le tatou Failautusi. Le hero. Ia Leala. Ia ma nai isi toeaiina ia matutua ia i totonu o le Vaega. E agavaa uma lava latou. Ae pau lava le mea e ala ai ona ou nofonofo ma ou galue pea, e leaga e tele faiga faavae ou te fia fesoasoani ia latou, ia malamalama lelei ai, talu ona i le 60 tausaga talu nei. Lea sa ou galue faaauau pea i totonu o le 60 lea. E le gata o totonu o le service, as a public servant, as a minister, and as a prime minister. Malie lava. E le o toe taua ia te au ni mamalu. Moi lelei. Malie. Ua tele nei mamalu ua ou ai. Malie lava. Ua pau lava le mea ou te naunau ia faamatuu atu i e mulimuli mai ia le tele o mea ia ou te iloa e faaauupega ai latou mo le taitaiina ma le filemu o le tatou atunuu. E tele mea ua ou fesoasoani ai ia Laauli ma latou uma Fiame, tele. Moi lelei. E oo foi i le mea lea i le mea lea na lisi ai eleele o tatou. E faatolu pe faafa ona sau e talanoa mai ia te au, ia ou alofa e faataga le lisi lea a le latou nuu. Ae na fai ai lau upu. O le tagata lena e sau ma le fia miliona e fai ai, e le se tupe. E taunuuga lena, na e faavalea outou. Pau lava le mea, ia maua sa outou seleni i le tou lisi. Lea la a ou, a, o le a ou approving ai. A o ana folafolaga e fai, ia ni faletalimalo, fai ni a. E faapefea ona fai ngā paupau e oo lava i faletalimalo ia i inei, o lea e le o tutumu. Ma e le mafai ona maua mai ni tupe mai ni banks. Ia latou iloa, o lea e faaulai faletalimalo, e le o mafai ona faatutumu, leai ni tagata e omai. Lea la na mafai ai ona maua le latou tupe. O au na alu atu ai le ioega lena. Malie lava. Ioe. Manuia ai Sasiga. Ia la ua leai se mea. Ua cancel le aua la ua taunuu le mea na ou tautala i ai. Ua fiu le palagi le fealuai i oe leai se tupe. Pau lava seleni na aumai o le togitogi ai o le lisi. Galo uma na mea. Moi lelei. Mea na na manuia ai Sasiga ma le mea la lea e tupu nei. E le o iloa e Sasiga ia ana fegau, ia ana feuiaiga ia fai mai o le i ai le 600 eka a Sasiga. E mafai ona avatu faalilolilo i isi ia sa latou fesootai. E leai se mea faapena e toe sao. Malo lava. Ae lea la ua faalogologo mai i le tele o mea sa ou fesoasoani i ai. Malie lava. Ae o le uiga ia o tagata faapea, lea ua maua le avanoa e oo ai loa e tali mai ai ia te au i mei. E tatau foi ona alu ia Brenda, aua na fai foi faasalalauga a Brenda. E tau ai fai mai ua ou nofo ma totofi tagata o ou aiga. E i ai lava le taimi ou te asiasi ai ia Brenda. Ae mo le taimi nei, ia, o lea e teu lau amio. Ua ova ona e na teu lau amio ua atili ai le feu tagata. I, moi lelei. Malo le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili. Ua tau vaivai foi le loto ua faapea ai ae saunoa mai ua matou faalogologo pea, ua leai se isi o toe tusi mai luga na o le faalogologo lava i lea e te saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. A o le mea sili, o lea ua manino le mata o le vai, ioe, ua manino lelei le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ona o mea nei o lea e faaseseina ai. Ia aemaise lava le, ia le sui lea ia Laauli, ia lea la ua manino le atunuu, ia o oe uma sa e fesoasoani malosi i mea foi sa naunau i ai lenei sui. Ia a lea ua liliu mai i finale faaleaga lau Afioga i le Taitai Sili. Ia o le mea sili lava lena, ua matou faapea ai o le a e faamavae mai ia matou, a o matou, o lea e tutu malosi e sii i luga ou aao pei o siiga e finale e Isaako ia, ia finale ia Arona aao o Mose, ia ma Iosua, ia aua, aua ne i e faivaivai. Ae o lea ua alu alu au saunoaga vaai atu lea e te malosi. Ioe, faafetai tele lava lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le a ta see atu aua o lea ua malamalama matou i le tulaga pei ona e faasoa mai ai i le OLP. Aua o le mea moni lava, o mea uma lava ia e saunoa ai Laauli, pe aumai ia tusitusiga a OLP, o mea uma lava na lea e faaleo mai e Laauli i luga o le EFKS. O le mea moni lava la, o lea ua aumai e le Atua ou fili i ou luma. Ioe, e pei o le tatalo a Tavita, Le Atua e, aumai au fili. Ia o lea ua avatu ou fili. Ia, o ou mama na i lau Afioga i le Taitai Sili. Ioe, ave uma ou fili i o i Kaugamalala. Na see atu le matou fesili, manaia ia o le mea lea na le saunoaga a Fonotoe ina ua aumai le lipoti a Matagaluega i le fono lea faatoa uma atu, Matagaluega taitasi a le Malo, maua le polofiti o lea Matagaluega, maua tupe faasili mai le 2019, maua le tupe faasili, maua ia Fina le tupe faaopoopo, maua le polofiti, sau le 2021, 2021, o le mea lava e tasi. Ia, a lea ua tu foi i luga Olo fai mai e le lava tapena ia, a o lea la ua e saunoa nei i, leai ma se mea na faaletonu, a ua toe vavao mai e le Fofoga Fetalai. Fai atu loa lea o le tala finale a le, a le finale le afioga ia Lauofo. Ia, lea la matou faatali le lipoti e le 2122 ma le 2223, ia na matou fire atu loa lea. Ia, leai se agaga o le fesili, momoli atu le faamalo i lau Afioga i le Taitai Sili, o au galuega lelei ia, lea ua maimoa ma faafofoga le mamalu o le atunuu, ia ua gugu Sakalia. Ia, pei o le tulaga lena o le faamalo lava lea e avatu i lau Afioga ona o le tulaga o au galuega lelei, e leai se isi e mafai ona gaoia lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, e leai se isi e mafai ona gaoia au galuega lelei. Pau foi au galuega e te alu ma oe i luma o le Atua, o galuega lelei na e faia mo Samoa. O nai tala e faalototele ai oe le tama ua e tupe o le a e tau la e faaali'i a Laauli ma tau e tau faamavae mai ai. Ia, le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili, faafiafiaina oe po o ua e sauni e lui le vaega lea o le Lipoti o le 2021 22 ma le 22 23, le Tala o le Tupe? O le o le itu taua lena. I. Leaga o lipoti nei, o lipoti o mataupu sa laga. I. E Komiti o le Palemene e tali mai i ai ia Matagaluega ma le Minisita. I. Lea la ua tali mai, ia, ma o le itu lelei o le tulaga lea, lea ua faalogologo atu ia le atunuu. Malie lava. A matau foi la i le faagasologa o le Fono, o lea ua toe fekaliai lava ia sui usufono o lenei vaega. Ae na o le valiaga o O le la sui usufono o le vaega. la vaega. Malie. Na moni la, lea na tu ae ai Olo. I. O le taumafaiga o Olo e seu ese le mea ua manaia tele le a I, i. le tulaga, a o viiga ma viiga. Mo. Ioe, ae aoga tele mea faapea. Tasi lava le mataupu. Moi lelei. Ana, ana nofonofo lava le sui o Salega. I. I. E aua ne i, a, Moi ia le lelei. alii lea commemorate. A packet of water. Ana nofonofo e aua le tautala. I. A o le tautala i ua atagia ai ia le I. tele o le le malamalama. Malie lava. Moi lelei. O le matua mamao o le itumalo i se ituaiga sui faapenei ae faasaosao atu. Ioe. O le mea foi so o se faipule e fou, a alu i totonu o se e fou, faalogologo, mea na e iloa ai le sui atamai. Malie lava. I. Faalogologo, ae le o le alu atu la punga tu loa. E o le mea la lena e punga tu, muamua tilotilo i luma po o a mea la i ai. E punga atu pau i kofe. I. E, ou te fautuaina le sui lea. I. Amata atu nei aua le toe saunoa. Malie lava. A o le mamao o lou itumalo. Sao lelei. Moi lelei. Saunoaga ia, leaga o le itumalo e omai ai tagata aoaoina. Malie lava. A o le sau ai o le sui lea, sau mataga, fai o lauga. O lau fautuaga e aua e toe ganu. I. Faa-Samoa. Ioe. Moi lelei. O le mataupu lea i tupe palapala ia sa soona tautala i ai le malamalama. I. O le faalapotopotoga lea, le offshore center a tatou, na ou faatuina i le tausaga 1992. O le o le a foi o le o le latou alagatupe e maua mai laisene o kamupani e laisene mai i inei. Tele lava lena o latou tupe. E ova i le 20 miliona tala e aumai totogi ai le e aumai totonu o le paketi. Faatupe o le isi lena auala na ou faatuina ai e fesoasoani e maua ai tupe e tua i ai le Malo. Malie lava. Lea foi la e tua i ai ia faalapotopotoga e maua atu ai seleni taaalo ai le tatou lakapi ma le Toa o Samoa. A soona aukala i mea o tupe le malamalama ai, fai ma o tupe palapala. Malie O fea la e sau ai malamalama? Afai o lea tuualalo i ai Laauli, ia o le mea la lea o le sau o le isi tauaso e taitai le isi tauaso. O le tulaga lena, o le vaega o le totogi, lea e totogi ai faipule, o i lea e sau ai. Malie lava. O le totogi la o le alii lena, o i lea e sau ai. O le soona tautala i mea e le e sau ai i i ia tupe na e totogi ai, na e maua ai lona totogi. O le tulaga lena, o tupe e maua mai laisene o kamupani nei. O le mea lea e tau ai le blacklist, o se faiga lena ua fai e kamupani tetele e taofi ma tape ia pisinisi nei, atunuu nei e i ai Samoa, e i ai foi ma Amerika, e foi latou pisinisi faapea. Ma le tele o, e foi Vanuatu, Cook Islands. E manao la ia nuu tetele e tape, ina ia aua ai ne i omai ia kamupani ia e invest i o tatou atunuu, ae totogi a latou lafoga i o. Ia latou. O le agaga kamupani nei, o ituaiga pisinisi nei, ia mafai ai ona resitala, ona laitiiti ai lea o le latou tiute e totogi i o latou malo. E lelei pe a faalogologo mai le sui usufono lea, o upu a le Palemene, e le milia faauu. Moi lelei. O upu a le Palemene. Sao lelei lava le faamalamalamaga lena na aveane a Masino Lupe. Na saunoa nei i ai, o lea e sao le lipoti. E faapena foi saunoaga a le Taitaifono o Tupe ia Faleomavaega. A o le mea la lea, e tatau ona faalogo i o latou sui ia na e malamalama i mea ia. Ae le o le tu ae lava le pogisa, mulimuli tui'a fai atu lava ia Laauli, tatou o, a o taeao tatou o i le mauga, a o taeao tatou o i tai i le matafaga. Ae fesili pe mafua i se a ona o i ai. O le mea o le sui tau ona faaeteete i le ono sasa mai e le matou. Ia, o le faamatalaga sao lena. A o le mea lena e tutu soo ai le alii lena o Olo. O le tau tu ae tau sue se mea e toso ese ai mafaufauga o tagata. Malie lava. Tonu lava. Ae na o le mataga o faipule na i ana mea valea na e fai. Malo. O lea na fesili Olo faapea o fuainumera, o fuainumera na e le sao. Ia lea la na matua faamalamalama atu ai e le Afioga ia Fonotoe, ia, e le ni fuainumera a le HRPP, o fuainumera o le Ulu Matagaluega uma a le Malo. Talofa i nai tagata faigaluega a le Malo ae taumamaina ia saunoaga faapenei. Le galuega. I galuega faapenei. O le uiga lena o lau faamatalaga, e le mafai la ona toso atu ia Comerate i totonu o le case lea a Laauli aua o lea foi ua faaleaga ia lau Afioga i tulaga nei o tupe palapala. Pe mea a tau i le Palemene, gata le Palemene. O le a taoto ai faapea. Ia, lelei. Pau lava le mea ou te talotalo, ua lava le taimi o Olo I. e taki ai mea ma se i tau malamalama ai. I. E lelei pe a tilotilo ane i faamatalaga na e avatu e Ofisa o le Tupe ma le Minisita o Tupe. I. O le World Bank. I. Ia ma le International Finance, oi ma le IDA. I. International Development Association. E faasino lava i le mea tasi, o le faletupe o le lalolagi. I. Lea foi sa lauga ai a o i tua ma le Malo, po o fea le 11 miliona a le World Bank, a o fea le 11 miliona mai le IDA. A. Moi lelei. E fiu e faamalamalama atu, o le IDA o le World Bank lava lena. I. Afai la si nei mea faigofie o le igoa, eseesega o igoa a le faalapotopotoga e tasi, ae a tuu atu i ai mea faigata. A. I. I. A, o e, a, o e, a o le e le malamalama i lea mea. I. Ia, o a la mea maua mai ituaiga Minisita faapea? I. A o mea faaletonu lava i luga atu o isi mea faaletonu. Malie lava. I. A la e i ai nai isi na mea lelei na e fai. A. E le faapea, manaia la le galuega lea e fai i i Alafua. I. I le faiga o le o le a foi o le o le alavai lele e seu ese mai ai le tafe o le vai mai aiga ia. A, isi aiga na e tu autafa. I. E la o te pasi mai ai, a, o faapea lea, a tasi la lea mea lelei a Olo ua fai. Malie lava. O le faiga o vaitafe. O le alu e sua i luga ia. I. Ma le alu e sua i luga ia mea ia e patupatu ua papau atili ai ia. I. Ia alavai. Ia tasi na mea lelei a Olo la e fai. I. Ia, ua. E lelei le alu e fai mea na. E iloa le tilotilo i fuainumera e le malamalama i ai. I, moi lelei. Ia, ka see mai la ua ala ona faamuamua atu le fesili na i le 2019, 2020, 2021, ona ua leva na lagi mai ia ia suetusi foi na le aami mai e mai e sue po o a ni mea faaletonu o lau Afioga ma le Vaega Faaupufai. Ia, a lea lea pei ua vaai atu o lea ua tautala mai ia le le vaiaso lea tea atu i Lipoti. Lipoti ia na aumai, ia ou te iloa ua ua siliga tala i seu se tala mai i suesuega ia po o le mea ua i ai se suesuega pe leai. E matou te le iloa. I. A po o le a le mea ua le faia ai? O lea matou te ugaia atu e o e faia latou suesuega. I. O ia avatu avatu ai ona faiaga lea e fai. I. E Malo na o le la. pau lava lea o le faaalu o le ea. A. I. Au na faalogo i ai tagata ae le o i ai se agaga faapena e fai suesuega aua o la e latou te iloa e maumau ai le taimi. I. Au na o e fai a latou suesuega. I. E sue atu foi lena tupe ua galoma atu i se isi mea. I. I. Ia. O le uiga la Na lena o tupe fesili. galoma mea ia e fai e le vaega lea. I. Atamamai tele mo le faagalomaina o tupe. I. Malo lava. Pei o le tala lena e mafua ai na avatu se fesili, ona e 500,000 le tupe, e tele tele tupe. Ia a o lea ua matou faalogo atu la e okay lava le faiga mai le HRPP o tausaga na e tolu. Ia ae o lea la matou fesili po o fea la le tupe lea pe a faapea o la e okay mea ia. Ia ae se tatou faatalitali ia le Tala o le Tupe ia Iuni. See atu le. O le mea ou te, ou te a foi, ou te matua popole ai. I. O le o fai ia mea. I. E le se i vaai i tagata ia e le totogia a latou overtime. I. Malie lava. O le a faapefea ona fai? E le totogia o ovataimi. A o na e i ai e seleni na sa faavagavaga mo na mea. O le mea na lea ou te nofo pea ma ou mafaufau, o lea ua matua maoae le siitaga o le tau o le soifuaga lea e i ai nei. E oo lava i aiga ua matua faigata ona maua ni meaai lelei mo fanau. A o le mea lea e tatau ona fetalai ai le faautaga ma le tofa, tatala mai tupe. Moi lelei. Tatala mai tupe. Moi lelei. Tufa mai le ia le ia le a foi le Project. E isi afioaga lea e le i sau le 150,000. Ma e le i sau le 425,000. Ma ia alofa ia e le o ni nuu o vale le nuu ia Samoa. O le tatala mai lava o lea mea, ia lea ua alu atu le amataga o le miliona. Tatala mai lea, lea ua alu atu le amataga o le isi miliona. Tatala mai lea mea, lea ua alu atu. E le o Samoa e le valea. Malie lava. Tau lena miliona lea e na o le 200,000 lava le mea lea ua sau o le miliona muamua. Ia, e le iloa, lea faatoa sau le a foi le 150,000, a lea e le o soo foi. Ae o lea ou te matou tilotilo atu, ia, o Fiame ia e matua leai lava se aiaiga o aiaiga nei faataoto mai ua faia. A tuu la i se isi itu, e na o le no, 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 e lima lelei lava no. E faapena ma le lilo tatou. E na o le no, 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 no. Lona uiga e le i faia le mea lea, e le i faia le mea lea, lona uiga e le tatau ona tatala i ai se tupe. A lona uiga ua uma ona ave i ai tupe. Talofa. E na o mea malie piopio mea ia e tulai mai. Malo. Talu ai ona o lea ua sioki ia tatou fualaau ma vailaau a le tatou falemai, a, ia pei ua fetaui lelei le mea lea ua e saunoa i ai. Aumai ia la 150 e ave fesoasoani e vave ai ona aumai oka vailaau aua le atunuu. Pe sao lea? O le mea sili ona mataga. O le sau a le faasilasilaga a le pule fou lea na alu atu nei. Ua matua sioki lava Niu Sila ma Ausetalia ma isi. Ua ala ai ona faigata ona maua i fualaau. Ae fatua mai i mai e o i o i pisinisi foi ia i tua. I private, i. A pisinisi na i tua, o la e oka mai a latou fualaau ma vailaau mai Niu Sila ma Ausetalia. Ae. O le mea lena lea sa ou manatu ai. E te fiu lava e te sola, e pue lava oe e le tulimanu. Malo. Ia, tatou see atu i le, se le manaia o lau saunoaga lea na fai i le vaiaso lea ua tea atu i lou faamalamalamaina le faaupuga lea o le atunuu mativa. O i le isi mea lea sa matua tele le afaina o lau Afioga i le Taitai Sili, le faauigaseseina o le upu lea. A o le uiga la o se matou faamatalaga, e se i mafai ona toe faamatalaina le maemae o le Atua na e aveeseina mai ai si o tatou atunuu mai le lisi o atunuu matitiva a le lalolagi. Fia faalogologo lava le mamalu o le atunuu ua tasi nei mea se matatia na e aveesea mai ai si o tatou atunuu i mai le lisi lea pei e pei fina le faamolemole lau Afioga Taitai Sili ua toe fesili faalua atu ai. E tasi lava le fua e fua ai atunuu maualuga le tamaoaiga. Atunuu ua feoloolo le tamaoaiga. ma atunuu matitiva elo. E fua e mea igoa o le GDP. Gross Domestic Product. O le gagaga pito sili ona faigofie, e tilotilo i le tupe maua aofai a tagata uma e aofia ai ma le Malo o se atunuu. O le tele, ia, ona vaevae loa lea i le aofai o tagata, ona maua ai loa lea o sina fuafuaga foi lele o le tupe maua a le tagata e toatasi. Na o se fua e tau e tau faalauaitele. O i ina la i taimi na amata ai ona faatulaga le mea lea i le tele o atunuu o le lalolagi aemaise Initia ma Saina. E oo foi la ia Saina, o taimi uma o talosaga atu ai ia Saina, fai mai Saina, manatua Tuilaepa o lea e matou te lisi o atunuu mativa elo. Malo, lea la ua maua atu. Ioe, aua foi, e mafua ona tupu le mea lena. E vaevae le tupe maua a le atunuu i le aofai o tagata ina ia maua ai le tupe a le tagata. Sina sina fuafuaga. Ia o lea la tatou talanoa i le piliona, 400 miliona, a. Ioe. Vaevae i le fia piliona a Saina. Ia la la e maua ai le mea lena, la la e tau mai a Saina. Se Tuilaepa o matou lea e lavea foi i le mea lena ma Initia, aua o le toatele o tagata. A. A o tatou la, o le tele la o atunuu, pe na o le $100 Amerika le tupe e maua. A. E tausaga. E tusa la pe te alu atu e vaai fogafalefia ma vaalele, ae a sau le le a foi le per capita income, o lona uiga o le tupe maua a le tagata e toatasi. Ae a sau o lea e totonu o le lio lea o atunuu matitiva elo, ia o le tulaga lena. A o tatou la ua le o toe i ai i i, ua oo i luga i le 10,000. Mo i le 11,000. I a le tagata i le tausaga. E le tatau la ona tatou toe i ai i. Ua alu i luga le tupe maua a i le alu o le tatou turisi ma ia ma mea o atinae eseese a le atunuu. Lea la ua oso i luga le tatou tupe maua a le tagata. Ua le gata e 2 piliona, 200 piliona lana tupe a le atunuu atoa e maua. A. O le sau le tupe a tagata e toatasi e maua i se fuafua faalauaitele. Ae maua ane ai tusa 10,000 ma ona tupu. Ia le share a tagata toatasi. Mo income. O lona uiga income per person. Ia o i ina la e fua i ai. Oo mai le 2014, ia fai mai loa le Malo Faatasi, sole, ua leva ona tatau ona tuu outou i luga lenei tou te taaloalo mai ai i lalo. Ia tuu faamalosi loa i luga. Ona tusi mai lea o le tatou High Commission e fetuli ia te au. I le 2014. Fai mai e fetuli, Tuilaepa o le a le mea e tatau ona fai? Okay, alu e toe fai si sau talosaga a. Alu e toe fai sina au talosaga faamatagitagi. Mai e tagi. Mai e fautuaina pe mafai ona toe tolopo tuutuu atu i tua. Ona e tele lava le faaletonu lea e feagai ma tatou. I tele foi o matagi ma a. Ia, alu loa ia Siampasa lauga ma faagauloto ma faamatagitagi. Ia, ae sau lava le iuga a le Malo faatasi. Leai. Amata atu i le aso 1 Ianuari 2014. O le a ese faamalosi loa le tou igoa i lalo o le lisi lea o atunuu mativa elo. Faafetai lava. Ua leva ona maualuga ma maualuga le tou atinae. O le faalupega la o tatou, o le middle income level country. Middle income level country. Ua le toe least developed country. Malo. Ia. Faafofoga mai tatou. I pea na fai e le HRPP o le mea maoae lena. Malie lava. O le ave i luma lea na na i ai tatou. Malo lava. Ia, pei o le tala fiafia lena o le faaleagaina o le HRPP, ia, aemaise foi lau Afioga i le Taitai Sili i le faauigaga pei e pei e foliga mai ua e vaaia lalo le tatou atunuu. Ia, lea la ua matuai manino lelei o lo o vaaia luga nei a Samoa ua e tuua i se tulaga maoae. Ia, tatou see mai le tulaga lea, talu ai ona o le lipoti lea ua sau, ua sau le lipoti i le mativa i Samoa, tasi, finale tasi o vaetolu, tasi o vaetolu o le tatou, lea ua faatulaga mai ai le mativa, lona uiga se mea o le 50,000, pe a fuafua i le population Samoa e 200,000. Se tulaga faapopoleina i lau Afioga Taitai Sili, te toe oo tatou i lalo o le mativa? O le o le luitau lena mo taitai o Samoa. I. O le lui lena mo tatou. I. O i latou loa la e tatau ona tulai mai ai le Malo, o a ana fuafuaga fai. I. E fofo ai le mea lea. Aua o fuafuaga fai, e tatau ona aafia ai atinae tetele fou e maua ai galuega a tagata. I, moi lelei. Ua e maua mai? Lea ua maua atu. A matau la i le mea a le Malo lea e fai, e na o le taofiga o atinae. I. Ma le taofiga o galuega a tagata e le o i fafo. Moi lelei. O lona uiga, o lea e agai i lalo tatou. Ma agai pea i lalo. I. Masalo e le o malamalama i ai le Kapeneta. Moi lelei. I le latou mea lea e fai. Moi lelei. Pei o le tulaga lena o lea na ilifia i luga tatou, ia lea ua vaai atu o lea pei ua agai i lalo, pei o le agaga lena o le fesili, ua faapopoleina lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le a ta see ese i le ogasami lea. Faafefea tulaga, ia. Toleafoa, ae te le i see ese ma le ogasami lea na saunoa mai ai le Afioga i le Taitai Sili. Ia te i foi ua faalogologo mai le sui usufono lea a matou i o i Salega, te i foi ua faapea o Tuilaepa la lea e middle man i i. Middle man i le Ua le middle level income country, ae faapea nei foi o Tuilaepa la lea e middle man. Na o mea tauvalea mea. Ia lelei. Ia, ua uma tou fesili ai. Ia lelei, faafetai. Ia, te see atu loa la i tatou faiga palota, se ua kiga taliga e tasi foi o Minisita o le FAST. Ia ua sau ma ona malamalama, o ia foi o se loia, o ia foi o se faamasino, e tusa ai foi ma tulaga lea ua uma nei faiga palota laitiiti. Ae faapea, ia, o lea lava e mulimulitai i Tulafono a foi lea na i ai le Faamasinoga talu ai. Ia, sau mafaufau lava pe fesili atu, a o le lagaga la o le fesili, e mafai ona e faamalamalama mai le tulaga lea e ave ai le tou sue, ia, i le, o le HRPP i nai le FAST, HRPP nai le FAST, ae le o Samau nai Alamanuia. Aua o le mea lenei, ua ou vaai atu i luga o upega tafailagi, pei ua kami mai faapea o la e mama lava ia, ia finale ia, ia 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 le FAST, e leai se latou mea certified, le latou road show. Ia, e pei e foliga mai foi na le faagaulemalie mai foi le matou vaega, o le a e sao tau le fua, se i fesili i le Taitai Sili, e manaia lava le saunoa mai le Taitai Sili. O le sue la lea e ave, o le sue nai le HRPP nai le FAST, ae le o le sui palota, le sui palota, po o le sao lea lau Afioga i le Taitai Sili? O lea ua sue e le matou Vaega Faaupufai. Leai, le, tai lava. E, le latou Vaega Faaupufai uma. I. Ia latou mea ia na o fai. I. Ia aua ai ne i, ne i manatu mama. I. O la e saogalemu latou. I. Malo, ia lea ua malamalama atu. Ae faafefea le mea lea ua matou te i lava ua takope mai lava ona faa na fina le na faatauto ia lau timuia, a o le mea sa pei la faapea matou e faatali se i uma faamasinoga ia laiti. E se mea o toe sui ai lena mea po o pule a latou. Ia, ua pule a latou. Ia, ua lelei. Pule a latou ia, ua pule a le tama i le lomatua. Ia le le se mea o i ai. Leaga lea e talitali le faamasinoga. Faafefea, le a sau saunoaga i le mea lea na matou vaavaai atu foi i luga i Facebook ma upega tafailagi ia ia le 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 afina le le Palemia o Fiti talu ai a na le lea la na faapea ai ni ana faaiuga ma si ona a ma si afina le Komesina o Leoleo a pei o lea ua toe a fire mai ai le atunuu a po o faigamalo lea i nei. Pei la le foliga o tusitusiga lea e sau, pei e tau atagia mai ai le taimi lea na e fai ai lou faaiuga foi lea i le va o Peseta ma Laauli. A, tau faatusatusa mai faapena e fina le faapea, a, e le vava e sini mea lea e tupu mai a, i le fina le Palemia lea a Fiti, ia Bainimarama. Faaaoga sese power. Faaaoga sese power. E mafai ona e toe saunoa tasi i le tulaga lea, ou te manatua na e saunoa muamua ai foi i le va lava lea o sui ia e toalua o Peseta ma Laauli, a o faafofoga le mamalu o le atunuu. O le mataupu lea Fiti ma ma e le va o le Palemia lea e i ai nei ma le Palemia talu ai. Ou te talitonu e tele lava mea faaletonu na fai e le Palemia talu ai. O le ala foi lena e tatau ona matua faaeteete se Malo o lo o tu i le foe. Malie lava. Aua e le uma. Moi lelei. E leai foi se faavavau. O le ala lena o lau tala lea na fai, a uma outou iuga, e le faapea e uma ona outou sosola lea i le masina. E tou te nonofo lava i Samoa nei e maua lelei lava outou uma i Samoa nei. Ma o le Vaega Faaupufai lenei, e le o se vaega e faimea tuulafoai. E le o se vaega e tiga ona faaletonu mea ae nofonofo lava. O le vaega a i ai loa se mea faaletonu e tau faasao. Malie lava. O le tulaga la lena i le mea lea ou te vaai atu i ai i Fiti, pau lava le mea, ina ne i te i ua teletelevave le Malo ma le Palemene fai se mea le talafeagai ia te au. Matua le talafeagai le mea lea na fai ia Bainimarama. Moi lelei. I le tulaga o le, o le, o le 3 tausaga o faasala. Ae ou te lagona a molia nei e Bainimarama o i ina e lavea ai le Malo ma le Palemene. O le ala foi la lena ou te popole ai lava i mea nei. E tatau ona faatino e le HRPP ia i le lumanai. Ia fuafuaga aua lava ne i omai faataitai pe taui ma sui ma fai mea ia na fai mai Fiame ia matou toe fai ia Fiame, leai. E le tau faia ngā mea e aua e se tau ma sui. Malie Se i lava. vagana ni mea ogaoga ua soli ai le faavae e tatau la ona faasao le mea lena. A le tulaga lena e le o se mea lelei. Le vaai mai e le atunuu ua tulai mai se faigamalo a le HRPP, taui ma sui. Malie lava. Faatupu le le agai, aveese na mea. Ia Samoa i le mea na i ai, e leai se aumai ni polokiki e aumai e maualafia ai ni faiga foi lele faapiko. Faiga faapiko faavevesi atunuu, faaloko leaga tagata. Matua le talia e le matou vaega se faigamalo le HRPP lumanai o mai faataitai i mea valea ia na fai nei. Malie lava. Le fai nei. Ia o le tali atu lena. Malo. Ia, pei o le tulaga foi lena le pei na e saunoa muamua foi, lea na susu atu foi le susuga ia Laauli, ia pei na tau faaaogasese lau power, ia lea sa e tu mai ai fai le mea sao. La matou see atu i le Free Amico lea e le toatolu foi lale. O lea e fesili mai le matou vasega i le taimi nei, fesili atu i le afioga i le Taitai Sili, o le a ea le tulaga o nei sui toatolu ia lea lava i totonu o le fono a le Palemene ma maua latou tupe. E le o ia o se agaga foi lale i ai e tatau ona augai atu ma le aualii ia i totonu e matua le fea nei mea mo la, a lea e leai se totogi o lau afioga i le Taitai Sili. O le tele ia o le fesili e tutupu i ina. I. Ma e agai tonu lava i le Fofoga Fetalai. I. E agai tonu lava i le Fofoga Fetalai le mataupu lea. Ia, lelei. O mea o faaiuga e le talafeagai. I. Le a le mea sa nofonofo ai pea i totonu? I. O lea ua uma ona aumai ia faamavaega. E, o lea mau tilotilo i ai pe oo ina matou molia i le mea o le molimau pepelo. I. O le aumai ua uma faalogo faafogafoga tagata uma i ai ua faamavae ae nofo ma lauga i totonu e le i faamavae. I. A lea la matou te manatunatu i ai i le mea lena. I. Ua leva ona tatau ona faamuta. I. Tasi la lena mea sese a le Fofoga Fetalai lea e fai nei. I. Malo. Ia, la tuu atu lava i aao o le HRPP ma lau Afioga i le Taitai Sili, na ona matou fesili lava e faamalamalama ai foi lenei vaiaso, aemaise foi le taimi e fai ai matou polokalame ma tama ma tina matutua. Ia, e faapena lava ona tago faamatala i ai pei ona ta talatalanoa. Le isi la pe faa matou fesili mulimuli foi lea, le a se saunoaga o lea ou te vaai atu o la e amata ona tausau le tulaga foi lena le mo mea o fafatama ma fafateine, ia po o le o le faaipoipo o le le tama i le tama ma faaipoipo foi le teine i le teine. Ua vaavaai atu ai i luga o upega tafailagi o la e sausau malie lava. O le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili e faaiu ai le ta faasoa i lenei afiafi? Faapopoleina lau Afioga i le Taitai Sili Sa ou I. Sa ou laga le mataupu lena i se finagalo o le Palemia. I. A lea la na saunoa le Palemia, o le a tilotilo i ai i le Tulafono. I. Ae na mafua ona ou laga, ou te fia maua po o le a se policy a le Malo o i ai, latou faigamalo. I. Ia o le a faatalitali. I. E le i maua mai lava la se aua e matua manino lava le tatou Tulafono. I. E le taga ni mea faapea. I. E manino lava tatou Tulafono, e le taga ni faiga faapea. I. Ae o le o le tulaga lea, e tele lava folafolaga a le vaega lea a lea ou te faatali i ai. I. O le isi a latou folafolaga, e faapalota uma mai tagata i fafo. I, mo'i. Ou te le iloa po o le a le mea ua toe o ai fai le le a foi le Komisi Suesue. I. Pei ou te tau maua atu. E ala ona fai le Komisi Suesue, e kuai i ai a sau loa le Komisi Suesue ae faapea mai e le tatau ona palota, a. Lalafi ai loa i tua o le mea lena. Na taofi lea o le o le a foi o le o le palota o tagata i fafo ae fai ai le faamatalaga, ia leaga lea ua i ai ua tapu mai e a. Ala. O le Komisi. Se pei lava o le ao o le mea lea i lau vaai. Ua mafai le latou folafolaga. A omai i totonu, omai loa tai 3 tausaga. Ia ua tatau nei ona amata ona tapenapena i le faiga palota. A o mea ia na o le faavalea, faavalea, faavalea. O le mea ou te popole ai, sole oo a isi gataata mai ua faavalevale atu ai lava. Ae sao lava. O ai tagata fai faailoga. Ua talitonu i pepelo a le vaega lea. Ioe. Ioe. O le mea lena lea ou te popole ai. Moi lelei. Ia, ua uma ia matou fesili. E tele latou e oo foi i penisiona. Ia la ua oo ina tautino mai i totonu o fonotaga, e le mafai ona faia na totogi e 300 o penisione. A o mea ia na folafola. Faika lava, e a foi omai loa fai loa. A. A o lea foi ua e tasi lena pepelo. O ke ka o ke fautuaina ia le sui lea e faapogai uma ai mea uma. Se ala e malolo lelei ma moe lelei. Malie lava. Ua e mai. I lou le moe ae mafaufau i lea pepelo ma lea pepelo. Aua o le mea lea ua tupu, ua alu alu lava, ua uma le sapalai o pepelo. Ia, pe ua musu foi le pepelo. Ioe. Ioe. Ia, pe o le matou fesili mulimuli lena. Ae e le o avea sau sue ia Brenda e tusa ai foi ma ana saunoaga lea na interview faatasi ai ma Michael, Michael Afio i luga i le newsroom i Niu Sila. A, lea O lea matou te faatalanoaina. Moi, ia lelei. Ioe. Tasi lena mea e tatau ona fai. I, leaga lea e fai sina maoae o ana saunoaga na fai i luga o le interview lea, faatautoina i lalo o le faleie. Ia na, i. E i ai le mea lea sa ou tautala i ai anapo. Ia, lelei. I le matou, sa outou faalogologo mai i le matou faafiafiaga. Ioe. E le misi lava le tapuaiga e, leaga e le feaveia mea Samaria ma Isaraelu e. Ioe, e faapena ona maimoa atu foi le Maota o Samoa viiga o le Atua i le koko Samoa, e faapena le, ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. Sa ou faasilasilaina ai. I. Ina ia malamalama le tagata, o matou nei, ua na o ni ugā pepe. I. Matou te mumusu tele e oo i le faamasinoga. I. O le mea matou te mananao i ai, ia fofoa alamea ia mataupu. I. A o le mea lea ua tupu, e fai lava sina faitogafiti o le FAST. Moi lelei. I le taumafai atu e fofo la mea lea mea, ae o mulimuli ane ua o faaaoga mea na e sue ai matou. Malie lava. O ni uiga eleelea, Moi lelei. O uiga faatiapolo. O le ala la lea matou te avea ai ia mataupu lenei, o le uiga tonu lava, ua matou le talitonuina le talanoa i mataupu ogaoga i tagata ia e faia le Malo, ni tagata matua le talitonuina se upu. Moi lelei. A o lea ua matou sulufai atu i le Faamasinoga, se i aumai lava so outou finagalo i le mataupu. Malie. Ae lelei e malamalama ai le atunuu. O le uiga tonu lava lena o sui ia e fai e matou. I, faafetai. E le o ni sui e faamataga ai se isi. A o se avanoa matou te fesiligia ai le Faamasinoga, se i aumai lava so latou finagalo Faamalamalama ai se mea o lea matou te vaai atu e faaletonu. Pau lava lena. Malie lava. Matou te faamagalo ia Fiame ma le Laauli ma le latou vaega. Ia, ae o le itu lava ia o le faamalamalama o tatou tagata. Malie lava. Tele gaugau le fetuiai ma le feinoinoai. Ona o le mea lea ua tupu ua tele gaugau le faaleaga tagata. Malie lava. Moi lelei. E faaiu atu ai le tautalaga i lenei po, manuia tele le faafogafoga a Samoa. Malo, faafetai foi i lau Afioga i le Taitai Sili mo le tatou avanoa. Faamanuia tele le Atua, maua pea lou soifua maloloina, ia aua feau ma galuega, ia aemaise foi o le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Ia o lo o avatu le faatuatuaga i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia o le tatou polokalame lena ae faasoifua ia. Tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei foi itula i le afiafi. Momoli le faafetai tele i le mamalu o le atunuu le mafuta mai. Ia, faafetai foi mo i latou ma o latou finagalo, aemaise foi o e sa fia fai foi ni fesili. Ia, lea lava ua fai le fofoga o le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia e faaleo a tatou fesili aua le malamalamaaga i mea o lo o tupu. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i le fetalaiga ia Lauofo, ia po o le Afioga foi i le alii faipule le itumalo, ia aemaise foi o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, aemaise o faipule mo le usuina o le fono i lenei vaiaso ua tuanai. Ia malo le faatamalii, malo foi le tapena, malo foi le saili, ia aua finagalo, ia ua vaai atu lava ua pepe ifo lava i lalo latou ma o latou manatu. Ia ui lea, ia o le pese lea e momoli atu ai alofaga i le Taitai Sili, le faletua ma le nofo-a-alo, aemaise le fetalaiga ia Lauofo ma le tausi, ia po o le afioga foi i le alii faipule, ia ma le faletua ma le maualuga o faipule uma a le HRPP, o latou o lo o usuia le tatou fono. faavaeina lava oe ae le i faavaeina Etena. E le gata i le poto faasalemau sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sata ua le tuugamau o lou alofa a o lea foi ua toe faailoa mai a sei Faustina. HRDP se i pati ma po i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma lele faafiti. Le Atua o ai ea le tagata agasala ua mafua ai ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa a o lea foi ua toe faailoa mai a sei Faustina. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa a o lea foi ua toe faailoa mai a sei Faustina. A o lea foi ua toe faailoa mai a sei Faustina. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faamalolosi mai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia e tau leai lava se aumu o lenei aso. Talitonu foi ua toatele foi le manino le mata o le vai, tusa foi ma le galuega e pei ona taumafai i ai le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia o le tau faamalamalamaina lava o tala sao, o mea sao, o mea o lo o tupu mai Samoa. Ia, aua ne i faaseseina tatou, aua ne i faaseseina tatou e le tama a le isi loomatua. Sau foi le isi loomatua ia, le tama a le isi loomatua e fai mai ana fika, ia a o lea foi tatou te nonofo atu foi tatou ma faitau atu le mafaufau o le tama lena loomatua. E sao ai lava foi le tamaitai Palemia e le... Ia, e talu ai, ia o lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi o le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tunai Matia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, ia a o le aao taumatau o le Digicel, aua le faalauiloaina o lana kamupani i atunuu e mamao, i agavaa e ono maua, faamanuiaga foi e ala lea i le tului o paleni o nai aiga $20 agai i luga, telefoni a le Digicel, taugofie talanoa atu, talanoa mai i le telefoni lava a le Digicel, aemaise o le faaaogaina o le upega tafailagi e pei ona i ai nei ona po i se tulaga matautia le manino ma le matagofie ma le tele o auaunaga o le a saunoa lava i ai le fetalaiga ia Mulitalo. Le agaga faaaloalo la e faafeiloai foi le fetalaiga ia Mulitalo i lenei itula o le afiafi. Ia, le aso paia o le Alii. Malo lava le soifua manuia Mulitalo, malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu, aemaise lava le tautua i le Atua e pei ona faaaogaina ai i Ekalesia o ala atu ai tapuaiga i le Atua. Malo Mulitalo. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tautala, lau Susuga Ainuu. Tai. Manatu Lea ua maea ona e Seufalemua aemaise foi le amataga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia e faatalofa atu i le agaga faaaloalo, faatalofa atu foi i le afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, ia i le afioga ia Toleafoa, ia paia lua vaa seelua. Ae muamua ia ona matou faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu. E i ai le talitonuga o Samoa ua uma ona mamanu faatiti ona sa ma faiga, paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia faapea foi le tatou motu i Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua, faapea foi le Launiu Saelua, ia faapea foi le motu Saua, Auvaa o Tootoo ma Alifaatoi, upu lava lea i le Augamatasi ma Tama le Nuatele, o sa lena ma faiga o si o tatou atunuu, e amata mai lava i le Matasaua, ia se i paia eleelesa o le Alataua i Maota i Pili ma Puletuu, ia e paia faataotooto o si o tatou atunuu, ia ae matua lava le tuu i le paia o le aufaigaluega. E i ai le talitonuga i le aso lea foi ua maea ona to le niu i le tuaoi, ia ae matou te faatalofa atu i le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o Ausetalia, ia ma so o se vaega o le kelope e mafai ona maua mai ai ia le tatou faasalalauga i lenei taimi o le afiafi. Fai ai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani o le Digicel, ia matou te faatalofa. Malo le tauatai, malo foi le folau ia i lenei taimi o le afiafi. Ma le agaga faaaloalo atu le Afoa ma e nuu. Malo le fetalai ia Mulitalo, o lea ua faafofoga foi le paia lasilasi o le tatou polokalame i lenei afiafi, tusa foi ma tulaga na e faafeiloai mai foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu. Ia na ua saunoa atu le Afioga i le Tamaitai o le Maota, le Susuga ia Nu'u, e fai mo matou leo e faapena ona faafeiloai atu ai ia lau fetalaiga. Ia, o tulaga masani lava, e foi lava le viiga ma le faafetai i le Atua, toe maua foi le tatou avanoa tatou te faasoa ai ma faamalamalama nisi o tulaga e aoga mo tama ma tina matutua, ia ua le toe feoai foi le toatele i lenei vaitaimi, ia ua sootai lava i luga o upega tafailagi, ia le agavaa ai lau Afioga, ia po o lau fetalaiga foi Mulitalo ma Digicel e faasafua mai tulaga faapenei. Ia pei o lea ua taitai tatou e telefoni i lenei vaitaimi ia Mulitalo, o le a lava se mea e tupu, ia o luga lava o le internet ma tala ma mea uma ia e te faamatala mai, ia o tulaga na o lo o i ai tatou i lenei taimi. Ia ua mai le tatou fale Vaimauga, faapea foi lau fetalaiga ma le aiga Mulitalo i lenei afiafi. Faafetai, faafetai Toleafoa. Ia, o lo o manuia pea le tatou fale Vaimauga. O a lea o le tulaga foi lea e fai lava sina mamafa o timuga ia le vaiaso lea na tuanai atu nei. Ia, e i ai foi nisi o vaega sa feagai ai ia le mamalu o le atunuu, ia, aemaise foi le tele o atinae. O le tele lava o nei taimi, ia, o nisi foi lava o nuu ma alaalafaga, ia amata mai Laulii, ia o lo o faagasolo pea ia le le fausiaina o le maota o le galuega, aemaise foi le hall. Ia matou afe atu ananafi i nisi foi o tulaga o faalavelave mo siga aiga, ia matauina ai le tele o le maoae le galuega, o lo o feagai ai foi le agai o tupu ma falepale i Salemalama aemaise ia le tatou nuu i Laulii, ia faasolo mai lava i Fagalii ma Vailele. Ia pei o le pau lava lea o le vaega o le tatafe o le vaitafe pe a malosi ia timuga, ia aemaise foi vaiala o lo o faagasolo o le taimi lenei. Ia pei o ananafi lea sa fai ai ia taaloga lakapi, ia mo au foi ia itumalo, ia lea foi sa taaalo ai le au a le Vaimauga Eels, ia lea foi na manumalo ai le latou taaloga. Ia a o le toatele o le talafatai, ia pei o lea ua see i le vaitaimi lenei o aoga, ia a o le toatele foi o aoga, ia o le taimi lenei ua amata i taaloga foi o le lakapi. Pei o le lakapi lea e i ai ia le vaega lena. Ia a o lo o manuia lava mea uma, o lo o manuia lava mea uma, ia e pei lava o le agai i le aoga ma vaitaimi lenei. Ia o le tele foi o ekalesia pei o le vaitaimi lenei o le faamai, vaitaimi lenei o le faamai. Ia pei o le vaega lena mo le faatotogaina o maota o le galuega, ia ma nisi o vaega faapisinisi, pei o lea e fua i ai le le foi le faamamafa a le toatele o nisi o le atunuu. Ae o lo o manuia mea uma. O lo o manuia mea uma. Ae pei e matau atu i uta i le tala le faatanoa se tasi o pisa o le vai i uta atu o le Vaimauga, pei o lea sa tau maua ai se taimi e foi e faamamaina ai. A o le fetau ia o le faamamaina o le faatanoa lea, ae toulu loa mauaga. Pei la o le malosi lena o timuga lea e i ai. ia, pe lagona ai le fiafia, ia ua maua foi le suavai taumafa. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. I, a le a se tulaga e, Wow, Mati lea ua i ai tatou, ia, Mati, Aperila, pe oo atu loa i Aperila pe ua see atu tatou, ua tatou see ese ma tulaga lea o afa ma tulaga faapena Mulitalo, o le sao lea? Ia, o le sao lena, aua e pei lava o le tulaga lena o nisi foi lava o atinae e i ai, ia, e lea foi talatalanoa mo nisi foi o vaega e fia faaleleia ma agai ai i tele o maota ma laoa o aiga, ia, aemaise foi nisi o faleaoga ma, pei e fuafua foi lea o le taimi o Aperila ia Me faatoa amata ai. Ia, aua e pei e uma loa Mati, a, ia, ua iloa loa lea ua pei lava ua lagona lava ua saogalemu tatou. Ia, aua e le manaia lea mea o le, o le fau o le maota i lenei taimi. Ia, a o le vaiaso lea ia oo mai le afa. Ioe, moe lelei. Ia, o lona uiga o se tulaga le lelei lea, ia aua o tupe faaalu. Ia ae pei e lelei lava o le manaia foi lea o le amata la ua mautinoa ua i ai. Ae moni lelei le saunoaga Toleafoa, pei o le tulaga lena a lalata loa la uma mati, ia o le viiga lava ma le faafetai i le Atua ua maea atu ia masina ia e masani ona oo mai ai afa. Ia ae pei o le mea ia i te i ua foi e ese foi lava ia ia mala faalenatura Toleafoa. E le toe uma atu afa ae le iloa ai sau o se tsunami ma ia o mea lava e tutupu. Ia ae pei o le tulaga lena o lea e lagona ai le agaga faafetai, pei na o timuga mea ia e i ai, ia ae le o e le o aafia tele tatou i se afa, ia tatou te le iloa. Ia, pau le mea o le Atua ma le agaga faaaloalo. Malo. Ae faafefea tulaga lea se matou vaavaai atu foi Mulitalo i luga o le pasi ea ua mafuli a pe mafuli mai oe se mea o i Fagaloa po o se mea faapena. Te le i tau faalogo ifo ai? Faamolemole Toleafoa, o le a foi se i toe faamanino mai ma le agaga faaaloalo. I, matou vaavaai atu ananafi i le pasi, le pasi na mafuli, a, ae aemaise o le vaitu lea i o i le, i le vaa o Fonoti, a. Oi, ia, le pasi. I, le pasi, Ia. i, lea, Ia, e taunuu lena. se faamatalaga o lena mea. Ia, pei o le tulaga lea e faalogologo atu i ai, pei lava o le taofi. Taofi. Taofi o le taavale. E i ai foi la nisi o o a foi o tauaiga e masani ai, na maua loa le ata lea ia o fesootai loa i ai. Ia, o fesootai loa i ai ananafi ona sa feagai foi e nisi o si o matou aiga i nisi o faalavelave le maliu. Ae na ou vili ai lea i le i le vaega na ae pei o le tala e faafetai e le i e le i aafia se isi i le taimi na le uiga o le tala foi lea i le ua maliu ai se isi i le taimi na tupu ai le faalavelave. Ae pe toatolu ea ni tagata, toatolu i le toafa, o faia sina tuga o Manua. Ia, ae o le faalogo lava i ai ua lave uma le pasese. Ia, ae pei o le tala lena lea e faalogo atu pei o taofi o le pasi ua. Ia, ae o lo o faafetai nisi, faafetai e lavea o lea ua lalata mai le pito i lalo. Ia, ae ana faapea e aofia mai luga, ia, ua tele lava le afaina, tele lava le afaina o le o le tulaga lena. Ia, o le tala lena mai nisi mai Fagaloa. Ia, e fai foi sina masese aua o le mea moni lava lena ananafi Toleafoa. Aua ou te pito i luga o le auala, o le tetele ia o timuga. Ia, ou te iloa foi la e le iloa lava le e faalavelave tutupu. Ia, o le mea foi lena lea faatoa foi mai nisi, ia, e malaga atu e faaee nisi i le malae vaalele. Ia, e lelei lava le saogalemu. Lelei lava le saogalemu. Ia, ma le tasi la lea vaega, e alu lava lou mafaufau i le mea lea e tupu loa faalavelave. Ia, e ta te mafaufau lava i le tatou dash camera foi lea. E manino ai. Aua e manatua o le taimi lea e tupu ai le faalavelave, ia, e eseese uma lava ia tala, aemaise foi le tulaga o lo o i ai. E faalogo foi e tigaina foi si avepasi lea sa i ai ananafi, ia, e tatou te le iloa lava le tulaga o lo o i ai, ona e fai lava sina mamafa o timuga. Mamafa o timuga lea sa i ai, ou te iloa e, ia manatua foi auala ia i Fagaloa e le, e fai lava sina, e faigata foi ona asaina, ia, pe a oo i tulaga faapena. Ia, ae o le taimi ananafi, ia, o le latou tala e le o i, e leai se isi na maliu i le taimi o le faalavelave, ia na o manua tugalo feagai ma nisi e le toatele, a toatele o latou sa manunua, ia a la e manua mitimiti. Ia, o le tulaga lena, ia a la maua atili se te iloa foi po o taeao, po o nanei, po o le aso la manino ai se ripoti a le Ofisa o Leoleo, ia, le faalavelave lena. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo lava. Ia, faafetai lava mo le mo le taliina mai o le fesili ia finale o le tatou polokalame. E ui lava na see ese ma le tatou polokalame, ae pei o mea o tutupu mai, ia na mafaufau ia na ua e fetalai manino lava, ia o tulaga na e i ai, ia o taofi, ia taofi o taavale matou nei ia Ulutalo ia o le mea le e alualu lava le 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 afai le le vaega o le RTA nei e saili aemaise lava mea ia o taofi ma tulaga faapena. Ia lea ua atonu foi e aoga foi e fai e lesona ai foi mo e fai latou pasi, a siaki lelei taofi o pasi, ia aua le saogalemu o le o le mamalu o le atunuu. Ia, a i ai se isi mea e te toe fia fetalai ai Mulitalo i le tatou Fale Vaimauga a ta see le ta polokalame. Ia manatu o le a sui tonu ia lau o le fo, aua e alofa foi e tele tuanoa mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai lava. Ia, tuu atu ia le avanoa i lau fetalaiga Mulitalo, o a foi ni nisi o faamanuiaga mo mamalu o le atunuu i lenei vaiaso, ia, aemaise foi ia so o se mea lava o maua mai le tatou faasalalauga, aemaise foi oe i Niu Sila ma Amerika, ia, saunoa ia ma fetalai Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu, o lea e faagasolo le tatou promotion, ia o le back to school promotion o lo o faagasolo pea i le taimi nei. Ia o le vaiaso lona 9 lenei o le o le tatou foi faalauiloa. O e tatau ona top up mai le $20 pe sili atu ia i le tatou telefoni Digicel i Samoa, ia po o le lafo mai foi o le seleni ia i le $20 pe sili atu i le tatou atopau tupe ia i le telefoni Digicel i Samoa. O lea la e faagasolo ai le tatou sei, ia lea ua maua mai le tatou sei i le vaiaso lea na tuanai atu nei. O le tatou voucher o le stationery ia lea ua faafetai o lo o manumalo ai se tasi o le tatou atunuu. O le suafa lea i luga i nei o Joseline Fretton, Joseline Fretton ma le numera lea sa top up mai na foliga mai o se atopau tupe lea la e maua o le suafa lena na lafo mai le seleni i le numera Digicel 739 6935, 739 6935, lea la ua manumalo i le $500 le tatou stationery voucher na faaaogaina mai ai le Click X, o le Click X. O le isi tatou, o le tatou scholarship po le, po le tupe, ia ma isi voucher lea e manumalo ai le sui mai Fiti. Ia ai po o le manumalo o le au foi lea le Super Rugby a Fiti, Fiji Drua. Ia, ou te iloa foi la lea ua maua ai ma le scholarship lena, ia o le tupe lena e maua e le sui lea mai Fiti o lo o i Ausetalia. A o le laptop, a o le laptop foi lea ua fai le sei, o lea la e manumalo ai le sui o le tatou atunuu, a o le top up, o lona uiga o le top up na aumai i Samoa. O le numera lea i luga i nei, o le 61 452 240 327, 61 452 240 527, ia lea na top up ai le telefoni Samoa o le 728 5366, 728 5366. Lea la ua manumalo le laptop a Toleafoa. Oi, sorry. Sui na i Australia. Ia, e faaili pea mo tatou sui i Niu Sila, o le $1,000 scholarship i Niu Sila. O lo o manumalo ai le sui mamalu o si o tatou atunuu, po o se tasi o le tatou atunuu, o le 64212 061 106, 64212 061 106, a le numera Samoa lea sa top up mai ai le telefoni o le 728 3821. 728 3821. Manumalo la le sui na o si o tatou atunuu i le $1,000 Niu Sila. Ia, o le laptop e manumalo ai le Vanuatu, a o le voucher lea e matau atu, manumalo foi se tasi o le tatou atunuu. o le 64 210 200 58 5817. 64 210 200 5817. Ia, o lea na top up mai ai le telefoni i Samoa 772 2831, 772 2831, maua le $500 Niu Sila o le stationery voucher, ia, ma ona o le top up. Ia, o le tala fiafia lea mo tatou Toleafoa. Manumalo le laptop, ia, i Ausetalia, ia, ma le voucher, ia, $500 Ausetalia, a o Niu Sila, manumalo i le $1,000 Niu Sila, ia, ma le $500 voucher o le tupe Niu Sila. Ia, faafetai i le Atua, o lea foi ua manumalo ia nisi o le tatou atunuu. Ia, o le naunautaiga lava lea i vaiaso taitasi Toleafoa. Moi lelei. Ia, ia tele manuia mo si o tatou atunuu. Ia, aemaise toe faafoi. Manatua lea e lafo mai nei le tupe. A ia silafia lelei e tatou, o le sender, lona uiga o le tagata lea e alaala ma papaaao i Ausetalia po o Niu Sila, ia e sao ai la upu a le atunuu foi lea e masani ai ia tulafale Toleafoa, e sili le manuia o le foai i lo le gatalia. Ia e foi le faavae mai tatou promotion ma le agaga faaaloalo. Ia, malo lava. Manu lava te ua galo e te au si mea lea. Ia, aua lea ua maua le Malo o Niu Sila, maua le Malo o Ausetalia, maua foi le Malo o Fiti ma... Ae faafefea Amerika, Mutalo, e le i oo atu i ai, faafefea pe a lafo mai Amerika se credit i Samoa e pei o tulaga ia ia e ta te talanoa ai i va o atunuu nei, a matou nei i Ausetalia ma Niu Sila. E ai se laki mo nai tagata mai Amerika? Faafetai Toleafoa, o lo o i ai foi le tatou polokalame ia ma promotion foi lea mo Niu Sila i Amerika ma isi atunuu. Pei foi o le mea lea na faagasolo ai ia i le tulaga pagatia o Vanuatu. Lea foi sa i ai le tatou promotion foi lea faapitoa ia mo Vanuatu. Lea e mafai ai ona e vili fua i Vanuatu. A faapea o le isi isi Vanuatu o lou aiga, e mafai ona e vili fua e vili atu i le tatou telefoni Digicel, ae matou asuasu ai malu i puega i le tatou o nisi o sui mamalu i Amerika. Ia, o lea e faagasolo ese foi le polokalame ma tulaga o faamanuiaga, ia o lo o feagai ma latou. A mo le tatou polokalame lea, o le top up lea e i ai, ona o le Click X pei e mafai ona faaaogaina mai e tatou paaga lena i Ausetalia ma Niu Sila, pei o lea e ogatasi ai le ia le tou fuafuaga, o lea e faafaigofie ai, ia pei o le vaega lea a tatou Pasefika. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, lelei, e lelei lava le fesili e manino foi Mulitalo, o lea ua faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu. Ia, e fai malo matou i inei, malo Niu Sila, malo Ausetalia, malo Niu Sila. Ia, ou te le i faalogo atu lava malo Amerika. Ia, lea ua fetalai tonu lava lau tofa Mulitalo e tusa foi ma le tulaga lea. Tatou see atu i luga o le tatou Sky TV Mulitalo, a le i sau la le Sky TV, fai na e faamalamalama mai tatou credit masani. Faafetai Toleafoa, pei o le tulaga lava lea e i ai o le o le tatou credit masani, ia o le taua lava o le agai i luga o le tatou upega tafailagi, aemaise lava le vaega foi lea e download ai le tatou app lena o le My Digicel. O le app lena o le My Digicel e mafai ona e maua ai le tele o vaega e mafai ai ona manino. Ia, o lo o i ai foi tatou faalauiloa. Manatua foi o le tatou kamupani e le faapea e fai nei se promotion ona faagasolosolo. E tofu lava le aso ia ma ona faamanuiaga. E po taeao e te i lava i le taeao e toe siaki atu lau app ia ae faapea mai Digicel ua pau nei le telefoni i le 12 i le aoauli tau le 4 i le afiafi. A, pei e faapena le uiga o le tala foi lea, e te i lava i le oso mai o le faamanuiaga. Ia, pei la o le taua lena, ia, e fai ai le tala foi lea e masani i lou itumalo Toleafoa, o i a iloa ai tagata e moe manatunatu. Lona uiga o tagata e foi e fai lava ma siaki, e fai lava ma siaki, aua e le iloa lava le special foi lea e oso faalava. Ia pe te i e tofu lava ia matou promotions i taeao uma. Ia ia promotions na faapitoa. A o le taua la o le tatou app lena Toleafoa, o lena e faamatala uma ai, o lo o i ai foi vaega foi lea i le tatou premium bundle. O le premium bundle lena e mafai ona aofai uma ai ia special E tasi le plan e mafai ona e talanoa fua i le isi telefoni Digicel, ia e mafai foi ona maua ai le lafo fua o le feau tusitusia, ia e mafai foi ona maua ai ma data o isi vaega e faaaogaina i le initaneti. O lona uiga e tasi le teuga, ia ae lave uma ai le tele o faamanuiaga. Ia ae pei la e i ai foi le vaega foi lea e faaaoga e le aumatutua, ia pei na o le vili lava. I tatou telefoni foi ia na o le vili, e le faaaoga e le aumatutua ia le Facebook ma isi vaega. E i ai foi la le plan lena i luga i ina, na o le vili fua lava. Lona uiga e mafai ona e sign up mo le, o le plan lena e mafai ona e vili fua ai i le isi telefoni, ia i le aso atoa po o le vaiaso, ia faasolosolo faapena. Ia e pule lava Stephanie i le la o lona vaa, e pei o le tulaga foi lea ina ia faaaoga tatau foi le tatou seleni, ia a o lena foi o le taua lena mo tatou. Ae tele lava specials i vaiaso taitasi. Ma le agaga faaaloalo. Toleafoa. Malo, ia lea lea ua faafofoga foi ia le mamalu o le atunuu, ia matua tele au faamanuiaga o tatou a o le le sogasoga, ia ma le le manatu mamafa i manuia ia mai e le Fetalaiga ia Mulitalo ma le tatou Digicel. Ia, faamatala mai ia le tatou Sky TV po o le a tulaga ua i ai, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, pei o le tulaga lea o le tatou Sky TV, ia o lea ua faasolo ia lakapi. O le vaitaimi lenei, fai foi o le tulimatai o le atunuu i taaloga ia o le Super Rugby, i lakapi. A ua ese lava le atunuu talu ona maea le taaloga a le ipu o le lalolagi o le liki. Moi lelei. O le taimi lenei e pei ua oo lava i le taimi o le o le taeao ma le tuneva o le afiafi ona o le fesuiaiga o taimi ma tulaga o lo o i ai taaloga i Ausetalia. Ae pei ua le misi se taaloga liki i le mea lea e i ai nei i le matamata a le mamalu o le atunuu Toleafoa. Moi E lelei. foi nisi o matou o ia i ai e le masani ona fiafia i le liki. Atonu o le sao taua lea o alo ma fanau a si o tatou atunuu o lo o nopiai ma alaala i Ausetalia, sa taaalo i le Toa Samoa, ia aemaise foi ia au a Ausetalia ma Niu Sila ma nisi au foi ia sa fai ai ona fai ai latou ma sui i totonu o le ipu o le lalolagi. Ia, o le taimi lenei pei o lea ua malamalama. Taumua mai lava le isi tamaitiiti ua iloa o le sui lea o si o tatou atunuu. Ia pei o le tala fiafia lena a tatou Sky TV, ia ua le gata i taaloga o mea o lo o tupu, ia aemaise foi ia news foi ia o mea o lo o tupu i fafo. Ia ma tatou vata foi ia e aoga mo le aumatutua, e aoga mo le aumatutua e matamata ai ata Initia ma Filipino ma isi atu. Ia pei o le taua lea o tatou Sky TV Toleafoa. Ia fautuaga a le mamalu o le atunuu, e lelei lava le faapipii, $89, ia mafai ona faaaogaina le tatou Sky TV lea. Ia ma le agaga faaaloalo. I lea ua toe foi mai lava le tulaga lena $89 ae faapipii fua a. Ia, o lea e faagasolo lava le vaega lena, ia, i le taimi lenei. Ma le agaga faaaloalo. Ia lelei, ta see atu i le tatou GPS, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia pei ona i ai le fesili i le taimi ua sola. Ia, ia e asa le faiva e le asa le masalo. Wow. E le gata i le faalavelave lea sa tulai mai i Fagaloa, ia, ae i ai foi le taavale na lavea ananei po o ananafi, ia, i foi o talafatai i Apia. Ia, o mea ia e tutupu, ia e le iloa po o fea o i ai. Ia, ou te iloa foi e tautala foi ma le faaeteete, aemaise foi ia le tulaga o lo o i ai, ona o lea foi ua aafia ia nisi o le tafaafoeina le tatou pasi ma le tulaga o lo o i ai. Ia, e i ai lava le talitonuga e se i saunoa mai le Ofisa o Leoleo ona manino atili lea o le tulaga o lo o i ai. Ae pei o le mea foi lea o le taua o le i ai o le tatou dash camera. Ia, e mafai ona iloa ai po o le a tonu lava le mea lea na faaletonu. Ia, aua a tele o taavale ia e i ai i le taimi lenei, ia ua mafai foi lava ona faapipii ai le tatou camera e mafai ona tau mai ai pe i ai foi se mea o faaletonu i taavale. Ia, ae o le tulaga lava ia o le faafaigofie o le GPS, ua iloa ai po o fea mea e agai ai, ia, i se tulaga foi faafaigofie, faafaigofie. Ia, pei o le, o le tulaga lelei lena o le tatou GPS lea e faagasolo i le taimi lenei. A o le isi lava vaega e fiafia ai le mamalu o le atunuu, manatua foi o le tele o tatou pou ia e faaaogaina ai le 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 GPS. Oi O le lelei. data lea. Lona uiga e matou te iloa lelei lava le malosi. A, ia aua o pou a le Digicel. Tusa la o lea e faaaoga le auaunaga lea, a o la e foi e fealuai le taavale, a o la e fealuai i luma o pou a le Digicel ma satelite ma tulaga o lo o i ai. Ia e leai la se mea e faaletonu. Pei o le tala fiafia lea ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, malo, malo, lea ua tatou see atu lea i le tatou ato pao tupe, faamolemole talo faamanatu mai. Faafetai Toleafoa, o le tatou ato pao tupe, ia pei o lea e maua atu i le, ia, i le vaega lea sa manumalo mo Ausetalia ia, ia pei o foliga mai o le voucher lea sa i ai, lea sa lafo mai le ato pao tupe, a, o le seleni na lafo mai, Ia, a o lea ua manumalo i le $500 Ausetalia. Moi O le lelei. taua o le ato tupe e mafai ai ona sefe ai lau seleni. Ia, e i ai le taimi e le iloa ai lau ATM card, po o le card foi lea e faaaoga i le ATM i le faletupe, ia pe galo lau wallet, ia po o lau ato tupe i le fale. A ua i ai lava mea e tutupu, a o la e i ai lau telefoni, ia e te, e mafai lava ona e agai sao lava i le i so o se lala o le Digicel, Moi ia ona lelei. tala ai lau tupe. Ia ona tala ai loa lau tupe. E mafai foi ona e alu ma lau telefoni, totogi ai loa lau pili. Moi lelei. Totogi ai loa lau pili pe fai ai lau faatau. O le taua lea o le atopau tupe. Ae mafai foi anei, ia ona uma foi e mafai ona e tago tufa solo le seleni. E mafai ona e tago tufa nei lau seleni, a maua mai nei lau, lau, lau tupe mai fafo. E le faatalia se i tatala le faletupe taeao. Moi E lelei. maua nei lau tupe, ia faapea Sione la i Savaii, vaai le 200 lea ua lafo atu. Siki mai i tua, lea ua avatu lau 300, e mafai ona i ai. Ae afai foi la e lafo atu i Savaii, a la e latalata i se faleoloa o lo o mafai ona faaaogaina ai le tatou auaunaga e tala ai lau, lau, lau tupe pe fai ai foi lau faatau. Lona uiga e te le faatali taeao Toleafoa. Moi lelei. E le faatali taeao na alu atu ai tonu, tala ai loa lau tupe i le po lava lenei. Ia pe fai ai lau faatau, pei o le taua lena o le, o le a foi, o le tatou atopau tupe. Ia e mulimuli foi lava i le tala foi lea a le tusi, aua le faatalia a taeao, e sau foi taeao ia ma ona tiute ma ona faiva. E manaia lava le fai ma nei ma tala a nei, ia aemaise lava le tulaga foi lea, a pe foi le cash power Toleafoa, e foi nisi o matou uo ma aiga, ua pe le latou cash power, a ua leai se tupe. Ia, e le mafai ona sau aua a faapea e maomao le vaega lea e Vaitele, faataitaiga, ae $30 e a foi e te sau ai i le i le fale i Vaitele a le EPC i le vaega lea e maua ai le cash power. Ia lona uiga e uma ifo lau tupe lea e 40, na o le $10 e, a, e alu i lau cash power, a o le 30 o le tau o le taxi. A, a o le taua la o le o le atopau tupe, e mafai ona maua lau 40 totogi sao i lau telefoni. E masani la ona ai le isi o matou uo e fai mai sole, fai atu transfer mai se se ta tupe lena se i totogi ai lau cash power. Ia, e mea autu foi e mafai foi ona toe faapaleni taeao, na ona lafo atu lava o le tupe, toe faaola loa le moli. A, ia, aua e, aemaise lava le taimi foi lea e motu ma pe le cash power, ua ta le 3 i le vaveao. A, Moi ua lelei. ta le 3 i le vaveao, ia, o le tasi lena vaega. Ia, ma mea foi ia e tutupu o faalavelave. A, pei o faalavelave foi ia aiga ua fai le maliu, ia ae te i lava ua pe le cash power, faapea tagata o la e tape le moli se i fai talosaga, ae le iloa ua pe le tatou moli. Ia, ae pei la ua avea oe ma, ma faaola, a, faaola vaai mai tagata o le, o lo outou aiga na, na tala lau telefoni, tatala le app a le EPC, ia totogi loa ma le cash power, faaaoga lau atopau tupe, ia te i au toe ta ifo le numera, ia aemaise foi e i ai tatou mita foi ia smart meters. A fia apa, ola loa, a. Moi lelei. Ia, ola loa. Ia pe te fai ai loa lau tala foi le, ia lea la au fai lau, ia se faiga vavega foi le a fiti lava o lau lima ae ola ma cash power. Ia, tailo foi le afio mai Iesu Toleafoa i vaaiga. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, malo lava. O le manaia ia o le auaunaga lea pei o lea na fetalai nei Mulitalo, ia aoga tele mo tatou i Samoa e lafo atu lava tupe, ia so o se taimi lava e mafai ona faaaoga le tupe pe a faapea e tatala se se faleoloa i le tatou Digicel so o se paipagoa lava o Samoa. A Mulitalo, sao lea? Ia, sao lelei. Ia, lelei. Ia ta see atu loa i le tatou mea o lo o i ai tatou faaaloaloa aemaise lava i o i Faleolo Airport, ia aemaise foi le tatou palasa i Apia, fai na e faamanino mai tulaga ia ma nisi mea o faatau totonu o faaaloaloa le Digicel. Faamolemole tatalo. Faafetai Toleafoa, o le tatou ofisa i Faleolo, tatou ofisa i Faleolo pe a faapea e taunuu mai i le malae vaalele le itu taumatau, o lena e i luma le tatou ofisa. E mafai ona faatau ai sau telefoni ia po o se SIM card Digicel. O lea e alu tatou special taimi nei o le DL Pro Plus, o le e 249, e 249 le tau o le telefoni. Ae le tausaga na e maua ai ma nai free data, lona uiga free data e maua fua ia data i totonu o le o le telefoni lena. Ia, ae e i ai foi ona tapulaa ia ma aiaiga. Ae pei o le tulaga lena o lo o i ai, e mafai lava ona e afe ifo i tatou lala na i Faleolo. O lo o i ai tatou ofisa i Vaimea ma Vaitele, ia nisi foi i le maketi, a o le ofisa autu lea i ai, o le ofisa i i tatou plaza i Savalalo, a tatou ofisa autu. Ia e mafai ona e agai i ai. O nisi tulaga faapea lea ua faaaoga loa lau SIM card i Samoa, na ona vili o le 123. Vili 123 pe i ai nisi mea e fia fesiligia, ia po o le vili mai atunuu mamao, ia mo le 685 772 ia ma oe 4. 685 772 ia ma oe 4, ia o lena e faaaogaina ai ia ma i ai nisi o fesili ia mo tatou, ia mo nisi foi o mea fia manino, ia manino atili ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ta atu loa ta fesili mulimuli, ia, faamanatu mai le tatou Lava Hotel, faamolemole tatalo. Faafetai Toleafoa, e avea lenei avanoa e faailoa ai foi le ia faamaisega i le tuua o le Malo, o se tasi foi o tina matua o si o matou aiga, o le faigamala o si o matou aiga, ia e le tina matua ia Upuia, Elisa Ola foi ia Wailili, o le aso Faraile na fai ai ona toe sauniga. O le maea lena o le maliu Toleafoa, ia manatua foi o le toatele foi lea pe a alu le aso, ua 3 aso e le i maua se malologa, e manaomia se break foi lea mo tatou, sina mea foi lea e koma i ai. O le lava o tao la le po o le Aso Faraile Toleafoa. Ia, o lea faatoa talitonu loa le vaega lea mai Niu Sila, Ausetalia, ma isi o tau aiga sa malaga mai. E uma ifo, e fai le matou toonai anei i le aoauli, a, uma anei, uma le talanoa i le lava, fai o le maualuga o le service, toe manaia taumafataga, toe manaia le musika, ia, faasolo faapena, ia, ua lagona lava le fiafia. Fai mai latou, sole, e leai la lava o ta la le best lea ua i ai. Ia, faapena upu a le atunuu Toleafoa. Faatoa talitonu lava Toma ina ua vaai, ma eva le lava o ta, a e leai e le faatusatusagia foi atunuu mamao i le mea lea ua i ai le tatou lava o tao. Ia o le agaga fiafia lena, ese le tumutumu o le mamalu o le atunuu, ia amata mai le Aso Gafua e tau i le Aso Toonai, ia pei o le tulaga lelei lena. Ia a faapea e foufou malaga mai, e manaia le afe i le lava o tao. Na foi e tatou faletalimalo, ia i potu foi lea, ia e lelei foi le mapu i ai. Ia ai foi nisi o foufou e i ni aso soifua o tatou matua, ia aemaise foi nisi e pele o lo o nonofo i nei, ia le taimi a lafo mai le tupe i le meaai, e alu alu maea. Ia ae manaia foi le togi o se potu i le lava o tao, ia e manatua pea, a e manatua pea le ia ia lena faaaloalo. Ia pei o le na o se foe faaele tau. A o le tulaga lelei mai tatou lava o tao, ia e le gata i meaai, aemaise foi conference room e fai fai faapoipoga a se fanau, ia i luga o le tatou ofisa. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo, ia lea ua taualuga le ta Lava Hotel le ta faatatalanoaga e fai lenei taimi e fai leo Toleafoa ma fofoga taumoli foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu mai atunuu e fia nei lalolagi maua mai le tatou mafutaga mai o i Niu Sila ma Amerika aemaise matou nei i Ausetalia Aoao. Ia faapea foi ona momoli atu ai foi a matou alofaaga ma faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua e le o motusia lava le tatou mafutaga mulitalo. E faafetai atu foi i le kamupani o le Digicel ma na ma le taupulega, ia aemaise foi ia tulaga o faamanuiaga o lo o faapena ona faasafua mai i le mamalu o le atunuu. Ia faafetai foi i le Atua i le tatou mafutaga mulitalo, ia o fai lava lou siufofoga ma fofoga taumoli foi o le pule ma lenei kamupani, ia aua lava ia le manuia o tagata Samoa ia e ala i mea o telefoni. Faata'i la se leo, ia faamanuia le Atua mo le tatalo i lau fetalaiga ma le tausi, aemaise foi le nofo a alo, ia aemaise foi ou tiute masani, ia manuia foi le sauni atu foi mo faigamalologa, ia aua foi ia mo galuega ma aoga i le aso a taeao, ia e i ai le faamanuiaga a le Atua ia te oe Mulitalo, ia ma le tausi, ia faapena foi ou galuega masani e pei ona lausilafia ai oe le atunuu, e le gata i le fue ma le tootoo, ia aemaise foi lou tu mai Matagiolo, aua lava le tatou Ekalesia e Faatoia le Manu. Ia o matou upu lena e tuu atu le avanoa i lau fetalaiga Mulitalo, ia i ai foi sina au alofaaga mo nai aiga, faafofoga atu. Ua tele lava le lagolago i lau fetalaiga Mulitalo pe a e maliu mai luga o le tatou polokalame, ia momoli mai ia alofaaga, maua foi le avanoa tatou te toe talatalanoa foi i lea vaiaso pe a oo atu le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Ia, manatu ua taunuu i siui o le tatou polokalame. Lea foi ua pau saunoaga i lau Afioga Toleafoa. Ia, manatu o le a ta seelua i lou sa, o le agaga foi lea e tasi e tautala ma le faaeteete ma le faatauvaa, le agaga maualalo vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele lava, fai ma sui o le tatou Pulega ma le tatou Kamupani Digicel. Ia, e momoli atu le faafetai tele ia Sinasina i tama ma tina matutua, aemaise foi le laualoa i le toatele o si o tatou atunuu, ia o lo o faaaogaina ia le tatou auaunaga a le Digicel. Momoli atu foi ia le faafetai tele ma alofaaga i paia o le aufaigaluega o lo o faatonu paulia ma i so o se fatafaitaulaga i Ausetalia, ia Niu Sila ma so o se vaega o le kelope ua mafai ona maua mai e le tatou polokalame. Na ona toe faamanatu pea o le tatou promotion o lo o faagasolo i le taimi nei, e top up le $20 ia pe sili atu i le telefoni Digicel, ia faapea foi pe lafo le $20 ia pe sili atu i le ato pautupe, ia ona agavaa ai lea i le tele o tatou faailoga lena, ia e $1000 o le scholarship, e o tupe e tuuina atu, ia po o vouchers foi lea, ia ona foi ai ma tatou laptops e mafai ona manumalo ai. Ia, faata'i lea ma le leo o le tatalo lava i le Atua, faafetai tele Toleafoa ma Andrew, ia maua pea lo oulua malosi aemaise le tautuaina o si o tatou atunuu e logologo puialii i so o se faiva ma se tiute, ia maua pea lo oulua malosi le gata i le tino ae sili i le agaga, ia aemaise foi faiva ma tiute i lenei vaiaso ma laasaga o totoe o le tatou polokalame. Ia, liliu foi le vai o Sina, ia manuia tele le paia o le Pulega ma le tatou Kamupani Digicel, ae momoli atu foi alofaaga i le Afioga ia Leaupepe Talailene, ia o lea e maua nei le ma fesootaiga, o lea ua taunuu i Fiti o nisi foi o fonotaga a le tatou kamupani, ia e faamanuia atu lona aso soifua i le aso, lona aso soifua le faamanatu i le aso. Ia amuia oe uso, mea sili lena ua maua sina avanoa e mapu ane ai i Fiti ma le faletua, ia ae tatou toe fetapa'i pea i luga o le ea. Ia manuia tele ia lavasiga ma nisi o fuafuaga o le tatou polokalame i lenei afiafi Toleafoa ma Aeonu, ia ae alofa atu a o lenei taimi o le afiafi faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. O lea ua tulai mai le tatou taimi ua 19 minute ua 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Digicel i lenei aso. Momoli le faamalo ma le faafetai foi i le mamalu o le atunuu ia ona o le lagolagoina o le Digicel, o le lagolago lava e ala i le tului o paleni a nai aiga i Samoa, ia o lau foi na lagolago mai i le polokalame o le Maota Samoa o Viiga o le Atua e pei ona faatalatalanoa ai le fetalaiga ia Mulitalo i le Aso Sa ma le Aso Sa. Momoli foi le faafetai tele i le Pulega a le Digicel, le Afioga ia Leaupepe, le Susuga ia Chris Tuia, aemaise le fetalaiga ia Mulitalo ma le maualuga o le Puleaga, ia ona o le lagolagoina malosi o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia aemaise foi nisi o le mamalu o le atunuu i paaga uma, ia o e o lo o lafo mai le alofaaga mo le Maota Samoa, Viiga o le Atua i lea aso ma lea aso. Faafetai tele i le tou agalelei ma le lagolago mai foi, ia ua le gata foi i le i tupe, ia o lavalava so o se mea ua outou agalelei mai ai le Maota Samoa, Viiga o le Atua, faatutumu e le Atua mea ua faagaogao ona o le tou agalelei mo maua. Ia ae o le pese lea e momoli atu ai alofaaga le fetalaiga ia Mulitalo, liliu mai, ia o le tatou faatalatalanoaga foi ma le hero, maua ai foi sina ataata faamalosi ai foi o tatou tino. Momoli atu ai la alofaaga mo le fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii, ia aemaise le pulega a le Digicel, le afioga ia Leaupepe, le susuga ia Chris Tuia ma paaga uma lava a le Digicel. E fiafia le Digicel e faailoa atu i matua faapitoa mo le toe foi o fanau i aoga i lenei tausaga. Fai mai e 30,000 le tauaofa'i o faailoga o le a faia ai se i Aso Faraile taitasi e te manumalo ai. I sikolasipi $1,000, laptops faapea vouchers e faatau ai meaaoga a tamaiti. Na o le lafo la mo sau top-up $20 pe sili atu a le Digicel pe faaaoga le ClickX ma isi paaga e lafo ai se tupe i le telefoni Digicel. Mo sou avanoa i le sei i Aso Faraile taitasi e i ai aiga o lenei faapitoa. Seki a le Digicel. Ia ua afa tonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese Metotisi Samoa Soofaatasi i Sini, Ausetalia. Ia, o le galuega lena a le tatou polokalame nei, le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia, mo tausaga foi ua tuanai atu. Na outou silasila mai ai, ia, le tatou lipine ma tatou video matagofie lena, Viiga o le Atua sa lagiina e lea foi aufaipese, momoli ai foi le faamalo ma le faafetai, ia, i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua aemaise le maualuga o le Ekalesia a Metotisi Samoa Soofaatasi i Sini, Ausetalia, ia, mo viiga o le Atua. Ia, lea ua sekiseki mai ia le afioga i le alii faipule, le itumalo Faleata 3, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, aua foi le tatou polokalame mo lenei aso. Ia, ae malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, tele lava foi ia tala e fiafia ai, ia ma tala foi e faanoanoa ai. Pei foi ona ou faalogologo atu foi ia Mulitalo, ia toesea foi nisi, ia o le latou foi aiga ona o le valaau paia a le Atua i le malaga a le maliu ma le oti. Ia, o ananafi, na ou faamatalaina ai foi ananafi, ia ua si ou tausoga e uso ma tina. Ia, e laitiiti la, ou te matua ai. Tasi ia i le tausaga ou te matua ai. Ou te le iloa pe tasi pe lua. Ka ita nei ta te le manatua ni aso fanau o nisi tagata, na o lou au lava ia aso fanau ou te iloa. Ia ua aumai nei le tala faanoanoa, ia ua maliu si ou tausoga. O si ou tausoga e faafafine. Ia e lauiloa lava i le suafa Malavai. Ia a o si ou tausoga, ia e matai i le suafa o si o matou aiga i Faleapuna ia Pasui. Ia o le aso la na aumai ai lea o le tala ua maliu si ou tuagana. Ia si ou tausoga ua gasegase ma maliu atu ai lava. Ae ou te iloa, ia o lona uiga tasi lea maliu ona o le le nofo fualaau i le falemai. Ia, ona ou faanoanoa ai lava lea. Tusa e mafua mai ona o le pepelo o le alii lea e a. Ona ou faanoanoa ai lava lea. Ia, o le mafuaaga o lou faanoanoa, ia e le mafai ona ou alu, ia ona o lo o faaletonu lou vae. Ae so o se faalavelave lava e fai i le matou nuu, matou aiga, ou te alu lava, pe fai nei taeao, ou te alu lava nei. Ia, taimi foi na o i ai le tatou vaalele. Ia, a o le mea la lea ua leai se vaalele, ia ua tu i le faaletonu le mea. Ia, ua ou le alu ai loa, ua leai se fuafuaga e alu, ua leai se aoga e alu ai, e le o atoatoa meafaigaluega pei ona masani ai. Na ou faatali lava i le taotoga o le tuli. Ia, o le aso la ananafi, ia na ou tauina ai foi ia le tulaga lea ua tupu mai foi i si o matou foi aiga faanoanoa. Ia, o le mea la e fai ai lau tala, o ananafi la ona toe sauniga. Leai se taimi ananafi na ou matamata ai i ona toe sauniga, ia ona o le pisi lava o le tatou polokalame, sosoo atu foi ma tulaga faale-Ekalesia, ma uma atu ai lava ma le aso ma tuneva ifo ai lava ma le po. O le mea la ua tupu, ua ou alu loa ou moe filemu, moe vaivai. Ia, ua ou te i lava, ua pao, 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 pao le pola o le faapea, sole, pei lava o lea e i luga se faamalama. Ia, ou tutu malie atu lava, susue le faamalama, a ua lata lava i le ao o le a ta le 5. Sue atu le pola, e leai, o la e i lalo lava faamalama. Ona ou faapea loa, oi sole, o le a malepe lenei pola. Ae toe oso mai loa ma lou tausoga lea i lou mafaufau. Ia ou sau loa ki loa ma le Facebook, ia ou matamata loa i ona toe sauniga. Ia, ou faafetai faapea, oi talofa e si ou tausoga. O lona uiga o lea ua sau e fafagu au ou te nofo i luga ou te matamata. Ua ala ona te silafiaina, ia o au ua leaga le vae. E le mafai ona ou alu atu ua tiga tele lou vae. Ua uma le mea lea sa tiga ai e mafai lava ona ou alu, ia a o le taimi nei, leai, ua manaomia lava le le toe sui o le vae. Ia, matamata ai lava lea i le, i le, i le maliu o le, i toe aso o si ou, si ou faafafine lea. Ia, e fai la le tala o le agalelei foi o le Atua, ia, i se faafafine lea si ou tausoga. Ia, e le alu se loto. E fai lava mo ia ia le taulaga e fiafia ai, faatau nai ana oloa ma maua ai ana tupe i le taulaga ma nofo ai lava i le taulaga. Ou te iloa o le toatele o tagata e na te silafiaina. Ona oo lea i le isi aso, ua maua le hero sole. I, lea e faatali le tatou Oi, se i toe faauma la le tala. O lea na lea ou te faapea po o fea le ata o le hero. I, na sau ma toe alu, sau ma toe alu. Mm. Lou sau ma, lou sau sao a. Leai la, ia se i toe faagata le tala. Ae faafetai lava Malavai le, le asiasi mai. Ia, faafetai foi o le o maua sou nofoaga i le Malo o le lagi. Moe. Ia, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le tatou hero, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau, se ua leaga foi le mea ua le vaai atu foi i ou foliga lalelei ma le aulelei. Ia, malo foi le tautua atunuu i lau fetalaiga le alii faipule, ia ua kuli leai ni togi. Ia, faatalofa atu lenei itula afiafi, lenei aso Sapati. Ia, ia, le tatou polokalama i lau susuga i le tausala, lau Afioga Io, Ainuu, ia, aemaise foi le le Faasina, ia, lau Susuga Toleafoa, malo le soifua maua, aemaise foi le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga ua mafai ona tatou faatasi i lenei itula afiafi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faamalulu atu ona ua le maua atu le video i lenei taimi ona ua ese foi le mea lea e te i ai. Ia, ae. E le i uma le celebration ma le lava i aso. Ioe. Manaia foi le tou faafofoga mai lou leo ae aua tou te vaai mai i ou foliga. Ioe. E momoli lava le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lau Afioga i le, ia patipati mai nuu, mai lau le tatou faaaloalo lava lea e ave i le tatou nuu o le pati taoto o le feepo. Ia, pei o le tulaga foi lena lea e i ai, e momoli atu foi le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Tele foi ia tama ma tina matutua faailoa mai le latou agaga fiafia, tusa foi mo le tulaga faatinoina ai foi o tatou polokalame i lena vaiaso i lau Afioga i le Hero, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia, o pei foi o tulaga i ai, ia o mea lava ia o fanau a le Atua, manatua foi ia lau fetalaiga lea le Pule po o lau Afioga foi le Hero i le tatou polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua. O faiga ia o fanau a le Atua, ioe, leaga e lua fanau ia e taamilo nei, o le fanau a le tiapolo ma gata feai ia, ia ma fanau a le Atua. Ia lea la ua faatino foi galuega a le fanau a le Atua ia, e avatu foi na lea, o le a lava se mea e maua atu, pe se sene, pe 2 sene, ia o uiga na o fanau a le Atua. Lea la ua momoli mai ai le latou faafetai tele ma fuafuaga sa i ai. Ia ua matou fiafia ai, pau la le mea i ai, e sao ai ia le fina lea. Na, na amata le mea ua oso mai lau ata i le video ae tuai. O lenei lava e fai le tala se i ou tilotilo i lau ata. A lea ou te vaai atu lava e le faasepasepa atu lava e leai se ata. I, ia e ui lea, amuia e le vaai, ia e talitonu mai pea. Ia, lau fetalaiga le hero, ua mai lau, lau afioga i le sui usufono, a whina le leai ni totogi. Malo faafetai, faafetai tele a alo atonu ua ka le lava foi le ua ka alofa foi ia te outou ua atonu foi i nisi sa maimoa mai anapo i le tatou Koko Time. Ia, lea foi sa matou pepese atu ai ma avatu foi le faafetai tele i le tatou mafutaga i le tele o le tou agalelei ma le tou aao mafola i tusa ai foi le tou fesoasoani mai i le tatou tupe na lafo mai i le Faamasinoga. Ia, aemaise foi ia maua ma si toeaina. Ioe. Ia, faafetai tele ai o silafia e le Atua mea uma i le tou aofoai ma le tou agalelei. Ioe. A o le a ou faapea foi ia nai ia le matou mafutaga i nei ma le tatou e fai vaiaso uma, ou fai atu e leai. E leai. Ae faafetai tele lava i le tou agalelei ma le alolofa mai ia maua ma si toeaina, ia aemaise foi le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ae faafetai tele lava e tusa ai faafesili i lau Susuga i le Faasilia, manuia faafetai, malolosi lava ma agalelei le Atua i mea uma, maua lava le malosi, ia, tausiga ia ma faamanuiaga mai le tatou Tama Sili i le Lagi. Ia faafetai foi o lea ou te le o tou te le o vaavaai mai, ia a lea ou te vaavaai atu foi i lenei afiafi, ia faapena foi ona lua aulelei ma lua fiafia. Ioe. O se mea lelei o le tagata mama le loto. Moi lelei. E atagia ai fofoga o le Atua i mea tatou te faia pe a tatou talanoa. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama, aua e moni ai ia lua saunoaga. Ia, o le a fai mai o le musumusuga a le Alii, o le musumusuga a le Alii tele o tagata, a ou fai atu lava i ai, e fai faalelei leaga o le mea, ia e ese le, pe a musumusu le Alii o le tatou Faaola, ae leaga e i ai foi le alii o le lalolagi. Leaga o le tele o tagata o tufa ma o le musumusuga a le Alii, ae le iloa o le alii o le lalolagi la e musumusu i ai. Ia ae faafetai lava o lea e maua pea le malosi ia i le tino ma le mafaufau, ia faapea foi le agaga, leaga o lea foi sa o le lotu i lenei aso. Ia e fanaina pea le tatou olaga faaleagaga. Galie lava. Ia, aua lenei vaitau ua tatou i ai i le savaliga foi i totonu o faigamalo, ia aemaise foi ia aiga ma nuu ma le tatou atunuu i Samoa nei. Ae faafetai tele lava o lo o manuia i au nei ma le faapea foi le tina o le aiga ma le fanau. Ia, aemaise foi ia tatou mafutaga i inei i Samoa i si Taitai, ia aemaise foi ia le tatou Vaega Faaupufai. Ma le faaaloalo lava. Malo. Ia, pei o tulaga na faalauaiteleina pei o lea na ua e saunoa tonu lava i ai, ia, e i ai foi musumusuga a le tiapolo. Ia, pei o, pei o le mea lena i ai ua faatino foi e tama ma tina matutua lava i aso, ia, o le fanau lena a le Atua. Ma talia foi e moi tatou te talitali ma fai nei tala malie. Masani lava fofoga e nuu i luga faapea, ia, ma le tatou hero foi, aua foi nei tatou tala malie, ia, pei o le tulaga lena. Ioe, lea la ua, ua feina le ua atagia mai nei, ua fiafia lava matou i nei. Ua ova lava le matou fiafia ma faafetai i le Atua ona o mafaufauga, o ana musumusuga, aemaise foi le pai mai o Lona faamalamalama i le fanau a le Atua, ia e faatino ai mea faapenei. E i ai le upu faa-Samoa foi lena, a lelei lava le pese, lelei le see. A lelei lava le avatu o le support a matou nei i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa aemaise foi lau Afioga i le Hero Pule, e faapena foi ona lelei le lua faafoeina o le finauina o le amiotonu a le Atua. Aua e le faigofie le mea lea e te lua finauina, Lealailepule, e le faigofie. A e finauina se isi mea ua leva ona e malolo ua e malo, a o le amiotonu a le Atua, ola, o le matua faigata lava. Ia, pei o le ala lena a outou vaavaai mai lava, e moni foi tou te pepese ma le koko Samoa, ae matou atu e aiaiuli atu. Faapena foi la tulaga na i ai. Ia, lea tatou te iloa, ia, o le a mai se tala o tatou faamasinoga, aua o tai oo mai ea le taimi e faapena ai ona iloilo tama i luga o le Agaga Paia o le Atua? I. Faafetai Toleafoa. Ia, e pei ona e saunoa, ia, e moi, moni a au, e le faigofie lenei savaliga tatou te i ai. O le masina fou Aperila atoa lelei lava le 2 tausaga. I, oh sorry. Atoa lelei loa i ai le 2 tausaga talu ona tatou i ai i lenei savaliga faigata ma le tumu i luitau ma, ia, faigata. Ae faafetai, aua e, ia, na outou silafia, tatou vaavaai ai, tele foi nisi ua faamaamulu ma faavaivai, aemaise foi i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, i le tou faamalosiau mai. O le mea moni lava lea, e moni lava lea i le faamalosi mai o outou uma lava i, ia, e le gata i talosaga, ia, aemaise o le tou alofa tulai. Ia, e fai ma faamalosiau ia i matou lea e taimua i lenei finauga ma le savaliga o tatou i ai aua Samoa. E le faigofie. Ia, aua e tatou uma lava o tagata ola. Ia, ae talitonu, e mafanafana le loto ona o le o le tou fesoasoani mai ma le tou faamalosiau mai. Ia ma le tatou faatuatuaga sili, o lo o soifua le Atua i mea uma. E avea ma faamalosiau sili ia i tatou i nei mea tatou te finau ai. Ia, aua o le isi lea vaega pei ona e fesiligia, ia, i faamasinoga, ia, maumau e pe ana o ni se mea foi lele e au i ai le tatou pule ma le malosi. Pe a pe e tupu loa le faaletonu, ia avatu le talosaga, tasi le masina pe lua fai loa. Ia, peitai ane, ia, e le, e, e le au i ai le tatou malosi i mea ia. Ia, lea foi la e, e umi le faataamilomilo o le tele o mea. Ia, ae tatou onosai pea, onosai pea. Ia, o le taeao, o le taeao lea ua, oi o le Aso Faraile, lea na mavae atu nei, ia lea na, na tuu i ai tonu le talosaga a le tatou Vaega Faaupufai, a le sa ia o le tatou faiga palota laitiiti lea na mavae atu. Ona o le Aso Faraile le aso na faagata ai ia le taimi faaulu ai talosaga i faiga palota laitiiti. E lea la na faaulu ai le Aso Faraile, ia, lea la ua tatou talitali ai, ia, i ni aso foi, aua o lea la ave le avanoa i le i le itu le la i o, aemaise foi le sui faipule lea na manumalo mai e tali mai ai. Tali mai ai. Ia, ona iloa ai lea o le aso e faatino ai lea faamasinoga, aua e, o le mea lava la e faaautu i ai le talosaga, ia, o le road show lea na fai, a ua toe fa aso fai le faiga palota. Ia, lea na tatou vaavaai uma atu lava i ai i tufagatupe lea na fai. Ia, e, i le matou talitonuga, ia, e solitulafono. E lei lava solitulafono. Ona lea sa fai tonu i le nuu o le, o lea foi sa tauva. E gata i lea, ia, o le auai uma atu i ai o le Palemia ma le tele o le o lana Kapeneta. Ia, le gata foi i lea, ia, o le tupe lea na ave i ai e le i, e le o i ai se faipule. Ia, o vaega ia lea ua ave e fesiligia ai, ia, ona i le matou talitonuga, e tele faiga faatosina sa faatinoina. Ia, a ua toe o nai aso faatino le faiga palota. O le o taeao la, le taeao lea e toe tolaulau ai luma o le faamasinoga, ia le se aso o le a fai ai loa faatino ai le faamasinoga o faipule foi ia e toatolu lea na faamavae ma le HRPP. Ia, tasi lea vaega e lagona ai le faanoanoa i le matou talitonuga, aemaise foi ia i maua ia ma le tama taitai, ona o le leva lea ona faia le faaiuga e aveese mai le Palemene, ia a o lo o vaaia pea o lo o fono, maua latou totogi. O se tulaga faigata lea ma se le talafeagai. Manatua e, o le uiga o lau faamatalaga Toleafoa mai Nuu, ina ua tupu le tulaga faapea i le 2009, ina ua tau faatu le matou, amata ona faatu le vaega foi lea o le tautua. Na fai lava le matou fono i le isi vaiaso, ae oo i le isi vaiaso tuli matou. O le ao ese loa. E le faapea na faatali mai se i se i uma le faamasinoga pe a. O le mea lava lea e tatau ona i ai. Ia peitai ane, ia ua ese lea faiga e fai ai nei e le foi Fofoga Fetalai. Ia, ua uma ona fai lana faaiuga, ia, ae fono lava, maua latou totogi. Ioe. E se mea matautia tele foi lea mea. Ia, e le lelei maua vaavaai ma le talitonuga sa i le Tulafono. Ia, o taeao la lea iloa ai po o afea tonu toe fai ai le faamasinoga o le vaega lea. Ia, o taeao foi la lea toe le aso mulimuli lea na tuu mai ai le faamasinoga foi lea o le afioga ia Savalenoa le Loia Sili talu ai. Ia, taeao la lea iloa ai loa mautinoa po o afea tonu le aso e faatino ai le faamasinoga lea. Tasi lea faamasinoga taua tele e le vaavaai i ai ia matou foi, ona e tele lava le taua, tele le taua. ona o lea na faamalolo e le Afioga i le Loia Sili ona faapea sa i ai ia ni faiga piopio e le sao e tusa ai foi o le taimi foi o fesuiaiga o le faigamalo. Peitai ane, ua uma le faamasinoga, ua uma ona fai e palalagi foi ia na omai, e leai se tulaga faapena na tupu. E mama le Loia Sili talu ai mai mea uma nei na tuuaiga ai ia ma aveese ai. Ia lea la lea na molia ai loa, molia ai loa i le Loia Sili i le unfair dismissal po o le aveese faamalosia o ia, aemaise le tauvalea o lona suafa. Ia, lea la na molia ai loa taeao la, ia, lea la iloa ai loa po o afea tonu le aso e faatino ai. E le toe mafai ona toe toloina, ona o lea na malolosi lava upu foi a le loia a le tama, a le Afioga ia Savalenoa lea na lafo i totonu o le Faamasino i le loia lea o lo o tulai mo le Palemia ma le Malo, na fai e oo atu taeao e le i faia mea ia na tatau ona faatino i lana galuega, ia, o le a fai loa le talosaga i luga i le Faamasinoga Maualuga ina ia aveese ona tusi loia. Aua o le mea lea e tupu nei, ia, ua matua tele lava tupe a le Malo o lea ua alu i le loia lea. Matua tele, tele tupe a le Malo. Ua alu ai, a la e i ai le Loia Sili a le Malo e tatau ona faia mea ia. Ia, ae o taeao la iloa ai, ia, o le tatalo, talosia ia ia vave fai. Ia, aua e leai se fai loto pe a o taeao faapea mai faamasinoga faatoa fai le tausaga fou le faamasinoga. Ia, o le a se aso o lenei tausaga, ia, e talosia. Ia, ia vave faatino lea tulaga aua pe a o maua ia, aua o maua ia, o lea faatoa, o le aso 3 Aperila, faatoa toe iloa ai se aso e faatino ai le ma faamasinoga. Ia, ua e uma lelei lava lenei masina, ia, e toe o faatalitali pea, e se i aulia le aso 3 Aperila. O le tulaga lena i faamasinoga o lo o i ai nei. Ia, o le taeao e foi e toe iloa ai foi, e iloa ai foi la pe le tonu o le faamasinoga a le Afioga i le Peresetene o le Fanua ma Suafa. O le tasi foi lea faamasinoga taua, po o afea e faatino ai. Aua o le taimi mulimuli lea na lau ai, sa faapea faatoa fai lava ia Iulai. Ia, ua umi tele i le matou talitonuga. Ia, e talosia oo taeao, ia, ua toe maua se aso lata mai i luma mai e faatino ai lea faamasinoga. Ia, po o lona uiga, ia, o se vaitaimi foi le faaiuga ogatonu foi le faaiuga o le tausaga. O le tulaga lea i tatou faamasinoga Toleafoa ma Ainuu, e le gata o le tatou faatali, ia, a o le tupe alu foi. Ia, e le taugofie ia le tau o nei mea o lo o faasolo. Ia, ae pei o le faamatalaga lea ma le faaaloalo lava. Malo. E le iloa foi pe, a Toleafoa, e le iloa foi pe oo atu ia Aperila faapea foi o le aso 3 o Me. Ia, aua e fetaui lava. O le mea sili o lea e faafofoga mai tama ma tina matutua o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, tupu mai o le atunuu. E tau mai loa le aso 3 o Me. A, mafaufau la ia, o le aso 3 lava na e uma ai le mission a Toleafoa lea e fai. Ioe, e faapena ona logo atu pea ma faamatala atu pea i ai i le tele o le piopio, tele o auala piopio faalatua, ia pei o le tulaga lena pei matou te manatu ai, ia malo lava le onosai i lau Afioga i le Hero. Ioe, matou ia na o le tapuai lava, ia le a lava se mea e mafai ona matou fesoasoani atu, ona e le malolo tala pepelo ia mai luga o upega tafailagi ia lau Afioga i le Hero. E le malolo, ana malolo, ia e logo foi o toe vili atu ai. Sole, e le malolo, o lea tala pepelo, o lea tala pepelo, ia aemaise foi lea ua fai mai nei isi tala e fai mai e leai lava ma se afaina o le roast show lea na fai, ese foi faaupuga e fai mai ai. Ia faapea sole, ta te ofo i nei tagata. A, ia, lea foi ou te faitau atu i luga o Fina lea, o le mea sili lava ona ou fiafia ai a o faafofoga le mamalu o le atunuu, ua mafai e le Afioga i le Taitai Sili ona ave Laauli i le Faamasinoga. A, ave. O le mea tonu lava lena, o le matua pepelo o mea nei ta te vaavaai ai. Ia, na e tau le video lea na faaleaga atu ai, o lea ou te tago o otegia le Afioga i le Taitai Sili. Se koe, e le o maua atu lau lau saunoaga. Le video ua... Le video lea faamolemole. Le video na fai e lau vaega lea a. Ua fai e le vaega lea le video, ua kipi mai lau tautalaga o la e fai ai lau mataupu faalelotu, faale, faale, faale malu taeao faaleagaga. A ua kipi mai lau ata, ua, sorry, ka te ofu le sogasoga faavalevalea ai tagata. O au ua ou ata, a, ua ou ata finale lau Afioga i le Hero. Ua ou ata faapea, mea le iloa ai le valea. A, faapea latou ua ou oti mafai ai ona latou o pepelo le atunuu, o lea ou te ola, o lea ou te tautala atu. E manatua foi le le mea le le upu foi lea ua taatele nei. A, ua lotu Satani. Ioe, ioe. Ioe, ua matua liu tino tagata le tiapolo. A, le mea lea e i ai nei. Malo lava, leai sa i ai le tagata na faaalia mai ia te au nei mea. Ia, ae manatua, ia, o le manatua foi o le tagata lagolago o le tatou Vaega Faaupufai. A matou i nei, ia, o tatou e le, e le molimoli pogisa. Moe lelei, moe lelei. O a ituaiga mea faapea, e tatou te, e toe foi i ai ma, e tatou te iloa le pelo ma le le moni o nei mea. Ae aua e pei ona e saunoa ai, e ese le matautia ma le maoae o le mea lea ua i ai, le mea o le tala pepelo, a, e le mafai ona faaitiitia, a i le vaega lea, a, pei foi ona matou faalogologo foi ina ua lafo mai nisi polokalama foi lea a le a le tagata foi lea i Niu Sila lea e masani ona lea e fiafia ai ina ua e lau. A. Oi foi le suafa i Niu. Ioe. Le e lau foi lea na lau e le loomatua foi lea i luga o faafofoga le lalolagi i le mea o le ai maoli. A. Vaeane foi lea. E i le mo le mea o le milomilo upu ma le faasese upu o le atunuu. Ioe. O lona uiga, o au ou te le i talitonu i le mea lea Ainuutu le amataga, faapea o tagata nei o lo o totogi i tupe e le, a, e le FAST e fai le mea lea. A lea ua ou talitonu nei, e moi le mea lea i lou talitonuga. A, o lona uiga o lea e ave i tupe e fai ai le mea lea. A, mo le, e le pepelo o nai o tatou tagata i aso uma, aso uma. A, o le mea matautia, a tatou i totonu o le Malo, masalo sa pepelo faapea, tele tupe gaoi, ua gaoi fanua, o mau tuuaiga sese ia Tuilaepa i ona fale ma ona tupe, ma tupe ua ave faagaoi ma a mau mea na lau mai. A, lea na, na faaseseina ai le toatele. Ioe. Ia, lea la ua matou omai nei i tua, ua o atu nei i totonu, lea la a 2 tausaga, aua o le masina fou e 2 tausaga, e leai, leai, leai ma se mea e tasi, a, o faamaonia. A, lea la a o le mea lelei ai, lea ua outou faafofoga mai i le fonotaga a le Palemene i le vaiaso na tea nei, lea foi toe fai taeao, amata taeao, lea ua talanoaina Lipoti Faaletupe i tausaga 2019, 2020 ma le 2020, 2021. A, tupe faaaoga ma totonu tele o Matagaluega a le Malo ma mea uma lava. Ia, lea ua faafofoga i ai. Ole, e na o le tupe faasili, tupe faasili, tupe mama, a, ma le lelei faafoe o Matagaluega uma ia a le Malo i le taimi o le HRPP. E leai ma se lipoti ua tau mai ai ni mea faapea. A, a foi tou te faafofoga mai i ai. E ua oo lava i sui o le FAST, ua faafetai i ai. Ae foi la sui ia e pei ua faaali le fia foi le taumafai e sui ni mea faaleaga ai. Ia ae uma ifo ua toe fetauai ai lava latou. E lauga mai latou e toe faasao e latou ma fai i ai. Faasao e le mea e le Taitaifono o Tupe ma faasao i ai. E leai ni mea faapena. Lelei lava mea uma, leai se mea o faaletonu. O le mea manaia la lea. A o le mea la lea ua tatou faalogologo atu nei i ai i le aufaileitio sese ia. Lea foi, la ua tiga faalogo mai, o lea ua tautala ai lava tagata o le FAST, ma faipule le FAST o le Palemene ma tautau le tulaga lelei sa i ai le tele o le faatinoina o galuega a le Malo talu ai. A o lea ua oo lava, lea e taumafai e fai ni mea e faasese ma faaleaga ai. Ina ia, aua ua le iloa po o le a le mea a fai. Ua le iloa po o le a le tala a fai. Le mea la lea i le talitonuga lea e i ai, aua o lea pei ona tatou talanoa, e alu alu lava le mea o le pepelo, e maua. E maua, ma toe faaali. Lea la ua faafetai i le Atua, e mai lava lona taimi talafeagai i mea uma, i mea e tatau ona i ai. Lea la o le tulaga fiafia lena lea ua i ai nei i le faasoloina o fono a le Palemene lea ua i ai. Ia, o lea ua tatou faafofoga mai ma tatou vaavaai i ai. Ia, aua e leai lava ma se isi o tu ane i luga faapea mama. A o le isi Minisita lea na tu ane i luga fai mai, aumai e ese fuainumera ese mea e fai. Ua le iloa po o le a le uiga o lea tala. O fuainumera, o faamaoniga na o mea uma. So o se mea lava tatou te o i ai, e le pepelo fuainumera. Malie lava. Ua foi ua le iloa po o le a le mea a fai. O fuainumera, o le faamaumauga na o mea uma. Ia, afai nei la e uma le pasia, aua o lea ua tele ina pasia tupe nei, ma pasia le Tala o le Tupe o le audit accounts a le Malo e pasi i le 2019 seia oo i le 2021. 20, 29, 20, 20, 21. Ia, o lena, e pasi e le Palemia. Ona le iloa lea po o fea e fai ai le latou forensic audit foi lele ua leva ona tautau e le toe faia. O mea ia lea e faafofoga mai ai le tatou au faafofoga, e faafetai ai ia te oulua ma i latou o lo o tatou fesoasoani mai i le tauaveina o le tatou feau lea. Faafetai, ua maua ai le avanoa lea e faamalamalama atu ai. Faafetai foi, o lea ua alu atu ai i luga o upega tafailagi le fono a le Palemene se i vaavaai sao mai o tagata nei. O le lona uiga, e te fiu e fai atu i ai, o le tusi lea e laga mumu pe laga moana. E tasi lava le latou vaai e leai e le laga moana mea ia e laga mumu ma mea uma. Ioe. E sao ai loa la i i Vao. A lau Afioga i le Hero. E sao ai loa la i i Vao. Ua mao avatu lava Vao i le, i le, i le gaoiga povi a le aualii lea faapea e avatu Vao e molimau e leai. Ia, sue loa Vao, fai mai loa ma le tala a le Faamasino, e lanu lava le povi Vao. Ia la e faapea le vaega lea e fai atu pe lanu enaena pe lanu mumu. Ae fai mai Vao, e lanu moana. Leai ua malo ai lu. Lona uiga e malo lava le lanu moana. O le mea manaia ia. Ioe. O le mea malie lena lea e tulai mai i le vaitau lenei. Aua e pei ona tatou talanoa ai foi ma ou i tele o taimi. Ou te le, e le toe tele sau faamatalaga pe tatou te faia ia nai o tatou tagata ia i atunuu i fafo. Lea e faaseseina. Aua e, ia, o le a le mea a mafai pe afai taeao aoauli afiafi. Taeao aoauli afiafi. I nei tagata i le tala sese ma le tala pepelo lea. Ua le, leai se avanoa i nai tagata e se latou maua ai se tala lelei. Ua na o tala sese ma tala pepelo ia e lau e nei tagata. A ou te ofo lona uiga, o nei tagata e le momoe ma malolo i le faauga o pepelo. Ea, ina ia, aua lona uiga, o lo o maua ai pea a latou tupe, a, maua ai pea o le latou fiafiaga, ona maua ai lea o le tupe i latou taga, ae talofa i o latou agaga. Ioe. Talofa. E oo ia te ita ia, a ta pepelo, pe faia ta te faia se mea leaga, po o se tala sese, e uma lena aso ta te faalogo atu ai i lota loto. A mo te tino, e le lelei le ta mea la e fai. Ioe. Ta te le nofo lelei foi. Seiloga ta te alu ta te faatoese ma faamalulu i se tagata ua fai se mea leaga pe fai se tala sese. Sao Ona toe lelei. lelei lea o lota faalogo. A lona uiga o nei tagata, ia, ua matua ona i le mea o le tala pepelo, ma le ma latou mea nei fai, ua le toe lagona e latou, ua le toe i ai se e lagona e latou se agaga foi lele o le i mea lelei, o se mea sao. Ioe, ua matua alu ai lava faapea. Ia, o le tulaga lea. Aua lea ua ou faalogologo atu ai i le tala lea fai mai foi le alii lena lea lea fiafia ai nuu e. Oh. Ia le lauga o o le faaseseina o nai tagata. Ioe. O sao ai la le tala, lea foi faasao ai le isi tatou Minisita le alii lea fai mai o le le blacklist. Ae faa-Samoa mo le tupe palapala. E ese le dirty money, e ese le blacklist. Ia, le le kaka foi le le fia le mea lea fai ai le mea o le o le osooso. Ioe. Ia a ua matua matua iloa e le lalolagi le matua vaivai tele. Le tata foi lea o commemorate. Ioe. Ioe, lea e tatau lava, ou toe o atu loa i totonu o le Palemene. O taulaga molia i le tauvalea o le Palemene i Laguganu. Ioe, o le mea foi, aua le, le a mea nanu ai fua, e le se, e le se fai, e le se Palemene i papalagi o Palemene a Samoa. Ioe. E ka te alofa la, e ka te alofa lona itumalo. Ia, ma lana fanau. Ioe. Aua e uma ane ia olaga e alu ese ma le Palemene, e le toe pe lea mea. E le toe mafai ona aveesea. Ioe. A o le tulaga lena, o le tulaga lena lea e i ai le, le faigata o le tatou savaliga lea e i ai, o le taumafai lea e tau faasaosao ia ma tau faatonutonu le, le tele o le mea o tala pepelo, tala sese, lea e ave i fafo i nai o tatou tagata. Moi lelei. Ia, e solomua mai ai i totonu foi o le Palemene i le tele o sui o le Palemene i le itu lea. Ah. Moi. Malo le saunoa i lau Afioga i le Hero. E te faamoi lava i lau saunoaga lena. E le faitio foi i le mamalu o le atunuu ua faalogo i lea aso ma lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia, o au foi ou te le fiafia e faalogologo i le polokalame lea mai Niu Sila. Ou te le fia faalogologo ai i le latou leitio. Aua foi, sa matou faipaaga muamua foi a o ou i o i le, i le, i le leitio foi lea a le, a le 2BACR. Ia, o au la o le faitala fou, o le faitala fou atu i inei i Ausetalia ia latou e maua le, le, le feutagaiga ma le fetalaiga ia Seumanu. Taimi na o polokalame i inei i Niu Sila, Ausetalia agai i Niu Sila. Ou te le fia faalogologo lava na o Seumanu lava la e te masani ai ma te le... Ae na ma o atu ma Toleafoa na ou faanoi foi lea ia Toleafoa aua o ia o le matai tama. Se i ma o lava se i asi le tuua o le matou nuu leai se mea i inei i Ausetalia. Ua ou sau ai loa la i le tauanau tapaau faasina ma te o foi lea pei e tau tamalii ai lau foi lea leaga ou te ava ma ou faaaloalo o le o le o le tuua o le matou nuu ua matua foi. Na ma o lea, na ou, ae te faalogo soo lava o faapea mai tagata, se o le leitio lea i Niu Sila e fai mai lava tala ia oulua. Ou te le amanaia aua e maumau ai fua le taimi, ou te le fia faalogologo ai. Na ma o atu loa lea maua le tuua o le matou nuu. Ia ma lou, o la lava e faasaga lava le tuua o le matou nuu i le leitio la lea a le tamaloa, polokalame la lea a le tamaloa lea. Faasau loa lea o lana polokalame, faapea mai ai, o le faamalamalamaina lava o le vaalele. Ia ai a faamalamalama e isi pepelo, isi pepelo. Faamalamalama mai lava lea o le vaalele, uma loa ma le faamalamalamaina, sau loa ma le faamatalaga. O le mea la lea o lea e talai nei e le ulugalii, vaavaai i le faamatalaga le mafaufau ma le migao ua fai mai ia maua, e le ulugalii lea e fai mai le la polokalame i Ausetalia, i Sini i Ausetalia, le vaalele. O i ina la na ou talitonu ai i tala tagata ia na omai fai mai, fai mai fai mai ia te au. Ae aumai lava ma ou te le fia faalogologo ma ou te le fia... Ia o i ina loa na amata ai loa ona ou lalaua le maka gaoi, aiga gaoi, tau faavalea, faavalea i le mamalu o le atunuu, aumai ia faamaumauga o le mamalu o le atunuu ua maliliu, ae fai ai ana pisinisi, fia fai tupe, fia ola, a. Ia, ma sosoo atu ai loa, ia e faigata leaga o le tagata e sau i le aiga le pela. O le mea la lea ou te le vaivai lava e... E sao la lau Afioga e... Aua na ou faalogologo foi i le isi aso, ua tau afaina mai ai ma au i le matou nuu faapea e faatea au. O le a lau mea leaga na fai i le matou nuu? Na ou faia se mea e leai ma se mea. Talu la tagata nei, aemaise foi la latou ia palamimimi palaai, le lafi mai tua e leai ni foliga. Ia, lea la e faia le... Ia e sao ai lau saunoaga, ua se taitaliga i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, pepelo nei, taeao ona tala atu, ona tala atu. Ia e i ai nisi tatou tagata e vaivai lau Afioga i le Hero, e tosina gofie ai le pepelo, ma te i lava ua ita ai fua le isi i le isi, aua e faapena le toatele lava o le tagata ia e, le mamalu o le atunuu lea e silasila mai. Te i lava ua faapea mai, se o lou uika ia le fafine la le, o au? Ae leai sau mea na faia i nei tagata. O lea ou te tautala au ia i le mea moni ma le faamaoni o lea e tutupu mai Samoa. Mafua la ona ou tautala, leaga o lea e saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili. Saunoa ai foi lau Afioga i le Hero. Ia, ae salagi mai e le Afioga i le Polofesa, o ai la alisi sili? O lea ua uma foi ona ave le lui e aumai ni mea leaga. E leai ma sina mea, a o se afa mea foi la se i omai e aumai, se i tautau ane ai le taufaaleaga lea. Ia o lau au lena tala e sao ai, e le faitioina foi le mamalu o le atunuu, a o le Atua, ia o le Atua fai vavega, o le Atua fai meatonu, e i ai lava le taimi e pupula mai ai le amiotonu, taia ai loa foliga o le tiapolo. Malo. Ou te talitonu lava Ainuu, o lou faafitauli, o le le fiafia o le fili i lau ata. A. Pei e tutusa ia lua soisoi ma le afioga i le hero. A, a lua talie nei, a, pei o na e le fiafia le fili. A. O le ata lea, Ainuu, e sao ai le tala a le lomatua foi lea. Ona ata lea tele lea o le tupu ma le ita tele. E ata ai, ai. Ioe. O le auala, o le auala na matauina e lau Afioga i le Hero. A, o lea ua tatou talatalanoa foi na le ma le mamalu o le atunuu i mea ia ua tutupu mai, ma ua tatou talanoa fiafia. Na o matauina pea pe faafefea ona saofaga pepelo o tagata nei mamalu o le atunuu, aemaise lava tama ma tina matutua. Sa ou mafuta pea ma ou mafaufau pea ma ou tatalo i le Atua, pe faafefea se auala e mafai ai ona counter pepelo o tagata nei lau Afioga i le Hero. Sa alu pea lau mafaufau faapea, ua lelei. Lea la lea ua faapea, e leai lava se paga o le o faatasi ma le Agaga o le Atua. Fai ai loa lea o le mea lea o le malu taeao e faamatala ai ata tagata nei. Lea la ua faamatala pea ata tagata nei, manatua la le pule, na o le 10 lava tagata ia i totonu o le ata lea. Ioe, ou te tauga faamatala i taea uma, taea uma. Ou te le o faamatala lava ia, ia le toatele o suafa o faipule po o Minisita o le FAST. Lea e i ai ia le Taitaifono, la e i ai ia latou nei o fina le, lea ua toe fetauai lava latou. Ou te le o faamatala. Ou te faamatala le toa-10 lea i le lisi. A, masalo po o le blacklist lea e tau nei e. Ae a fa, ae a faa-Samoa fai mai o tupe palapala. O le aualii la ia e 10, o tupe palapala na o lea ou te faamatala nei i le, i le malu taeao. Atonu o le auala na ou talitonu ai, o le a ou galue pea mo le 2 tausaga e faamatala pea ata o le aualii ia, a, po o le toa-10 lea, ua taua foi le aualii, ona e le faaaloalo, malosi le pepelo, ioe, ae pito ai i luga le susuga ia Laauli. Lea la e te faamatala, e molimau lava luga o le, a, o lea la ua avatu i le alii lea o Savea, ma le alii lea Amerika, o le alii lea o Tuilaepa, a, ua tasi lena tagata pepelo lenei, le alii lea o Tuilaepa lea Amerika. O le matua pepelo o lea tagata, a. Na ou faalogologo i lana polokalame, fai mai, Ua pu fafa le le lagi, ae pau mai Laauli, pau mai Laauli e sefe Samoa faapea, e faafefea ona pau mai tagata na tau pepelo i luma o le Atua i le Tusi Paia? A, o le, o lena la na mafua ai loa na ou faapea, ua lelei, e manaia la le toe tuu ai lava le Atua i lau vaega lea. A, ua e te fiu e te finau, ia lea la ua vaai nei, e le i uma ona tuu ai le agaga o le Atua, ae ofa le video e case mai ia Tuilaepa ia, ua faapea, ua manaia, ia, Ua mu. Ua mu. Fai atu, ia, lea la faatoa toe fai le isi video Toleafoa i le Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, ia e kipitipi faalelei. Pau lena o le auala, a, e te talitonu, e toe fofo le alamea le alamea, toe faafoi ai lava latou pepelo, a. Ia lea ua nofo lava latou ma toe fai le video e toe faafoi ia latou le pepelo. E le fai atu a Toleafoa e fai ni video e faamautinoa ai le mea lea e fai atu ai Toleafoa. Ia, lea la la ua i ai nei, ua fai nei lenei video. Ia ua sau loa fai atu e Niu, Mike, sue mai le video lea ua fai e le vaega lea le mea lea. Ia sue mai loa, maua mai o November. Ia fai atu, ia, play mai loa le video lea se i matamata le mamalu o le atunuu. Ia, o le mea la lea ua alu nei, ia ua fetau i ai le tala faatusa a le Afioga i le Taitai Sili lea na fai nei, a, faga atu lava i le toeaina lea le fia, faga atu lava i i Kaufusi le faga e faga agai o i luga o lona too, a, pe loa le manu, a, ia, tuli loa lona talia e aumai le manu ua pe, mamao o le mea. E faapena la mea la ua i ai nei i le FAST, a, afai la ua faafofoga mai lau vaega ia, sole, toe sui nisi tou style, a, toe sui nisi tou pepelo. E faapea outou e le maua outou o le malu taeao. Pei o le tulaga lena Afina lea lau Afioga i le Hero, ua faasoa atu ai le agaga fiafia, ia lea ua tatou vaai ua kifa solo le tiapolo. Ia, tatou onosai ia foi ia Savea lau Afioga i le Hero. Ia e faigata, ia e le gata foi o lea e totogi tupe, ia a la foi sa folafola i ai se galuega e na te faia a, e fai o ia ma, na fai o ia ma kogisu, e fai o ia ma kogisula o Aukilagi, pe a, ia a lea ua tofi mai le kogisula. O le a faafefeaga kogisula Samoa, ni tagata na falepuipui i le gaoi ma le taufaavalea. Aua e, tai o le mea lea e taumafai e faaosega i lou mafaufau, o le foa mai nuu. E, e, le mea lea o le tagata taufaavalea pepelo, e o faatasi ia ma le mea foi lele o le fia ola. Sue mea. E ese le o faatasi o mea nei e lua. E leai lava se isi foi lele o taumafai e fai se mea lelei ma le mea sao. E le o tatou te vaai atu o le tagata o lo o tu lelei ma fai, ma maua ana mautu lona aiga. A o tagata nei e faia le mea nei, ia mea nei, e la e atagia mai foi i latou mea la e fai, o tagata o lo o fia maua se mea e pipii ai, fia maua se, tele le fia ola la i ai. Aua o le, o le mea e lelei ai foi lenei, lenei vaitau, tai pei o, ese le tele o le sao o lo o fai foi e le uso lea ia Molioo. Tagata foi e le sa i totonu i o ma malotolotoi ai i le amataga o mea nei. Lea la ua toe ua tilotilo i ai ona, ona fofoga ma talitonu i ai. Lea la ua foi mai. Lea la ua sau, matua talitonu i le tulaga pepelo o mea sa i ai. E tele ia o le sao o tagata nei taumafai faasaosao mea nei. Ae o le mea lea e ofo ai le loto, e ma le mafaufau. O tatou lea sa i totonu, o matou lea sa i totonu o le faigamalo, fia sefulu tausaga o fai le Malo. Lea la ua pei ona ou taua muamua, le tele o tuuaiga sese ma pepelo lea na fai. Lea la ua tatou o ese mai. Ua tatou o ese mai. Lea ua tuu i ai latou e atu e vaai, se i tilotilo i mea uma ia na fai pe i ai se mea faaletonu. Ma ave i ma le lui. Ae tou atu i ni mea faamaonia tou tala ma tuuaiga na fai. Ia, na tou te iloa le mea e fai. Pe afai e moi. Ia, a o le mea lea ua i ai. Lea ua la 2 tausaga. Leai ma se mea e faamaonia. Leai ma se mea. A lea e taumafai foi, lea foi taumafai, lea foi la ua oo i faalugoina lipoti tulaga na i ai. Ua le iloa po o le a le isi mea a tatou avea i ai, talitonu ai tagata. E talitonu ai ma sui ai le latou pese lea e fai. Aua o le mea lea e i ai, o le ua amata ona talitonu tagata. Lea ua amata ona talitonu. Lea foi la ai o le latou galuega lea e fai, o le taumafai ia, le taumafai pea ina ia faamimilo nai tagata, aua ua amata ona o ese le toatele. Ua amata ona o ese aua ua o le latou pese lea e fai pea, ma latou galuega nei e fai. Ua leai se eseesega ma le mea lea ua i ai. Tiga lava ona fai atu i se mea faigofie. O lea ua oo i le pei ona ou taua i le Aso Faraile na vili mai ai le isi matou faipule ina ua uma ona faatau lana pusamoa. O le ala, sau o lea ua molimau atu ia te oe i lau polokalama lea o le a fai, o lea ua uma ona faatau lau pusamoa nei i le Aso Faraile, $120 le tau. $120. Ia, se i tou faafofoga i le mea lea ua i ai. A ua alu atu la anapo, o lea afai na i ai nisi na maimoa mai i le tatou koko Samoa anapo. A o atu ma si ou toalua, ia, faatau atu koko. Ua manao e faatau ni koko se tolu pe fa. Fai ai le koko Samoa. Ia, ma te atu. Ia, $20 le koko. $20. A ua toeitiiti lava apa o le koko lea sa i ai $10 i aso ia. Ioe. E le sese lau tala. A. E tou faafofoga mai le mea lea ua i ai. Ioe. Ua oo lava i le koko Samoa. Ua $20. O le isi vaiaso ua na lafo mai le tagata lea ia te au. 2 vaiaso talu ai. O lea ou te faalogo atu pisa i le mea lea. Ma ua oo i le $25 le tau o le koko. Ia, e moi lava ou te le musu e fai se tala. A. A o lea la ua talanoa o anapo lea na faatau ai makopo ia e lua. Ia o le tau lena lea ua i ai. A ua matua laitiiti lava i lo le koko masani lea na i ai. I, ae a le tau o le kofe? Fia tau o le kofe? Ua taugofie le kofe, a lea na fai mai au tala anapo. Se ua tatau ona sui le tatou, a, tatou alu ia i le kofe Samoa, po o le laumoli Samoa. Manaia le Le CCK. O le kofe mai fafo i atunuu papalagi, e mai ua uma ona faamalu lelei na ona aumai lava tuu loa i totonu e le tau falua. A faapuga le vaivela tuu i totonu inu loa. E taugofie mamao i lo le mea lea ua i ai nei. Ioe, o le ala na fesili atu i le kofe, a taugata tele le koko, a, a le faaigoa loa o le, o le kofe Samoa, ia, tatou o loa i le laumoli e, e, Ioe, e sili ai lena. Le foi le igoa o le mea lea. Aua e, Moegalo. e, e, aua e, o le isi mea matautia, lea e avatu ai lau tala pe na muamua ai, na matuai ou ata ai i le ma faatauga salutu i le isi aso. $30. $30, a le salutu o le tamaitiiti. O aku sali, ala mo so kau ka ni salutu. A fai mai si tamaitiiti, e malie lea lau tau ta penisini. Ko fa la ia. E ngai e a le taavale i luga i le tala. Leai, e sau ma le taavale i faatau. Ioe, aua la e uma ona faatau salu ia galu lea o le faatau salu ma le faatau koko o le faleoloa e faatau mai lana toga moa ma lana suka ma lana agiagi. Ia, o le mea la lena. E le mafai foi la ona tatou faasea i ai i nai a o le tulaga lena. Tulaga lena a le tau o le soifuaga lea i nei se i faafofoga mai pea i latou o lea. Ioe. Aua ua matua safa ma pagatia o tatou tagata. Lea la tiga na fai atu le tulaga faigata ma le tulaga faaletonu o le Tala o le Tupe. Ia la e pese ataata. Ua uma la le isi pese folo ai, ua tuai le Malo talu ai. E taugata le, e oo le pusa moa i le 120 e tuai le Malo talu ai. E le iu falaau i le falemai e tuai le Malo talu ai. Lea la ua pei o le pese fou lea ua i ai. Lea na fai mai o le a fai le a ma le a ma le a ma le a. O au totonu e le mafai ona fai, faigata. Na tea lea ua tuai ai tala. Ioe. Ioe. Malo. O le tulaga lena. E aoga tele ia le tatou faasoa lea e te tatala mai ai lau Afioga i le Hero, a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Pei foi o mea ia ma te taumafai e faamatala atu, o lau lava vaavaai i le taimi lenei, a, ua ua le toe ila se isi i pulu o lau vaega ia, ua le toe ila se isi i latou pepelo. O le mea foi e sili ona manaia, o pepelo uma lava lea o lapi, ia lea tatou vaai a a saunoa nei lau vaega ia ma faamatala mea nei, ia, o lea ua tatou iloa o latou lava o lapi ua aumai lelei lava faaupuga ia e fai mai luga o tusitusiga nei ma latou faamatalaga ia e fai i luga o le ea, e tutusa lelei a fina lea lau Afioga i le Hero. Le ala foi lena ua fiafia ai lava ua ave le Afioga i le Taitai Sili ia le Susuga ia Laauli i le Faamasinoga, a, leaga o lea ou te, te talitonu, o upu uma ia na saunoa ai Laauli, o upu ma na ua leva ona ta vaavaai i luga i tusitusiga nei. Ia, o le fili o le tama o le maua, a, lea la tatou vaavaai nei, sole, e le i taitai taloga vaai atu ua tifa solo. Lea e le i uma le 2 tausaga alii o vaai atu ua gigiva atu solo i o ia le au olapi ma le toa lapi ma isi au mea oti ia. Ia, omai, omai e le taitai tou te vaavaai mai pea o talanoa pea Toleafoa Mainuu ma le Hero i vaiaso uma faapea foi le Afioga i le Atatanoa Tesa. Omai tatou fetaui faaleleia o faafofoga le mamalu o le atunuu i tou pepelo. Ioe, a ua, ua le lava lafi oso mai fafo. Oso mai fafo e fai mai se video. Sao lelei. Oso mai fafo pe a faapea e te iloa e te alofa ia Samoa. Na o le tagata e alofa i le atunuu e oso mai fafo. Lea tatou vaavaai, e le maumau atu foliga o Toleafoa mai i luma o le atunuu, mai fafo ou foliga. Oso mai fafo. Ae le oso mai i fafo, ia moe loa i totonu i ina ma e nofo ai mo pepelo. Faaaoga mai le mapuni. Faaaoga mai. Ia, mo faa, mo faanaea tiatia ti savaliga. Ia, leaga lea e faafesili mai ia faanaea tiatia. Ia, masalo e te le i maua mai ia le saunoaga a le hero. O le aso a taeao, ia, e iloa ai le aso e fai ai le faamasinoga lea a le le sa tulai foi ma Loia Sili talu ai, ia, ma le Tamaitai Palemia. O le aso a taeao e iloa ai le aso e fai ai le faamasinoga. A oo loa i le aso, ua uma foi ona folafola e le loia le tamaitai a le sa tulai mai le Loia Sili muamua, agai i le loia a le tamaitai Palemia, a oo atu i le aso a taeao e le i uma mai, e le i uma mai le mea ia, lona uiga e mafai ona ia talosaga e aveese lona tofi loia, lona ia, ona faailoga loia, ia o le faasilasilaga lena Faanaea, ia lona uiga, ia e i ai le aso e faataunuu ai loa lea faamasinoga. Ia. Ia, o le isi mea le la uma le tatou, ia, saunoa mai Lealailepule. Faafetai, faafetai Toleafoa. O le mea lea i tatou toe na o lea ua saunoa ia nuu i faamasinoga e fesili foi. O le isi lava mea taua i le mea lea, le faamasinoga foi lea na fai i le Aso Sa. Ioe. O lea na tatala faatoa tupu le se mea faapea talu ona faavae Samoa ua fai se faamasinoga i se Aso Sa. Ah, tasi lena mea manatua e le i ai na tulai le Loia Sili lea savali ese i le le fiafia i lea mea ua fai i le Aso Sa ma le le talafeagai. Ah, aua tasi lena mea e toe laga uma ai luga mea nei. Ma manatua oe na, na, na apili e le, e Loia Sili le faaiuga lea na fai i le Aso Sa. Ae le i fai i ai se fuafuaga e le Faamasino Sili. Ia. Tasi lena tulaga taua. A o le isi vaega pito sili ona taua, le mea lea o le malelega lea a le Ao o le Malo lea na nofo faaleaogaina. Ii, faafetai lava. Tasi lena vaega e matua ogaoga tele, aemaise foi le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, e talitonu o la e tiga i le mea lea ma ona le mea lea, aua e alu aso sau aso, se taimi muamua lea ua faaleaogaina ai e nisi se malelega a le Ao o le Malo. Moi le talofa e Ae manatua, lea la ua uma nei le pili ma faamaonia le 10%, ia lea la na matua sao lava ma talafeagai le malelega a le Ao o le Malo. Moi lelei. O lea ua tutusa. Aua e pau lava le mea e oo i ai le e fai pe a tutusa ia le palota, o le toe o i tua e fai faiga palota. Moi lelei. Lea la na matua sao lelei le malelega a le Ao o le Malo, ae nofo faaleaogaina, fai faamalosi le mea lea. Ia, lea la ua vaai nei ai, aua e tasi lena mea o lea e lavea i le, e toe laga uma i luga o le faamasinoga lenei. Moi lelei. Faafetai lava. Ioe, o le tulaga lena, ona o lea ua tatou fesili. A o le mea lea tatou te talanoa ai, Toleafoa i mea ia e tulai mai. E ese le, e nofo le, e o tatou talatalanoa, pei ona e saunoa, le auala e mafai ai ona tatou tali atu i galuega ia e fai e tagata nei o le faaseseina o finagalo o tagata. Moi lelei. Aemaise la lea ua oo lava i ituaiga mea lea aua e pei o le mea lea i o i le tama lea i Amerika. A lea faalogo pei na fai foi e se faifeau i ina i Ausetalia ina ua taunuu atu Laauli. So i ngā mea e faapea pei ua e lea ua tatala le lagi ae pau ae le tagata e a. E kagakaga O te ofo. Tole te ofo. Oi. Tole. Lau Afioga Hero se i lau atu ia le i le le komeni lea le Afioga i le fetalaiga ia Leulumoega a Fonoimoana Alagaia Pelesuma o Lamoe mai. O le uiga o le tala a le faasalalau lena mai Amerika, ua pu fafā le lagi ae paʻū mai ai Laauli. E sao lelei, manatua, o Laauli o le tama, ou te le fia tautala la i le mea lea. Te le fia tautala la i le mea lena Fonoimoana, ae pei o le uiga lena o manatu, ke ofo, a. Ka ke ofo, ka ke, e ova ma le ofo. Leai o le mea sili ana o fiafia leaga e taufai ona malamalama ia paaga uma o le Maota o Samoa viiga o le Atua. O lea ua tapena lelei, a, ia pau la le auala e aveese ai tala pepelo nei, o le ave ai o le ata o le tagata i totonu o le Tusi Paia. O totonu o le Tusi Paia lau Afioga i le Hero, e leai lava ma se isi e leai sona ata. Ia i uma e o le ligoi lea fai faasalalau lea le tau soo e e i ai foi lona ata i totonu i. E lea la le i oo atu le faamatalaga o ata a tama na, o lea ou te stuck i le vaega e toe 10 totonu o le Palemene, a, e faamatala pea ata i ia faatasi ai foi ma nisi foi o faifeau o lo latou lagolagoina le Vaega Faaupufai lea. Lea la e mafua ai na faamatala pea, atonu e na le faamatala lava, ae galue ai le Agaga Paia o le Atua i totonu o loto o tagata nei pepelo. E i ai la le page lea o le mea oti, ia lea ua leai se mea, lea ua atoa nei le masina ua pe, a, ia lea ua fanau mai ai le isi page lea o le, le a foi le igoa, a, o le Olapi koakoa e po o le kokoe, a, lea foi la ua sau ia lena foi vaega fou, a, ia vaai, e tape lava le Agaga Paia. O lea la lea ou te mafaufau, finau i ai, e i ai lava le taimi e fiu fiu e lafi, e iu lava ina sau e tau mai, ia o au lava lenei na faia uma le sauniga lea. Lea la tatou amata ia Laauli, a, tatou amata i le susuga ia Laauli, tatou tapena foi mo le talosaga mo le Afioga i le Taitai Sili, aua ne i suia lona mafaufau, ae ave pea nei tagata e suafa ia Laauli, ua ova lona pepelo i le atunuu. Ia, pei o le faamamaga lena, ia, saunoa mai lau Afioga i le Hero. Faafetai, faafetai Toefoa, e le toe tuua le mea lea. O lea ua uma pei ona, o la ua gaoioi ai loia o le mea sa faatuai ai ona ave le moliaga i totonu, ona o lea sa ave le faamuamua a nai tatou loia i cases ia e fai i le Aso Faraile ma taeao. Ia, a o lea la ua maea, ia, o taeao la, ia, o le a faamautu ai loa ma tuu atu loa le moliaga i le Ofisa o Leoleo o Laauli. Ia, na tuuaiga pepelo ma le sese ia na fai. Se i, se i faafofoga mai, se i faalogologo mai ia tagata nei i le mea ua oo i ai. Aua o le mea lea ua tupu, o lea ua oo ai i tala pepelo ma tala fatu. Ia ma tau faaleaga ai le tama taitai ma nisi o matou, ia, lea la ua ave i le faamasinoga. Ma e le na o Tuilaepa, o lea foi ua fuafua ma le tagi a, e tuu atu foi i leoleo le tagi a Tologataua Sioeli i le faaleagaina foi o lona igoa. Lea la alu uma i totonu o le faamasinoga mea nei. Ina ia se i vaavaai mai lava ia, ina ua ua fiu foi si toeaina e faamagalo, faamagalo, a. Ia talitonu leai, e ua le ua le toe o le mea e tatau ona faamagalo ai ia, ae tatau ona fai le mea sao. Ma ave i totonu o le o le aua lea ua o le mea malie i tala a tagata nei, a manatua, e oo lava i le faaola, a, tatou uma, ia na fanau mai, a, e leai se isi na pau mai se lagi. Leaga leai se mea pau, a o le mea pau mai, ia na e te iloa. Ae se le mea pau mai o le mea, mo le mea ua le toe faaaogaina. Lea la ua, mo le mea o tatou tau faasee, ua faasee ua oo i le mea ua oo i le, la e faapea la toe malie ma sao latou tala e fai. Ae tasi lava le mea pau ma le mea e te le toe faaaogaina tele mo mi, mo le lapisi. I, o lea e fai mai ia RJS, a, la e fai mai lana, amati malaga o ma, a, fai mai, na tatala le lagi ae pau mai Laauli pau i le hotel i Fiti. Se so ia ko ke whakupu wharavelave se. Ioe. O le mea ngai maua mai, ia, saunoa mai. O le mea lea e talanoa ai pea matou. I. Tele o mea lelei e o e finau mo tagata lautele. I. Leai ni mea o faia. Leai ni mea. Mea muamua lea ua matua oi le atunuu i le tau soifuaga. Matua oi ua lagona. A, tala ia se ua matua lagona. Tala si ou uso le mata maoa na fitua ai. Talanoaga a le matou aiga i Aleipata. I. Mai, lea la ua matua lagoga mai le lagi le matou oi i le mea lea. I. E le se tala avage ai. A o le mea lea e tulai mai, e ai ma se fesoasoani mai i tupe faasili. I. Ma ni, i, ma ni totogi, se fesoasoani i matou totogi ma, lea ua taofi matou overtime. Leai se mea tasi, leai se fesoasoani i le aufaipisinisi. Leai se fesoasoani ia i matou, i matou totogi ia i ai. Ua matua leai ma se mea e faia. A o le isi la mea, matou, ua matou talanoa ma le tasi tama, ua leva na i ai se maliu o si ona aiga lona tuafafine i Australia. Na oo loa ina ua vaivai ia si ona tuafafine, e faasolo loa ona pepa foi lele talosaga e malaga atu ai. E oo mai i le aso, o lea ua atoa, o lea atoa le 2 vaiaso ua maliu foi si ona tuafafine. E le i oo mai, le i mafai lava ona iloa le visa, ae tulituli aso uma aso uma. E aua e le mafai foi ona vili i ai tagata aua e email, a email atu lava la le tali mai. A o mea na lea sa fai e leai se mea faapea taimi o le HRPP, ae e i ai mo mea faapitoa, ma taimi ma ma toe faavavave pe i maliu ma ma mea faafuasei. Niu Sila ma Ausetalia, ua e avatu le pepa maliu, ia fai au pepa e alu i Niu Sila, ua e tusa lelei lava Niu Sila ma Ausetalia. Ia oo mai i le aso, e le o mafai lava. O le a le, o lona uiga uma lenei vaiaso e leai, ia o lona uiga ua ua ala foi taofi mai le, ia manatua foi la i nai a outou e le faigofie ma le taugofie le taatia o tino maliliu o nai tagata i. A o le mea lena lea e tupu nei, o mea na e tatau ona ave i ai le latou faamuamua. Leai se mea faapena o gaoioi fai. E oo lava i le o i Niu Sila o nai tagata matua faigata faiga o pepa e o ai. Toe taugata femalagaaiga. Ko vaai nei ai le faafofoga nei ai tala mai fafo, o le Qantas, ua iti piliona le polofiti. O le Air New Zealand, ua iti 50 miliona le polofiti i nai masina ia. Polofiti e kamupani vaalele ua i ai nei. O le ala lena lea na talanoa atu ai talu ai, a aumai le tatou vaalele, e tele le suiga, tele taugofie o pasese toe maua tupe maua i le taimi lenei. Ae leai se mea. Lea la saoloto ai nei ia kamupani vaalele ia lea ua omai ma ave tatou tupe. A o le mea sa i muamua, ua e tatau ona i ai ia e mai tau co sharing. I le va o tatou ma kamupani vaalele nei e maua se tupe a Samoa. E leai se mea faapea na ou faia. Aua e le e le oo i ai e tulaga mea lea e i ai nei. Tasi la faigata lea e i ai nei o mea nei. O mea ia e tatau ona ave i ai le faamuamua a le Malo mo tagata lautele i mea e fai, faafaigofie mea o femalagaaiga, faataugofie. Ia o le tau o le soifuaga, le mea e ave i ai le faamuamua la lea, tau o le soifuaga. Ae o le a le mea e i ai? Leai se mea o faia. O lea e pisa mai se i o tasi lava le mea lea o le iloa pe na saunoa ai ituaiga mea lea o le Price Control Board mo le mea lea i le tauga o tau oloa. Na aveese le HRPP le mea lea o le mea sa i ai muamua. Tulafono o mea nei, e pei foi i Niu Sila ma Ausetalia, oo lona tele ia faleoloa, pei ona i ai tatou i sau ai i taimi o le HRPP, a oo lona tele faleoloa, ma tele faipisinisi, ona aveese loa lea o le, o le, o le control lea, ae tuu i faipisinisi aua e tauva latou ma alu i lalo le tau oloa. A o le a le mea o le tilotilo, aua ne i alu tele, ne i alu i luga, ae a o le alu i lalo e tauva fale faatau oloa ia. Lea na sau ai lava matou i le tele o tausaga le taugofie o mea. Ae a oo loa i le taimi nei ua tau le lelei le supply, ua tala ua laiti le sau o oloa i totonu, taimi loa la lenei e moomia ai le price control board. Taimi tonu lava lenei e tilotilo i le tau o mea, ona o lea ua faaitiitia le sau o oloa i totonu, supply. A, le mea la lena, a le na o le tetele o tala, a o le mea e tatau ona fai. E mea e fetuutuunai faapena faiga faavae a le Malo. Ua e mea na ala ai ona aveese ma le mea e tatau ona toe fai. Aua o le mea lena e matou te i ai i totonu, o le mea lena ua tatau ona fai. E faatino i le taimi lenei. Ua laga ai le taimi, e tagata tai pei la o le isi taimi, o la e matua lana pusamoa lea ua sau nei, na aumai i fafo ua taugofie. Aumai loa lea e le auvaega ia, aumai mo totonu, taofiofi foi lea i latou. Uma loa ua fai mai ua sioki, o la e i ai latou moa. E sogo po, toe o latou le faleoloa lea e maua ai moa. Pe tasi pe lua. Toe tuu loa i luga o le a faaluaina le tau o le pusamoa, a o le tau lea na aumai e latou e taugofie. A. Mea la na lea e tatau ona oso i le totonu le mea lea i le tau o oloa. E fetuunai le tau ona o le taimi nei, ona ua laiti ma oloa, aua o le mea lea e i ai nei, o le sioki o mea isi mea matautia. O lea na tuuai e le isi Minisita, faapea ua tau leai ni vaa e omai. Ua le iloa se mea e tuuai ai. Ia, ia fea taimi o le Koviti. Taimi o le Koviti faigata na o ai sau vaa, e leai se mea na sioki. Leai se mea na sioki, leai alu faapea le tau o mea i luga. A lea ua uma atu le Koviti, a lea ua matua tele le faigata, tele o le vaa lea e sau a a o le isi mea e mafai i le mea lea e i ai nei. Ia ma saga tuuai ai lava lea i le taua. Tuuai i le tau o le suauu. Tau ia le penisini, o lea ua toe alu i lalo. Aua pau lava le mea lea na afaina ai le taua lea faapea o le tau o le penisini ma le suauu. Ua leai. Ua pau maualalo i le taimi lenei, o lea ua toe foi lava i le mea na i ai. Ae ua le toe sau i lalo le tau o oloa. Malo. O lea ua malamalama foi ia tulaga na i lau Afioga i le Hero. Se o alo ke aka i matou vasega. Lea fai mai le matou vasega, a, mai a pau mai le tagata lalagi ia Toleafoa, a pau mai e leai ai le alaga upu finale, a, tatou mai le lavalava, lau uiga na pau. So lenei vasega le matua le alofa tele. Aua la e fai mai e pau mai le tagata mai luga o le lagi, a, ia o le upu lava lena o le tusi, a, tatou omai le lavalava, lona uiga a pau mai, lona uiga ma pau mai. Ae la e fai mai le isi le fesili a le isi matuasiga, Toleafoa, Leai na pau mai le lagi sapo atu i Rose. Faamolemole lau Afioga i le Hero, o fea ea ua fai i ai le tatou vaalele foi lea na na alu ai ia Olo i Alapi? I, ua maua se tala i lena vaalele. Manatua foi, manatua foi lea na ou fai atu ai lau tala na tatou talanoa foi i lea vaitau. O mea ia o sainiga o feagaiga nei, se e fai e Malo uma. Malie O le lava. fia saini lava saini. A, saini e le ni mea fou. A, e leaga ua pei e fou atu foi i totonu, se ua pei o se mea matautia foi la latou fai. E leai, a o lea na fai atu ai lau tala. A, ia o le a o a saini ma Alapi mamao, o ai le Alapi e sau foi i nei i Samoa? Tatou feola mai o tatou fetuli mai nei Alapi nei. A, o le mea saini ma i vaalele ia laka mai i Fiti ma Niu Sila ma Ausetalia e omai soo ma laka mai. E le mea o ai foi o mea na mo feagaiga e masani ai. E le se mea fou ia mea e fai soo o matou foi taimi e fia. Mo mea o Air Services Agreement ma e e tele mau mea e mafai ona ou talanoa i ai. A mea ia, na o le saini lava pe a fia sau, sau. Ia e le tatou te iloa, e le se mea ma e le o se vaalele. A, e le sau se vaalele mai o i nei. E, o ai le vaalele o le a sau mamao mai Alapi i nei? Seivagana ua ae mai o kolosi mai nei o i Niu Sila, e o i lalo i Niu Sila. Pe a fia afe mai foi lenei o fia feinu, ia ona afe mai lea. Tau fai na ave Ia, ae leai se. Tau fai na ave lena mea e suesue le faagaga saoga o seleni a le atunuu. Aua ua tele mea ia na o e fai, e leai se mea o tino mai. Ioe, pei o Ia manatua foi la, lea tau talanoa pea, manatua foi lea na tatou faafofoga mai totonu o le Palemene ma tala na feaveai. O le vaalele lea na aumai nei, lea na saini e le HRPP e aumai, e le sefe. A. E le sefe. A. Ia lea na matou luga lea na ou laau i totonu o le Palemene. Faafefea na tou fai mai e le sefe? O le vaalele na aumai i Europa. Lele mai lava i Europa pau i Ausetalia la oo mai Samoa tou fai mai e le sefe. Ia, le vaalele la lena, la ua matua feloai, la ua faaaoga e le isi kamupani i Ausetalia, la ua feleleai i totonu o Ausetalia le vaalele lea. Ma ua laki ai ma manuia ai ia isi kamupani vaalele i Ausetalia i le vaalele lea. Leai ma se faaletonu. Ae agai mai, e faapenei ua matua filemu o tatou tagata. Aua pau lava le mea e tua i lalo le pasese, ma tele pa ia vaai mai o le tatou lava vaalele. Ia na mea la na lea e fai atu ai i le tele o tala sese ia e fai. E matautia. E matua matautia lava le ia le tele o le tala, aua ua le iloa po o a nisi sese ma nisi, o a nisi pepelo o le a fai. Lea la le gata totonu e le faamaoniga o mea ia na talanoa ma ituaiga pepelo ma le sese lea ua i ai. Ia lea ua amata ona aumai i fafo lipoti ma faitau ai latou. A manatua foi o Komiti uma Faa-Palemene lea e Taitaifono ai latou, latou sui. Lea la ua tilotilo ki Taitaifono ia totonu ma faipule. Mea foi lea e faafetai aua la ua i ai, o le e leai ma se mea o faaletonu. A oso mai loa la latou e fai ituaiga fesili ia ma ituaiga tala, ia a toe tali lava e latou, faasao e latou faipule. Ioe. Ma tau e misa ai latou. O le lava foi nai faipule ia onosai. Ia, ae o le a alu atu le matou fesili mulimuli. Foa, a o le i alu tou fesili mulimuli, a o lea e fai mai le matou au tusitusi Hero, e na o fua o le alapi la, na o pea a le alapi lea na sau. Lea na alu atu ma Olo. Ai lu, ka u leaga e fia malamalama le atunuu po o pea sai. O le mea la e fai atu nei, na alu atu le matou fesili mulimuli. Se i lau atu lava le komeni lea a le susuga ia Faasolopili. Fai mai Faasolopili, ua pa le lagi ae tuli mai lalo Satani, pa ua tatala foi le lagi, ua le gafatia le lapoa ma le mamafa o le kamu ua ova pauga i le pepelo. E manaia lea pe a faapea o faafofoga mai le susuga ia Tuilaepa lea e fai lana polokalame i Amerika, a. Faafofoga mai se i lau atu komeni o le mamalu o le atunuu, a. E faafefea ona tou faavalea le atunuu ua pa le lagi ae pau mai lalo ia Laauli. E outou iloa lelei lava o Laauli na tauto pepelo i luga o le Tusi Paia. O tauto pepelo faamaonia lona gaoi i totonu o le Palemene i pepa faamaumau a le Palemene. A lea fai mai ua pa le lagi, ua avanoa le lagi, sole, talofa e i le Atua ma le mamalu o le Atua ua faaaogasese e nei tagata faasalalau. Ioe. E se matautia o nei mea. Ioe. Lea la na ave ai lau lui i le isi aso, fai se matou live, fai se matou live i luga o le polokalame. Na ave foi lau lui i le isi alii lea i o i le isi pito o Ausetalia, e oo foi i le alii lea o Maoi lea Savea, fai se live, tatou talatalanoa, fai se tatou live i luma o le mamalu o le atunuu e faauma ai le tatou mea lea tatou te talanoa ai. Leaga o le mea lea e tupu nei a Finale lau Afioga i le Hero, talu ona ou sau i te faasalalau, ua maitaua pea le auala lea e faaaoga e tagata nei. E faaaoga e tagata nei. Lea la lea na ou fai atu loa i nuu, taatia mai ia, faaavanoa mai le avanoa lea si au lea. Lea la ua galue ai le avanoa lea. O le faaalia o tou foliga i aso uma aso, aso uma ou te tautala i luga o le ea, o le pine faamau lena o le pepelo o tagata nei. Ioe. Taimi lava e le toe i ai Toleafoa, taimi aua o le aualii ia, a, o le aualii a ia e faasalalau, o latou lava na. Leaga ou te iloa i latou tusitusiga ma mea o lo latou faaleo i luga o polokalame. E i ai foi le isi alii faasalalau la ua pe ifo ai aua le toe faalogo atu i lava. Ua fiu e fai mai ia Toleafoa, a o la e tautala atu lava. O le mea lea ua tupu nei Lealailepule, na o le momoli lava o le faafetai i le Atua. O lea toeitiiti lava uma le gasegase o le Malo, le tatou Malo ma le tatou atunuu i le mea lea e fai e tagata nei tala pepelo. Ua tolaiti tagata ua talitonu i ai. O le mea sa ou vaavaai ai i i, o le matuai pepelo aemaise lava le faasalalau lea Amerika ma le alii lea o Savea, tagata ia e toalua. Ou te le, e i ai faasalalau i Melepone e ese lou faaaloalo ai, e ese tasi o tamalii i Melepone, ese lou fiafia e te faalogologo pe a fai ana polokalame. A finale le susuga ia Leapai, ese lou fiafia e te faalogologo, le tagata ia, ta te vaavaai atu ai lava e le gata i le lalelei, a professional ia faiga o ana saunoaga ma ana tala, ta te fiafia ai. Ae ou te nofo mafaufau, pau lava lea o le auala e mafai ona ou agai i tagata nei. Ua tele tagata e fautua mai ia te au, tele foi ia ua fautua mai ia te au ma talatalanoa mai ia te au, ma alolofa mai ia te au, onosai, onosai. Lea la ua ta vaai atu la i le pule amata atu i le po nei, lea la ua vaai atu i le aualii ia, lea la ua fai atu nei, omai. Aua tou te fiu e tou te omai ma fai mai nā mea, e leai ma se mea o Toleafoa ma lona aiga o maila i tou pelo ia e fai ia te au. Ae omai tatou talanoa, a sao ma tou faamaoni, aumai i fafo o tou foliga, fai mai sou video tautala sao mai ia Toleafoa, ma tatou o i le faamasinoga. Ioe, lea ou te avea le isi alii faasalalau la i o i, i o lea ua le ave ai lau, lea ou te avea ou te le o aveesea, la ou te avea. E i ai foi le isi alii faasalalau lea na ave Mulioo, lea ou te vaai atu nei la ua iu ana na taunuu e Felolo. Ae Felolo foi le mea lea ou te sua ai le alii lea. Ou te le fia taua leaga e te le manao foi lea, se ou te manao lava ou te faamatala mo le atunuu. Lea la ou te vaai ana tusitusiga uma ma mea uma ia, ia, la la faapea ia ai ua sao, ae le iloa, leai, lea lava ou te, o tele foi o taimi e faaleaga ai oe a Hero, a, leaga o tala faamatala ia oe ma talatalanoa. Ae ou te le o foi ai lava, e ui ina tele lau seleni ua alu, ae ou te le foi ai lava, leaga ou te manao e faamalamalama pea le atunuu. Le ala foi lena e lava lava le onosai i lau Afioga i le Hero. O le matou fesili mulimuli la, le a sou vaai o lea ua ta vaai atu nei ua malolo atoa le Kapeneta, a o na o Laauli lava lea e faia lenei sauniga. O le a sou tilotilo i faale-mafaufau Hero? O le mea ea ua le mafai ona control le tagata lea? Malo, faafetai lava Toleafoa. Faafetai foi i le lua onosai ma loto tetele i tagata nei. Manatua foi le na amata le tatou polokalama. Ia, i lou saunoa mai i le musumusuga a le alii o le lalolagi, le alii o le lalolagi ma le alii faaola, a, i agaga, a, le tatou faaola ma. Ia, o le aoga foi o tagata nei, ia, tatou te vaai ai i le maoae foi o le tiapolo. Ia. Aua a le faia mai mea ia tatou te le iloa le maoae o galuega a le tiapolo lea e fanau mai tagata nei. A. Ia, ae lea tatou te talitonu, e le manumalo se mea leaga ma se mea sese, e manumalo lava le mea lelei. A. O lea e faafetai atu ai ia te oulua ma tatou i le lototetele, aemaise i latou o lo o lagolagoina lenei polokalama ma aemaise foi lenei Vaega Faaupufai i finauga o lo o i nei. Faafetai. Ia, i le tatou taumafai pea, aua tusa o le tatou, pei foi ona talanoa ai pea matou ma, mo mea o taua faaleagaga mea nei. Moi lelei. Ia, le agaga leaga lea e malosi mai, lea na, na, na matala le lagi pau mai ai. Ia ma le agaga o le Atua na fanau ma liutinu tagata. Ah, ua le pau mai le lagi. Ah, na liutinu tagata. Ah, e manumalo lava la i le mea na pau mai. Ah, o fea na pau mai ai. Ah. le mea lea o le tatou finauga lea na fai nei. Lea la pei ona e fesili ai nei, e le suia lau tala lea e fai atu, fai pea. Ioe, e le o mafai ona toe, ua le mafai e Fiame ea ma le Kapeneta le tagata lea. Ea, manatua foi leaga lea ua tatou, a foi ua tatou molimauina i totonu o le Palemene, ma tatou faalogologo i totonu o le Palemene. O ia na pikia le, ea, a lona itumalo, o ia na pikia le, ea le, le Palemia, o le Fofoga Fetalai, o le Malo lea e i ai nei. Ea, tusa o ia e ona mea nei. Leaga lea ia e le Palemia ia, leaga lea ia e le, o le, o le ituaiga mea lea e i ai. Ua oo lava i le mea foi lea, leaga lea e i ai lona tama e le, e le, e le, e le taitai Tuilaepa ma, a lea lona aiga, se vaai i tala pepelo ma le sese. Ea. O le agaga o lau tala, a ua talofa ia, ua fai foi ua toe alofa ia Fiame ma e latou, ua le mafaia le tamaitiiti, le tama le, le faipule lea. Ua latou le mafaia. A, e oo foi i Minisita, ou te talitonu, na o le tele o e tele foi isi Minisita la e i ai sa aoga lelei ma, e lelei ua leva ona matou mafuta ma vaai i ai. Lea foi la ua, ua iloa lagona foi e latou, a, lagona e latou. A tia ia ifo e fai ni mea, a, a ua le mafai lava la le mea lea e fai e le, e le sui lea. Ae le mafai foi ona tatou malolo, leaga e tatau ona tatou faasaoina, pei foi ona saunoa le tama taitai, e le mafai ona malolo ia ia ma, leaga o tuuaiga mamafa ma le tetele lea na ave i ai, e tatau ona faasao ma tali. Ma e tatou te le toe tuufauina foi leaga o le mea lea na tupu nei muamua, sa sa i ai le talitonuga e le talitonugofie tagata i mea o tagata pepelo faapea. Sa i ai foi le faamaualuga ia i matou, ea, o se tagata ua faamaonia le tauto pepelo, o se tagata ua faamaonia le pepelo i totonu o le Palemene. E le faigofie ona talitonu i isi. Peitai ane, e matautia lea ituaiga mea ua oo i ai. Ia, o lau ala lea faamatalaga, ia, e le o mafai ona toe, e, ona toe, e, ou te talitonu foi, e le o lelei le tulaga lea i totonu. I totonu o le Vaega Faaupufai lea. A, a o le a taumafai mai aua o le mea lea e taumafai, taumafai faaleaga mai le, lenei vaega ma taumafai e aveese le toeaina matou. Pei lava o le mea lea na fai nei, lea ua nofo ma pule, fai le taitai i totonu o le Palemene. Ia, o mea o taitai le Itu Agai Palemene, la iloa, la iloa lelei e le sese o nei mea na fai. O lea ou te le iloa pe moi tala ua faalogo faapea, o le la ave i ma le taavale. Ia Lauofu. E le valea Lauofu. E tele le mafaufau o Lauofu. Na te faaaogaina ai le taavale. Aua e le maomia foi e Lauofu se taavale o la e tele ana taavale. Ae fia hoa vai la pe moni le tala le. Aumai sau taavale leoleo. Ioe. Aumai sau taavale leoleo e ave ai o taloka. A o mea o, o mea o faiga foi lele e le sao le agaga la e fai ai. E tau faaleaga. Fai le agaga eleelea ma le agaga faipala. Na o e faavevesi ai le lotoifale o le mamalu o le atunuu. Ioe, lotoifale. Ioe, e le taitai lava matou faavaivai ai. Ioe. E taitai faavaivai ai. Ae faafetai tele Toeafoa ma Inuu. E leai e ese le taua o le tatou polokalama. Le mea foi lea e vagana lava le uso ia Tiumanamatua, valaau mai, ave i ai le avanoa. A o nisi lava fai news ia lea e valaau mai i ina i isi vaega, oi, e le toe maumau i isi taimi o matou, o sou taimi. E leai se avanoa e lava le tatou polokalama e faamalamalama ai mea uma nei. Latou tala sese ma tala fatu ma latou mea nei e fai. Ma e faafetai o lea ou te vaavaai atu, ese le ola o le tatou polokalama leaga o le mea e i ai le amiotonu ma e faatupulaia. O le agaga o le Atua e musuia agaga o tagata. E faafetai foi i tatou ia te oulua ma le lua loto tetele i upu faifai ma upu taufaaleaga. Ia ua tatou masani ai. Aua tasi lea mea lelei lea i lalo i ae lelei. Le tagata na e ese ona foliga, o fatu ale se tagata ola. Ioe. Le liga le su, lo ave ai lau. Ia. Le ai. Manaia. Lea ua o le tagata na lea e fai ma faalogologo atu ai, lea ou te fakalekale taimi oo mai ai. O ia na lea tuuaia faapea i le mea foi lea na maliu ai se tamaitiiti i Vaitele ia te au. Manatua tasi lena mea, tasi lena mea e tou faafofoga mai. Tasi lena mea lea e ave pea lau lui foi lea ua tatou fiu e lui atu. Ua lea ua tatou i tua, lea ua tatou i tua ma le Malo. O le a mo ua taofi ai le suesuega o le mea lea? O e matua sue po o ai le tagata po o le mea lea. Ua lea ua te i ua lavea atu ai lou igoa ma lou aiga ma mea nei mea. A lea tatou te iloa o le matua sese tala pepelo. Aemaise lava i le sui lea le tagata lena lea e te saunoa ai. Le tagata na, ua tele ana video lea ou te faamaua, e alu tasui mai video, a, lea la lea video, e i ai tautalaga ainuu, e alu sui mai, e alu tautala mai tua, faapea ai o vale mea ia, o a'u o lau galuega le tuufaatasiga o mea nei o video. A o le mea lea ou te ata ai, ou te le i tago la faapea finale, ae ou tago lea ia sefe lelei, leaga e ave leaga lea e fai ai le faamasinoga. E finale lea le faamasinoga. E ese le tagata la e tautala, ese ia le tagata la e saofafai mai. E uiga o nei tagata faapea lava latou ia e malamalama i mea nei a. Ka careful a. Ua fua lea au ia. La leaga ou le fai ai, ona e i ai mafuaaga a. Seiloga e uma ona fai le mea lea i ai, faatoa mafai loa lea ona ou sau faamatala i luma o le atunuu. Ia ma ou tago loa lea faatoa ta uma lava video ia e nofo ma fai. E i ai tautalaga, e i ai le tautalaga na fai, e le o au la, e le o le tagata la e tautala e agai mai ia au, ae ese i le leo o le tagata lena ese a. Ae faapea lava mo le fai movie Samoa ia, ia o le sao lea o le mea a. E faapea ua e fai ni tamai movie lea na e sau lea e mafai ona e peloa le atunuu. Leai. Malie. Ioe, e fina le, o lea lava o le video lea faatoa fai atu nei lava. Ia le mea lea na Lealailepule, ua ou talanoa atu lava faapenei, ua ou fiafia lava. Ua ou fiafia, ua ou vaai atu i le kifa o lau vaega lea. A. Pau lava le mea, o le vaavaai mai pea i aso uma, tautala atu lava Toleafoa, ioe, seiloga ua matua mu lea i totonu faatoa oso mai loa i fafo. Ia, pei o le tala atu lena e faauma ai le tatou polokalame Nu'u, faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le alii faipule, Afioga i le faipule o le itumalo Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, ia mo le faaavanoa mai foi o lou taimi, ia aua foi le tatou talanoa. Ia pe moni lava foi i le Afioga i le Taitai Sili, ia ae fai lava si tau faafaigata foi ona fai atu o ni tala, ia a e afio mai, ia pei ua tatala uma atu ai loa ia tala e tatou te talanoa aua foi le malamalamaaga o le atunuu, ia ma tatou talie ai foi, ia e maua ai le fiafia. Aua e pau lava lea o le, o le atonu foi o le mea lea ou te malosi ai, aua e fai mai ia le tala a le fomai, a e toaga i te ata, o lou malosi foi lena. Pau lava le mea lea e faaletonu ia te au lau Afioga i le Hero, ia o lou vae ua tatau ona toe fai le tuli, le tuli, ua faaletonu le tuli. Ia, a o le soifua maloloina ia, ia ona o lou toaga o te ata. Ae avea ai la lau ata, ia ma mea e feita ai fua le tele o tagata. Ae faamanuia le Atua i lau Afioga i le Hero, maua pea lou fiafia, maua le malosi, e ui foi ina le faatupeina foi ia lenei foi taimi, ia a ia maua pea e oe le fiafia, mea sili foi ma le taua, ia o lena lava e tele misiluki i tua o lou fale, ia, i lou maota, ia aua foi le tausiga o le soifua maloloina. Ae tatou finau pea i le amiotonu e i ai lava le tali faaaliali e aumai e le Tama i le lagi. Ia ae manuia foi ia lenei vaiaso i ona fuafuaga fai, alofa foi i le faletua ma le nofo a alo. Ia e avatu le avanoa e te faasoifua mai foi i tatou paaga ma tatou taumavae ai loa. Malo, malo faafetai Ainuu ma Toleafoa. Ia, leai e le faaitiitia foi le agaga faafetai tele ia te oulua, ia, i lenei avanoa e tatou te maua pea i vaiaso taitasi, ona e aoga tele i tatou savaliga pei ona malie i saunoaga a Toleafoa. Ia, o lea ua aoga tatou polokalama nei, o lea ua tatou vaai e faifai lava, vaivai atu ai lava, ma le toe faalogo se isi i mea o tala sese ma o le taufaaleaga lea e fai mai ia i matou aemaise foi ma oulua. Ioe, ua oulua le, lea oulua le vaai ia ma faalogologotiga i le tele o tala mataga ma le tala pepelo o lo o fai mai ia te oulua ma tatou, a ua lua tatou tutū faatasi i lenei savaliga i nei taimi faigata, ia, aua le amiotonu mo Samoa. Ia, ma le talitonuga atoatoa, ia, e le manumalo se mea sese ma se mea leaga. E manumalo lava le amiotonu ma le finagalo o le Atua i nei mea. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai ia te oulua lua faamalolosi, tatou faamalolosi. Ioe, aua aemaise lava i le loto. O le loto lava mea uma, aua na pau lea o le mea e silasila i ai le Atua. O le ala foi lea i le talitonuga e malosi ai pea ma tatou maua le malosi, o le mamao o tatou loto. Ma le fiafia. A le fiafia. O a lava mea tulai mai, ia, leai, o lea tatou te maua le loto mama ma tuu atu i le Atua o tatou faamoemoega uma. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele ia te oulua. i le tatou galuega. Ma tatalo foi ia maua pea le lua malosi. Tai lava. Ia, e finau ai pea, e moi foi lava i le tulaga pei ona taua ai i Nuu i ona aao, ia, e ai talo foi le faamalologa a le Atua Tai. ia te oe, toe faafoi ma faaatoatoa lou malosi. O le mea taua, o le a matua malosi lava lou siufofoga, ia ma ou foliga, ia ma lau ata. Lau ata lava lea e moni ai Toleafoa, pei o se ata a le sifi, e ata leotele, ioe, e ata leotele ma le ita tele. Ae e faafetai, e sao, e o lea, o a lava faaiga a le alii o le lalolagi ma upu faifai mai, o tasi lea mea e matua lili ai tele tagata nei. I lou lea talitonuga, o le vaavaai mai, e ese lo tatou fiafia. Malie lava. E ese lava le tatou, e fiu e fai mai, ae vaai mai, e o le a atili ai ona tatou maua le malosi o le tino ma le mafaufau ma le aka i taimi uma. Lau Afioga i le Hero, se i fai atu lau tala lea. E le tusi mai le tasi foi o sui i luga o le matou vasega, e igoa ia Frank Figota. Fai mai, Toleafoa, E le o sou lukio likio ai nuu. Vai vaai, vaai le mea ua kifa i le tiapolo. Mai Toleafoa, e le so likio likioga likio ai nuu, io tapuni lou gutu. Ia faaauau mai ia saunoaga, pei ua malo ea Frank lenei ia. Ioe. Ta te ofo anei ki a E leai se sega ma le mea foi lele a ka atu ma lou koulua taavale fai mai, e le sau taavale o le taavale a lou toalua. E aua lelei Hero. Faaauau mai saunoaga Hero, ia. Ia, faafetai e maua foi le agaga faafetai tele ia i le paia o le tatou mafutaga. I nai tama ma tina matutua, ia, le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, ma Samoa i ona tulaga faalupe. Ia, i le tou lagolagosua, ia, ma le tou tatalo, ia, aua ia tatou polokalama. E leai, e le itiiti le tou lagolago mai leaga ua umi le tatou savaliga, o lea ua la, ua atoa le lua, atoa le lua tausaga. Ia, ae maua lava le malosi, tou faamalolosi mai, ioe, faaauau le tatou finauga o lo o fai nei mo Samoa. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia, ma le faamanuiaga i le tatou au mafutaga, ia, i faiva ma tiute o feagai ai, ia, aemaise le tapuaiga a nai matua. Ia, ia manuia tele lenei vaiaso foi, faiva ma ona tiute ma galuega. Tatou toe feiloai foi i se taimi muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai lea. Tofa ia, soifua. Soifua ia. Tasi le minute ua tea ai nei le itula 9 i Sini Ausetania. Tatou pokalame na ma le tatou hero, momoli faamalo ia i le onosai mai le mamalu o le atunuu, ia sauni mai loa lau saasaa. Ia le au fia sisiva ai, ia sauni mai loa le lau saasaa. Ia faamalosi ai foi le tino, ia a o le i fasauni mo tofaga o. Ieova aua o le Atua na te taitaiina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina aua e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. 10 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Talofa e ia Tiosa Faatonu Niumata, malo lava le saasaa, ia aemaise foi Vaiauma Vauelese, ia aemaise foi ia Trish, ia malo lava Pofa. O le matou vasega, o le matou vasega e nu, au kaka e sisiva. Na o, na o tago lava, na pali tele tago lava, a. E, lea ou te iloa la e siva, a, la e saasaa mai oe i finale Wellington. A o le matou vasega, a, e fai mai, fai mai mea a miti ia, a, e ua le mafai e, e, e ona seevae ona siva, a. Ua le see la seevae o le taupou. E, le taupou, e fai mai ua le mafai ona seevae, a. Ia, la e fai mai ia Paula Banks, ia, a, fai mai ia Mati Malagama, a, Paula Banks, a, sauni o ofu siva. A la ke vai a ko siva mai Paula i le afioga i le Auga Faapae. Ia, e le isi mai ai, a, le isi mai ai. A, mumusu siva, ia le koe kaga atu nei la le pese la le isi game. A, na sui le pese, ua e ko tele whaamaanga le pese. E ua lunga laina tanoa. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu, faafetai foi le fatupese, a, le fetalaiga ia Lapa, a, ia, mo le tatou musika matagofie. Susuga ia Kolisi Leota. Ioe. Ia, ae i le agaga faaaloalo e toe faatalofa foi i le ataaatanoa le tesa. Ia, o lea foi ua tatou talanoa i le afitusi faauma ai foi le tatou polokalame i lenei itula i le afiafi. Ae malo lava le soifua manuia, malo le onosai, le ataaatanoa le tesa. Ia, e viia foi le le tatou Atua i lenei itula o le o le afiafi o lona aso Sapati, ua maea foi ia sauniga o lenei aso e pei ona sa tatou faafeagai ai. E lea ua tatou o mai i le taimi, ia, faaiu foi o le polokalame i le afiafi o le Aso Sa, ia, i le maea ai foi, ia, o le afioga i le Taitai Sili, Susuga ia Tuilaepa, ia Sailele ma le, ia, e faapena foi ia ma le Susuga i le Hero, le sa ou faalogologo atu nei lava i ai, ia, i lenei foi vaega o le afiafi, ia, faamalo atu foi ia te oulua, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Nuu i lenei vaega o le afiafi, i le faaauauina pea o le tatou polokalame i lenei po. Ou te fiafia ai lava foi la e faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, e le gata o tupu ma tamalii, ia o faletua ma tausi o saoao ma le malosi o le tatou nuu, ia i luga i le polokalame, ia aemaise ai foi ia le upega tafailagi i le api o foliga, ia ma le ma le YouTube, ia i lenei foi vaega o le afiafi. Matou te faatalofa atu ia mai Samoa nei, e faafetai ai le alofa o le Atua ua faaiuina foi sauniga o lenei aso, ia lea ua tatou oo mai i le tausiui ia o le tatou polokalame pei lava ona masani ai. Ia ua maea foi ona faalogologo le tatou atunuu ia i ia i latou na saunoa, aemaise foi le Susuga Tuilaepa ma le fetalaiga ia Laalailepule, ia i le tau faama faa ma faapena ona faamalamalamaina foi ia o nisi o fesili o lo o toai taunuu mai i le tatou polokalame, ia ma e ao lava ona fofoga i ai, ia a o faagasolo pea ia le tatou finauga o lo o fai nei, tatou ia le finau lava i le faamaoni ia o le tatou Atua ia i mo tatou uma, ia ae le gata foi lea o le faamaoni mo i tatou e tatau ai ona tatou tautatala ma saunoa ia i mea sao lava ma mea moni, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Nuu e pei ona i ai foi i lenei afiafi ma le tatou polokalame. Moi lelei, pei o lena ua e saunoa foi, ia, o lea foi ua faatalitali atu foi le mamalu o le atunuu, le gata foi o tatou talafou e faaiu ai foi tatou polokalame, ia aemaise foi ia atatanoa a le tesa, ia o aufaiva lava e faapena lava ona mafuta atu pea le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi ia faamalulu foi ua matou talatalanoa ma le pule, pei ua talanoa fiafia foi na le kifa a solo le tiapolo i le mea lea ua i ai nei, le aufaitala pepelo ia, le aufaitala fou, aemaise foi latou o lo o lagolagoina pepelo a le afeina lea o le vaega ia o latou leitio, ia ua fetaui, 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 ia ua vaai mai lava, la lava e tino lelei atu lava e nuu, ia ua faapena foi Toleafoa, ua amata ona ou lapoa, ua feoloolo foi nei maso ia ua oso. Aua o le mea lea e fai atu so o se isi e fetaui mai, sole, ua e lapoa. Ou fai atu, ioe, e i ai mea ua ou lapoa ai, a, e tau faalapoa le keiki i le le iloa lava mea e tutupu. Ia, a o le mea le iloa mea e tutupu e faapena lava le taaloga o mea lea o tagata tala pepelo, a. Lea la ou te nofonofo ma ataata ma faapea, ia lea ua ou sasao atu i luma o le atunuu, tou te fiu lava e fai na mea, tou te vaavaai mai lava o faamatala atu lava ia le malu taeao a fai le tama ma tina matua e faaali atu ai tou ata, a tou lalafi i tua i na mea, ia aua tou te popole, lea e faaali atu tou ata i luga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o le vaaiga lena faaleagaga. Ioe, e te fiu lava la e te lafi ma e le faalia mai po o a lava, e te lagona lava le loto le tagitagi mai o lou loto, a, o a'u lava la e fai mai ai, o a'u lava la e fai mai ai Toleafoa, a, ua le lava foi e le tiapolo ia lafi, fia sau foi le tiapolo i fafo e manava se ea, ioe, faapena le soifuaga lea tatou i ai, a, lea la ou te fai atu nei ai, e fiu lava latou e lalafi, ae faaali atu lava e Toleafoa mai Nuu i vaiaso uma a talanoa e ala le malu taeao, ioe, omai faalogologo i tou ata, vai manaia tou ata, atonu tou te aumai tou manao i tou ata na tou o lea ma outou. Lea la lea e i ai le pese a le isi loomatua na fai mai, fai atu ai le isi tagata na, o le a mea e te alu ai ma, e tuu lava le Tusi Paia i lalo o lou aoao, o le a mea e te alu ai ma, a, fai mai le loomatua, so o se mea e te alu ai, e te alu lava ma ave lau ata, a. Lona uiga, o le Afioga Paia a le Atua, o le ata lena. Ioe, mea la lea, te fiu lava fai mai e leai sou ata, leai e faamatala atu lou ata i aso uma, aso uma. Mea la lea talanoa, na sina mea lea e fia fesili atu ai lau Afioga i le Tusitala. Le a sou vaai i le Afioga i le Taitai Sili i le taimi lenei, lea e te masani ai ona e usuia le Taitai Sili i le taimi e te alu e faatalanoa. Le a sou vaai, ua atili malosi po o le a sou vaai i ai? Ia, malo Toleafoa, ia faafetai lava foi mo le faafesili i lenei vaega o le afiafi. Ia aua o lea ma te feiloai lava ma le toeaina i le Aso Sa, ia ma toe feiloai foi i le Aso Lulu. Ia o le fesili lava lea e masani lava ona ou ave i ai, ae le faapea o le po lenei o le Aso Sa ou te fesili i ai, o le, le, i ai se, e i ai se ta te feiloai i le Aso Lulu. Ia fai mai le toeaina, aua le popole, taua i aso uma. O lea la ou te nofo ma ou mafaufau e faapea, ia, e lelei tele ia le toeaina. E lelei tele le toeaina foi lele o lo o lava ma ati le mafaufau. Ma pei foi la o le talanoaga i le, i le a foi i le, i le afiafi nei. Pei foi la o le talanoaga i le afiafi nei lea ou te vaai atu. Ua ou toe foi atu i le epa i tua i le 40 tausaga talu ai. Toe amata maiga foi lele. Ia lea ua oo lava i le, i le taimi foi lea lea na uluai tutoatasi ai le Malo o Samoa. Ia o talavou ia le, ia le a foi ia le toe, ia lea sa amata mai ai i ina ia le, ia le silafia, ua, ua leva foi lona tomai ia i upufai o le tatou atunuu. E ia la ona le aumai lava mai le amataga ia seia oo mai lava i le seia oo mai lava i le taimi lenei. Ia o le i lau la matau foi lele i ai, ia o le tagata foi lele ua lava le tofa i le faatautaiga o le tatou atunuu, ua lava lona silafia i upufai o le tatou atunuu. Ia mo au lava ia, ia ou te faafetai au ia. Ia faafetai o lea ua mafuta ma lenei foi tamalii o le tatou atunuu sa fai mo tatou taitai, sa fai foi ma Palemia o le tatou atunuu. Ma o lea lava o lo o mataituina lava, o lo o malosi atoatoa le toeaina ia i le faataunuuina o ona tiute. Aua o le mea lena lea foi aua e tele tagata le i ai foi lele, e oo mai i le taimi lea o le matua o le soifua ua 50, 60, Tuilaepa lea ua 70, a o le matua maaki lava o le, se i vaeane foi lava, ua matua lelei lava foi lele, ioe, le tilotilo i tua, le tilotilo i tua i le, i le a foi i le tatou atunuu, ma o lo o manatua pea mea uma na tulai mai, ia a faapena ona agai mai le tatou atunuu seia oo mai lava i le taimi lenei, pe ua atoa i le tausaga, i le tausaga o lea ua alu le 61 tausaga o le tatou atunuu, ia ae o lo o silafia, o lo o manatua uma foi mea na tutupu mai, ia ma le faagasologa mai o le tatou atunuu i lona tutoatasi seia oo mai lava i le i le taimi lenei Toleafoa. Ia ma ia au lava foi ia, e faafetai foi o lea ua tatou maua tonu mai lava foi ia le uluai le uluai Palemia o le o le o le o le o lo o soifua mai i le taimi lenei o le tatou Malo, pe silafia ia ua tuumalo ia i latou foi sa taitaia mai i le galuega faa-Palemia i le tatou atunuu. Ia, o lea o lo o tatou mafuta lava ma le Susuga ia Tuilaepa i lenei foi vaega o le i lenei foi vaega o le tausaga o agai pea i luma tausaga o le tatou atunuu. E pei ia te au lava ia o se tulaga lelei lena ia te au latou. Ia, faafetai o lo o mafai ona maua mai ai ni aoga foi lele i le i le tulaga foi lele sa i ai le tatou atunuu, ia ma le faamoemoe tele lava o le tatou atunuu lea na i ai. Taua tele ia te au le upu lea na saunoa ai Tuilaepa i le afiafi nei. Le saunoaga a Tuilaepa you know, mai, o ia ia na o le nofo sauni lava, ae fai mai lava le vaega a le faaupufai a le HRPP, ia ua lava ia lona taimi. Ia ua faapena ona lava. A o le manaia la, o lea ua o galulue ai i lalo ia le susuga ia le Afioga ia Fonotoe, ia o Lealailepule, taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP o lo o i ai i le taimi lenei, e mafai lava ona tulai loa ia lea tamalii ma lea tamalii pe a valaauina ma filifiliaina, Mafai lava ona tulai faaalu pea le galuega. A, pei o le tulaga matagofie lena o lo o i ai lau tilotilo i ai ma lau molimau. Faafetai o lo o i ai se avanoa foi lele mafuta ai ma, ma le susuga ia, ia Tuilaepa, e mafai ai ona latou aoaoina mai, aua la le agaiga i luma o upu fai o le tatou atunuu ma faigamalo o le tatou atunuu. Ia te au lava ia, o le, o le tulaga sili atu lena na taua ia te au, o lo o mafai ona maua pea le, le avanoa ia e, e, e fefaasoaai ai lava ia ma taitai o lo o faaolioli mai o le HRPP ia i le tulaga lea o le, o le taitaiga o, o le o upufai a le tatou atunuu. Ia te au ia o lau, o lau olioli lena ma lou fiafia lena, ia faafetai o lo o mafuta mai ma, ma isi, ma isi vaega ia o taitai o le tatou atunuu o lo o faaolioli mai, ia aua le taitaiga o le Vaega Faaupufai, a o le alu lena i luma o le, o le a foi o upufai o le tatou atunuu, ia ma le tilotilo i ai, ia ina ia faapea ona faafoe, fia tausaga o faafoe i le tulaga foi lea, faafoe i le tulaga foi lele o lo o aoaoina, o aoao mai ai e latou ia tulaga e mafai ai ona faaagai i luma le tatou Malo, Toleafoa ma Aganuu. Moi lelei, pei o le tulaga lena avatu ai le fesili foi lena le ataata Tesa, leaga rifo lou video i luma matou vaavaai atu i ou foliga lalei, ia aemaise foi ou laei foi i le taimi. Ae te uma atu atu ou te pasi atu foi ma le afioga i le Taitai Sili, o le matua malosi lava. Lea la e fai mai le matou vasega, Mati Malaga ma mai Toleafoa, ua malosi atu le Taitai Sili ia Atanoa. Ioe, lea la e fai mai, Papa's Tui, never too old, still too young. A, lona uiga, o le toeaina o lo o i ai le faamanuiaga faapitoa a le Atua ia te ia, ia tulaga foi le gata i lona soifua maloloina, aemaise foi e leai sona vaaiga, a, e leai sona tioata finale, ia a lea ua 70, toeitiiti lava 80 ona tausaga. Ia e, e, e leitioa lava finale i ai filifili lenei suafa Taitai Sili e finale tatou te feiloai ai ma le afioga foi ia Doctor Tuilaepa, ia ona o se lagana foi nale le faafetai i le Atua. A, ia, pei lava ua e saunoa tonu a tulaga pei ona avatu ai le fesili ia Talanoa. Ia, amuia tatou ua tatou mafuta ma Tuilaepa, ua tatou mafuta ua tatou faalogologo atu nei i faamatalaga ia na faamatala e le toeaina, pei lea o le le afina le le tuaa foi o le Susuga ia Laauli, lea e sau Laauli ma fai ana faamatalaga fai mai ana leai lona tama, a, ta te ofo ta ita ma mafai ona faia se faamatalaga faapena e faaalumaluma ai nai ona matua. E le faia ni mea faapena se vana tagata e le i aoaoina sona mafaufau ona tautala lea i ni upu faapena. Ta te alofa i fina le ta te le fai atu fai mai lou tama o le a. E le mafai, o lou, aua a fai mai la se tala tagata leaga na e uiga o na mea, io tusa ua e nofo a oe ma refer mea na i lou a, lou a tama. Le ala la na manaia tele saunoaga a Tuilaepa lea na fai ananei. Malamalama lelei le atunuu i le tele o mea ia sese ma mea ia talaia ma tuuaiga ai isi toeaina faapea, ia o Tuilaepa se tagata faamaualuga. Aemaise lava le mea lea a Talanoa, lea na ou fesili ai nei, siitia mai le tulaga o Samoa mai le mativa, a, ia tulou lava Samoa na mativa elo, a, lea na faamalamalama lelei e Tuilaepa, e leai, e le o ana upu, o mea na la i totonu o feagaiga ia lea e mafua ai ona siitia ma, ma siaki atu. Ia, a ua fai foi nei le tatou le share foi lena po o le le tamaoaiga a le atunuu, fua lelei lava pe fia se tufaaga o le tagata e toatasi, lea e faamatala foi e le Afioga Professor Fualo, ia pe a 10 pe 11 afe le tagata e toatasi, tagata uma i Samoa, o le tamaoaiga la lena o le tatou atunuu. Lea la, lea la e faamatala ai foi lena le e Tuilaepa, ina ua vaavaai la ia tuufaatasiga nei, ia ua, ua, ua pasia Samoa mai le tulaga lea o, a, o atunuu mativa ai le lalolagi. O le uiga lena o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. Ae lea ua nofo leitio nei, a, ma o faasalalau solo tala fai mai ua lau e Tuilaepa le mativaelo. O le matua leaga o nei tagata, a, mea la lea lea ou te vaai atu nei, ua fiu la e fai, e sao le upu, e leai lava se mea, e leai lava se mea e po pea, a, e i ai le taimi e sau le ao. Ia lea la ua susu mai le susuga ia Tuilaepa i luga o le polokalame a tatou, faamatala mai mea nei, a. Ia o le a la se latou tala? E mafai la ona latou omai taeao e toe faamatala mai tala ia na faamatala e Tuilaepa, a. Mea la lea, aua foi e faamatala e lalafi mai i finale, ae leai se mea o i ai. E lalafi mai i taeao, ia a o le isi aso, ia alu atu le tofu aumai le ata tuu atu i fafo, o latou ata na, ia a o le mataga ia o nei tagata e fai ai mea nei. Ia, o le tali atu lena a Tatanoa, ae ou te iloa o lea ua savali le vae o le tatou uati, la le afa ia le 11 i Samoa. Ae i ai se isi o mataupu, ia ae le avanoa lelei lea, ma lena e maua lou malosi, fai mai ai tatou tala fou, ia ona tatou taumavae lea ma lenei po lau Afioga i le Tatanoa Tesa. Ua lelei. Ia faafetai lava Toleafoa e tele lava foi nai mea e a foi e ao ona tatou tilotilo i ai. Ia e tusa ai foi ma ia upu fai lava ia o le tatou atunuu. Aua na tatou te iloa o le matua tele o le taufaasese lea o lo o i ai i le taimi lenei. Ia e pei foi la o le ia lea na faalogologo uma foi le faamasinoga foi lele o tapaina e le e le e le a foi e le e le loia foi lea a Tuilaepa ma ma Lealailepule i mataupu lea o lo o i ai nei o le o le loia o le loia foi lava lea o lo o avea le mataupu foi lea a Savalenoa le tamaitai loia sili se sa i ai i le tatou atunuu. Ia lea na tulai atu loa ia le Malo a le FAST faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ona faatea loa lea. A tapaina loa ia le faamavaega ia a lea foi tamaitai. Aua e ta te nofo lava ma ta mafaufau i nei mea, a e le mafai, e le mafai sa tatau ona i ai le mafaufau foi lea, a. O le, o le, o le, o le afioga i le, i le tamaitai loia sili a le tatou atunuu. E, e, o lona matafaioi lava o le tulai mo le faigamalo o lo o i ai. Sa tatau la ona i ai se, tatau la ona i ai se vaega foi lea e tatau ona faaaloalogia e le faigamalo lea ua sau. Aua e tuu le faamavae Tuilaepa ua uma lana, lana, lana ia Palemia, sosoo atu ai ma le, ma le, ma le isi Palemia, regardless po o le a le Vaega Faaupufai, a o le loia lava lena, o le Loia Sili lava lena na te, na te faaauauina ia le fautuaina o le Malo, le fautuaina o le Malo. Ia lea na sa taumafai e aveese, ia lea lava la na iu ai na faamavae ai ia le, ia le, le afioga ia Savalenoa. A o le mea foi lea sa tatau ona i ai, sa tatau ona fesiligia muamua Savalenoa. A, sa tatau ona filifiligia, ia o le faalavelave foi la ua mafaufau lelei i ai. A, e faigata la ona o lea ua tulai atu i tua mai o Savalenoa, e, ia le tamaitai sa loia avea ma loia sili muamua a le atunuu, lea na faamavae i le, o le 2006. A, e le mafai lava la ona toe sao ia se, ia se tulaga. A o le mea la lea sa tapaina, sa tapaina e tatau lava ona auai atu ia, ia le Afioga i le Palemia i le isi finauina o le mataupu. Lea o lo o, a lea ua tatou iloa, ia lea ua malaga ia le tamaitai Palemia, a o le, a o le malaga o le fonotaga foi lea a Minisita, ia o a foi o Minisita foi lea o le vai fafo, Minisita o le vai fafo o le, a le, a le, a le, a le atunuu. Ia, ona faapea la ita, ia ai a, a amanaia e le Afioga ia Fiame ia le talosaga lea a le, a le Faamasinoga. E talosaga a le Faamasinoga e tatau lava ona apia atu. A, ia o le mea la lea ta te mafaufau la ita i ai. Ia ona o le tulaga foi lea, ia lau faapea, ia, a, tatou o ia, ia po o le a le mea o le a i ai. A ua faasala ai foi tatou, ia faasala ai. A, i le loiga e lufu ai la le 650,000 lea. O mea faapena e tatau ona, ona tilotilo lelei, a, o le a se tonu lelei e fai ai i le mea lea. Ia, o le faalavelave, a, ia lea na tatou iloa, o le vaiaso, vaiaso lea na, a, na foi mai ai Fiti, a, sa tatau ai ona valaauina le mataupu, ia lea ua alu nei i Egelani i le taimi lenei. Ia o lona uiga tatou te iloa uma la, a e le auai foi la i le, i le, i le faamasinoga lea ma le afioga ia, ia, ia Savalenoa. Ia, ae o le tulaga ia, a, leaga e faigata foi o le, o le taitai o le tatou atunuu, a, ia o lea lava e, e faamuamua lava ia le, le, ia le vaega lena. Ia, ae Tole foi, o nai mafaufauga o lo o i ai i le taimi lenei, a, sa faapea atu ita ua tatau ona tulai i le mataupu lea o lo o sua i Savalenoa, ia ae peitai ane, ia o lea ua tatou iloa uma e leai la e le auai. Ia, e pei o i ina se manatu foi lele e le o amanaia foi le, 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 a foi le naunautaiga o le, o le Faamasinoga a Samoa. E le o, e le, pei e le o faatauaina ia le naunautaiga o le Faamasinoga, se i nofo atu se i fai se tala ma tali i tuuaiga lea ua, ua faia e, foi e le Afioga ia Savalinoa. E pei na o si nai mataupu na Toleafoa, ae ia ua oo mai le taimi o tatou talafou i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le a tatou agai loa i ai, ae o tatou talafou na, ia, o le talafou na, ia, o le a o atu loa tatou talafou, ia, mo lenei itula o le afiafi. Foi lenei avanoa Toleafoa se i avatu ai lava se faamatalaga i le susuga ia Tuilaepa, le susuga ia Tuilaepa le tatou sponsor foi lea sa i ai i le i tatou polokalame uma lava, le oga ia le Navy Events Harris ma le Town Area Services, susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy Faaolotoi, ia mo le lagolagoina foi o le tatou polokalame, ia faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia ona ua maea foi ia le taimi ia o le o le sponsor foi sa faaavanoa mai ai e le Afioga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy i lena vaega. Faafetai tele atu lava ia mo le lagolagoina foi o le tatou polokalame, ia e pei lava ona masani ai. Tatalo pea, ia o le a faapea ona faaauauina pea ia faamanuiaga mo le susuga ia Tuilaepa ma faletua ia Kathy, ia aua le, aua le agai ai i luma ia o lo laua foi faamoemoe. Ia o tatou polokalame i o tatou news ma talafou, ia o le a faaauau pea lea e le susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melebone i Ausetalia, ia faapena foi ia le faletua ia Paula Banks ma Sina Leigh Burton mai Christchurch i Niu Sila, ia aemaise foi la ia le susuga foi ia po o le faletua ia Fafagu Leala Misa i Ausetalia, ia mo le fesoasoani mai pea i le tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. Faafetai tele lava o tatou talafou o lenei foi vaega o le afiafi. E oo mai i le afiafi o le Aso Toonai ananafi e le i ai se isi ua lipotia na maliu i le faalavelave tau taavale lea na tulai mai i le aoauli o a i le Aso Toonai a o malaga atu se pasi e faatumulia i le pasese agai i Fagaloa. I se molimau o le faalavelave na taua ai e foliga na leaga taofi o le pasi a o alo atu i lalo mai le aega ma sa vaaia ua saoasaoa tele le pasi ma seu ai i tua i le mauga ma mafuli ai loa i le autu. I se lipoti mai le nofoaga o le faalavelave na, na manua mitimiti lava le pasese ae o lo o manuia uma lava. O le auala lea i Fagaloa e fai lava sina faigata pe a tetele timuga, ona e fai lava ma solo ane nisi vaega o le mauga i le aea o le atunuu. O lo o i ai pea le fesoasoani muamua a leoleo ma taavale fuimu i le vaega lea o le atunuu i le aso ananafi ma le afiafi ananafi mo latou suesuega i le tulai mai ai o lenei faalavelave. A o felafolafoai le Palemene i le vaiaso na tea nei i Tala Faatatau o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2019 i le 2020, na luiina ai e le Taitai aloaia o le Itu Agai, Fonotoe Pierre Lauofo, le Faigamalo i le ofoina lea pe faatolu i le tausaga ona ave fua taavale a le au penisione matutua i malaga i faigamalaga ia mai Upolu ma toe foi i Savaii, ae faatasi i le masina, ae faatolu i le tausaga. Na ia saunoa foi, o lea foi sa folafola e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi a o faia faatosina o le faiga palota i le 2001, a o lea foi e taliga, a o le taimi lenei ua tatau ai ona faatino ma sii loa le penisione a le aumatutua i le $300 i le masina, nai lo le 20, 200 tālā o lo o i ai nei o le sii na faia e le HRPP mai le 160 tālā i le masina i le 200 tālā i le masina. O le aso Lua o le vaiaso nei na tolopoina mai ai e le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu le mataupu lea na ave ai e le sa avea muamua ma Loia Sili Savalenoa Mareva Beaver Marindale le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa ma molia i le faamutaina e Fiame o lana ma lana faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi le Tamaitai Loia Sili sa i ai mai lona tofiga o le Loia Sili a le Malo o Samoa. O lo o suiina ai e Savalenoa Fiame ma le faigamalo a le FAST i se seleni e $650,000 ona o le faamutaina o lana konekarate ae faatoa nai masina talu ona amata i lana galuega o le Loia Sili a le Malo. O lo o fesiligia foi e le tele o tagata pe aisea ua faaaoga ai e le Palemia Fiame Naomi Mataafa se loia tumaoti, le afioga lea ia Taulapapa a Brenda Heather Latu, e tulai mo le Palemia ma le Malo, ae o ia lava e i ai, a o ia lava o le Loia Sili a le Malo Su'a Helene Warwick e tulai mo mataupu faapenei. Ua laga ai le Taitai aloaia o le Itu Agai Fonotoe Pierre Lauofo ma ia fesiligia ai le maualuga o le tului o faaunegatupe a le aufaisaofaga pe a oo atu e aitalafu mai se tupe mai a latou saofaga o lo o tipiina atu. Saunoa Fonotoe o le tupe o lo o fuafuaina e le NPF e faaune atu i ana faisaofaga i se tului e 15%, a o le tului o lo o faaune ai nei tupe i sui faasaofaga i le taimi nei e 12%. O lona uiga, ua maualuga tele, a o tupe o tupe lava a tagata faisaofaga. Na faatusatusa e Fonotoe le pasene o lo o faaune ai tupe a faletupe tumaoti e na o le 9%, ma ia manatu ai ua taugofie atu lou aitalafu i faletupe tumaoti nai lo le NPF. Tala faaiu e manatu Tuilaepa Sailele Malielegaoi e le o aafia lava le Ekalesia EFKS i lana su lea ua ia faataatia faasaga i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. O le su lava ia e faasaga i tagata o lo o saofafai mai i le pulega o le televise a le EFKS. O tuuaiga lea na faia e Laauli i le faatalanoaga ma le alii faasalalau o Tapuala, le alii faasalalau a le EFKS. Na saunoa foi Tuilaepa na ia ave ia Laauli ma le EFKS TV le avanoa e 7 aso e o mai ai e aumai faamaoniga sa ia ave le fia o miliona tālā a le Malo ma Samoa faagaoi e ave ai ana fanau ma nisi o fanau a le HRPP e faaaooga i atunuu i fafo ma fai o latou togafitiga faafuamai i atunuu i fafo lava ae matamatafua fanau a tagata Samoa. O se manatu na laga e Tusitala pe le tatau ona faataatia atu e Tuilaepa pe faataatia ese le EFKS a TV ae faaauau pea le su faasaga ia Laauli. Na teena foi e Tuilaepa i le manatu ua uma ona ave le avanoa ia Laauli ma le TV a le EFKS e faatoese ai i totonu o aso e 7, peitai e le i faia lea ma ua tatau ai loa ona faaauauina moliaga ona ua faaleaga ma faatasina lona tagata, o lana fanau, o ona aiga, aemaise ai foi o nā aiga i tuuaiga sa faia e aunoa ma se faamaoniga po o ni molimau na ia ave le fia o miliona tālā a Samoa e faaaooga ma saili togafiti ai ana fanau i gasegase i atunuu i fafo. O tala na o lenei itulā o le afiafi, faafetai le faafogafoga mai, ia manuteleina faiga malologa a le tatou atunuu i lenei foi po. Faafetai, faamalo a tatanoa, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu i le auaunaga e tusa ai foi ma tatou tala fou i lenei afiafi. E i ai le manatu maualuga, ia o lea ua faamalie foi le faalogologo foi o tama ma tina i lenei afiafi ona o tusa ai foi ma mea. Pau le isi mea lea i le tatou tala fou i le vaega mulimuli lava lea, o lea la e fai mai le auvaega lea fai mai e finale pei o le EFKS a, ia e la e manino lelei le faamamaga a le Afioga i le Taitai Sili, a, e le o le EFKS, o le auvaega lea e faafoeina le TV EFKS, a, ia la e manino lelei. Ou te iloa tasi lena itu e tatau foi ona malamalama le, ia tatou, e leai e le o agai le toeaina i o i le EFKS, la e agai i nai le sui faasalalau lea, ia aemaise foi latou ia le latou te galulue i le TV lea. Ma o le mea e tatau ona fai, ma o le mea amiotonu foi lena i luma o le silafaga a le Atua, o le mea e tatau ona fai. A malamalama lava se mea, o le sili lena taua a talatalanoa, o le malamalama o se mataupu. Ia, ou te iloa o le tasi lenei vaega o lo o faatalitali mai ai le atunuu, aua o i, ia, o i lava lea na sau ai le valoaga foi lena fai mai o Laauli na matala le lagi ae pau mai. A, ia, ou te iloa Atanoa Matolia o oe o le, o le alo o le Tesa. A, ia, e te iloa ia, le afina le, le alo o Tagaloaalagi. Ia, lea lea na sau i lalo, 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 lalo lalolagi. A, ia, o lea la e i ai lou faasinomaga. A o le pau mai lea e faasalalau i le au faasalalau lea i Amerika, ua matala le lagi e pau mai, ia, o lea lea na tasi lava o Iesu, na le pau le mea na, na tupu i le mea lena, o le Agaga Paia, a, faapepepe i luga o Iesu ina baptiso Iesu. Ia, a o se upu faapea, e le o Iesu ua liutino tagata ia le upu, na fanau lelei lava Iesu, tai pei foi o tatou, a, fanau mai foi ia, o to Maria i le Agaga Paia ona fanau mai lea o le Tama a le Malo, Iesu Keriso lea tatou te, a, o le tatou Alii Faaola. A o le faamatalaga lea, fai mai ua, ua whina le ua, ua tala le lagi, ua pau mai ai ia Laauli. Ia na ou te iloa foi tala foi lea, pili, pili pau, a, pili pau, a, pili pau fai mai na pau mai luga i le lagi, a. Ia, o lea la te mafaufau, e se pili lea na pau mai luga, a. Ia, aua ana faapea o se tagata, ia leaga lea fai mai le tusi, a, na e sau le lavalava, a, e te toe foi foi le lavalava. Lona uiga a faapea o se tagata, uiga pau le lavalava mai ia le sui lea. E tusa ai ma le mafaufau, a. Mea la na talanoa, pei o le mea la na ua fiafia ai tele, fiafia foi le mamalu o le atunuu. Aua o le auga lava lea, o le point lelei lava lea, o le ave o le auli sau e faamatala mai uma ana, ana faamatalaga ia tau faaleaga ia Tuilaepa. Ia, pe moni, ae se i talanoa foi faapea na o se 20,000, pe 50,000, pe 500,000, e talanoa lava le tamaloa i luga i le miliona. Ae manaia foi se i faafofoga mai le vaega ia e o talai tala ia ma faasee se tama o Laauli. Ma se i faalogo mai ai, ia ae ave Tuilaepa ia le afioga i le ia Laauli i le faamasinoga. E i ai la le upu faa-Samoa foi lena lea a talanoa, e leai lava se, se, se suiga le, e le po pea se nuu. E i ai lava le taimi e ao ai. A, ia la o le taimi nei, ia la ua uma le pogisa, lea ua sau le malamalama. Ia lea la ua faamalamalama lelei Tuilaepa, ia aua le fefe. Aua le fefe, a, susu mai ma tala mai ao, ia le aso foi le, ia matuai o atu ma outou ia fai tala pepelo, o atu e lagolago le tou sui, a, tu luma o le faamasinoga, sau e lau mai uma faamatalaga faaola pi ia na saunoa ai, pei o le tala atu lena a Tatanoa, ia, ae ou te iloa, e i ai se mea e te fia saunoa ai, ia, ona o faapea atu lea le a Tatanoa i luma o le atunuu, E momoli atu lava le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lou auaunaga faaauau pea aua foi le paia lasilasi o le toau faafofoga i aso fai pea, ia aemaise foi lava lenei o lea ua faamavae mai le tamaitai o le Maota, ia o lea ua malolo atu ia i luma o le sitting room, ia faapena foi ona ou faatofa aloaia atu foi i le tatou vaega ANU, ia aemaise foi le matou vaega, ia ae tuu atu nei avanoa i lau Afioga i le Atatanoa Tesa e te faauma aloaia mai le tatou polokalame i lenei po, aua foi le tatou mafutaga ma tama ma tina matutua pei ona masani ai. Ia, faafetai tele lava lau Afioga Toleafoa i lenei foi vaega o le afiafi ua maea foi ia le ia lau vaega mai nei i Samoa i lenei vaega o le po. Faafetai tele atu lava mo le avanoa, avatu foi ma lau faafetai tele lava foi ia i le susuga ia Ainuu, ia mo le taimi ia i le tatou polokalame pei ona amataina mai ai ia i le i le afiafi nei. Ia e momoli atu foi le faafetai tele lava i le paia maualuga o le au faafogafoga o le tatou polokalame i matua matutua, ia e le gata i lea o tupu ma tamalii, ia o faletua ma tausi ma le saoao, le malosi o le polokalame i fea lava se vaega o le atunuu o lenei lalolagi o lo o e mafuta mai ai i Amerika, ia e le gata foi lena o Ausetalia, ia o Samoa nei, o Niu Sila, ia ma so o se vaega, ia faafetai tele atu lava ia le faatasi ma le mafuta mai i lenei foi vaega o le afiafi. Ia se upu le tautamalii i le faafofoga a le tatou atunuu, lafo i nuu le aiga. Ia ae lau Afioga Toleafoa, faafetai tele lava mo le avanoa i lenei vaega o le afiafi, ia ma le talitonuga maualuga o le a faapena ona tatou feiloai foi ia i le taeao o le aso lua o le vaiaso nei. Ia, mo foi se malologa toafilemu o le tatou atunuu ma lau Afioga i lenei vaega o le afiafi, mo se ia e tatou feiloai ai ia i se taimi o i luma i le tatou polokalame, ia ma le alafai o le tatou atunuu i feau ma galuega, ia e le gata i lea o aoga i lenei foi vaiaso fou. Ia ae faatofa ia lau Afioga Toleafoa i lenei itula o le afiafi. Soifua ma ia manuia. Ia faapena foi ae talatalanoa, e le faaluaina foi lau saunoaga i luma o le atunuu, ia faapena ona tatou toe mafuta foi, manuia lava le po, faapea foi le mamalu o le atunuu. Ia, soifua Mike ma se tatou pese faauma ai le tatou polokalame, faafetai lava, viia le Alii. Ia, soifua ia, soifua Mike, pa Mike.